Já, velkomin að rauðaborðinu á mánudagskvöldi í miðri kosningabaráttu að vetri til. Herðu, það margt í þættinum hérna í kvöld. Hérna aftast þá kemur gestur frá Frakklandi, Birta Benediktsdóttir sem fór ung til Frakklands og lærði þar til sirkus og hefur verið að starfa sem sirkuskona alla götu síðan. Ég ætla að fræðast sirkus sem ótrúlega spennandi. Það svolítið ungu fólki þetta í dag. Dóra Ísfeld Finnsdóttir og Ida Karolín Harris að þær að standa fyrir mótmælum gegn strandeldi og hún Marja Lilja ætlar að tala við þær hér á eftir. Oddný Eir talaði við Þorstein Bergsson sem oddviti sósíalista í Norðurlandskjördæmi eystra og hún ætlar líka að tala við fólk sem ætlar að segja okkur frá hvað að gerast á kopparástefnunni, hvort að eitthvað sé að þokast eða hvort þetta sé bara mikið talum ekki neitt. Þorbjörg María frá Landvernd og Árni Finns frá Náttúruverndarsamtökunum koma og ræða við hana. Og það meira sem í gangi. Við ætlum að Oddný Eir, hún hitti krakka í MR sem eru svona dottnir inn í verkfall en eru líka á leiðinni að kjósa. Hún ætlar að tala pólitík við 4 krakka úr MR. Það Uni Níls Gunnlaugsson, Freyja Rúnarsdóttir, Björn Diljan Hálfdanarson og Herdi Sigurðardóttir Bússan sem að tala við Oddný Eir. Svo fer Marja Lilja líka út á götu og talar við kjósendur eins og við gerum vanalega. En við ætlum að byrja eins og við gerum oftast, við höfum gert eila frá því að Bjarni sleit ríkisstjórninni á umræðum, svona opnum umræðum pólitíkina og kosninga framöndan og hingað komið gott fólk. Mest Bíbí Ásgeirsdóttir sem bassalegari, Borgar Magnússon sem tónskáld, Kristjana Guðbrandsdóttir sem fjölmiðlakona og Hrönn Sveinsdóttir sem bíóstjóri. Velkomin. Takk. Herðu, það kosningabaráttu. Sumum finnst gaman að þessu. Þú búin að kjósa það ekki? Já. Þannig þú búin? Ég búin, ég mjög glöð. Ég var svegt að missa af kosningunum. Ég var líka í Evrópu svo að klukkan var svo margt hjá mér, svo snemma að ég næ ekki að fylgjast það með. Það svo seint talið hérna. Fyrstu tölu koma bara 1 nóttin, þannig getur vel verið að þú getur verið að fylgst með kosningasjónvarpinu og fylgst með morgunkaffinu. Já, og ég að vona það. Ég rosalega spennt fyrir þessum kosningum og það sem mér finnst leiðinlegast að pabbi minn sé ekki lengur á lífi því að hann ég get eiginlega ekki sagt ykkur hvar hann væri núna því að ég held að hann hafi aldrei búist við því á sinni lífsleið að kjölfestan í íslensku stjórnmálum sem Sjálfstæðisflokkurinn, það virtist ekkert bíta á þá, skilurðu, ekki hrunið, ekki neitt og nú þetta alltaf liðast í sundur, Framsóknin farin að kjafta frá og þú veist, hann myndi, það væri svo gaman að fylgjast með þessu. Þú hefur viljað að hann lifað að sjá Sjálfstæðisflokkinn deyja. Já, það væri áhugavert og ekkert okkar datt í huga við myndum lifa það að sjá könnun það sem að Sjálfstæðisflokkurinn undir 12%. Já, það náttúrulega bara eitthvað ótrúlegt við þetta allt saman. Og Framsókn mælist utan þings. Ég meina þegar við erum alast upp þá var bara algjör standard að Sjálfstæðisflokkurinn fengi aldrei undir 40%. Já, þetta bara óhugsandi. Þetta bara ný veröld. Þetta gerðist ekki eins og í hruninu. Nei. Þegar allt var inn í kalda koli, þá samt 30. Þá voru samt 20% sem ætluðu að standa með og meira. Hvað fengu þeir eftir hrun? 30, alltaf 30% eftir hrun. 25 kannski. Já, þeir hafa dinglað svona. Fóru hæðst í 29, 2017, svo hafa verið í svona 26 og 24 og 25. 23 kom eitthvað, þetta hafa verið lægsta. Þetta rosalega spennandi. En 29, við sjáum það ekki hjá neinum flokki, þú veist, svona hátt, skilur, þannig að þetta var alveg snar bilað eftir hrunið að þeim skildi ekki vera að refsa meira, en nú fáum við kannski að sjá það. Kannski, því að við vitum ekki alveg hvað kemur upp úr kjörkossunum. Við erum alveg eftir að sjá það. Við erum náttúrulega að sjá mikla óánægju sem beinist að Sjálfstæðisflokknum. Þetta alveg skýr skilaboð. Bara þeir þurfa að teikna sitt allt upp aftur. Mér finnst þetta spennandi vegna þess að við erum að sjá núna í fyrsta skipti þessa upplausn á hægri vængnum. Það bara meira að brjótast og gerjast í okkar samfélagi. Og ég held að stjórnmálafólk verður svolítið að fara að hugsa sinn gang. Það einhver aftenging. Þeir eru ekki að lesa okkar fjölbreytta og flotta samfélag rétt. Nei, enda auglýsing frá Sjálfstæðisflokknum að þeir ætla þeirra helsta framlag til allra þessara sundrungar sé að ráða fleiri lögreglumenn
til þess að láta okkur líða eins og við séum örugg og það er nú bara frekar ókveikjandi að þeir get ekki lesið samfélagi betur en það að við þráum hérna bara meiri fasisma eða hvað, ég skil ekki. Ég fæ auglýsingar frá þeim á Facebook það vekur athygli að það ekki mynd af neinum þannig að þeir þóra ekki að sína mynd af forystunni sinni. Það bara einhverjum svona textar, svona hvítir og bláir textar eiginlega annan andskotan. Já. Þeir hafa bara dritað út svona, ég held ég er alltaf að fá eitthvað. Ég vissum þetta sem svona 40-50 skilaboð sem þau bara spreða í allar áttir, fleiri löggur, hækka barnabætur, hækka ellilífeyri, lækka skatta. Og mentamálin sem að virka mjög ósannfærandi á mig því ég hef ekki skynjað neitt áhuga á mentamálum frá Sjálfstæðisflokknum í síðustu ár. Hvað er að segja núna? Hvað er að segja mentamálin? Það bara svo margt, þeir vilja breyta kerfinu en svo kannski svolítið óljóst hvaða breytingar þeir vilja gera. Já, þeir segja að þurfi ekki fleiri kennarar, það þarf ekki meiri pening, þetta dýrasta menntakerfi í heiminum. Þannig að það bara þarf að reka það öðru sig. Já, þetta bara ekki rétt. En mér er svo áberandi samt einn hópur sem er algjörlega ekki með hjá Sjálfstæðisflokknum í þessari kosningabaráttu og það eru svona sjálfumglaðir susarar að gefa ungu fólki brennivín. Hvar eru þeir? Þeir eru kannski eftir að láta sig kveða. Ég hef ekkert séð á, en þeir venjulegast eru á sérstaklega Sjálfstæðisflokknum gengur vel, það er alltaf einhver svona sjálfumglaðir, svona ungir sjálfstæðismenn að gefa öllum bjór. Nú þurfa þess ekki, krakkarnir eru bara á netinu að panta sér bjór. Já, það er ekki eitthvað fínt lengur. Sko, er þetta ekki bara búið? Það voru okkur ungliðaböll helgina, allavega mynd af Sigmundi Davíð að dansa á okkur ungliðaballi Miðflokksins. Þessu misti ég af. Mikil sveifla. Þessu misti ég alveg. Hvaða músík voru það að hlusta? Ég setti ekki, það var svona slökkt á hljóðinu. Já, bara áhuga hvort það væri svona harmoníkutónlist eða? En þessir ungu sjálfstæðismenn með áherslu á menn, þeir eru í Miðflokknum. Er það ekki? Þeir eru allir í Miðflokknum. Ég skynja það kringum mig, þessir ungu menn þeir aðhyllast þessa stefnu Miðflokksins og ég velti fyrir mig hvers vegna. Hvaða stefnu Miðflokksins? Hver er stefnu Miðflokksins? Já, mér sýnist þeir vera ósammála það sín á milli, þannig að ég veit það ekki alveg. Sem óanaður ungu maður þá ætti ég að vera í Miðflokknum. Nei, en ég erfitt með áttum með hvar þeirra svona, það geta sprottið framboð sem að gera algjörlega bara út á óánægju. Og það er alltaf mjög þægilegt að geta haft bara hendistefnu með það að reyna að sikta bara á þá ef það eru einhver miðaldra kallmenn sem eru óánægðir. En fólk óánægt, það var ASÍ er alltaf vitni í þetta. ASÍ gerir könnun og ertu sáttur og ósáttur við þá stefnu sem að landið eða samfélagið að fara og 69% segja nei, ég er ekki satt við það. Þannig að það er gríðarlega óánægja með landings stjórnarstefnuna. Það er spurning hvort að sé Miðflokks auglýsing að stela Diego, hann kettinum úr skeifunni. Heyrðu guð minn góður, það var They're eating the cats, they're eating the dogs. Það var fólk að koma í Bíóparadís í allan dag að leita þessum ketti af því að hann sást síðast í strætó fyrir utan Bíóparadís. Ég er með 2 hunda. Ég er að fylgjast með þessu. Ég er með 2 hunda í bíónu þessa dagana. Það er svona, ég tek tíkina mína með og svo er rekstrarstjórinn að passa lítinn púðluhund, agalega sætan, svona maltíshund. Og ég sagði, ég sagði alla sem voru að leita kettinu, það er engin köttur hér, því að honum væri nú ekki óhætt innan þetta hunda. Lengur, lengur. En ég er bara að spá hvort að Miðflokkurinn sé að stela kettinum. Það geta alveg verið. Þið eru að tala unga... Til þess að segja að það sé ykkur útlendingar sem hafa tekið. Þið eru að tala unga karla. Ég var að kynna að Oddný ætlar að tala við fólk úr MR. Og það er að gera svona skuggakosning. Og krakkarnir að kjósa. Og þar, samkvæmt okkar heimildum að þá eru 4 flokkar sem að fá í öll og það er Samfylkingin, Viðreisn, Miðflokkurinn og Sósíalistar. Þannig að Sjálfstæðisflokkurinn er ekki til í MR. Það hefði nú þótt tíðin. Ég var nú í MR, rétt fyrir síðustu aldamót. Það var til það. Og það voru ekkert nema vel svona millistéttar lögfræðinga og lækna synir og dætur af nesinu í MR og mér fannst þetta alveg það smáborgaralegasta umhverfi sem ég hafi komið í. Ég var alltaf að reyna að skipta yfir í MH, þar sem að pönki var. En já, það hefði verið, ég hefði haldið að þegar ég var í MR í útskrifast 97 þá hefði örugglega Sjálfstæðisflokkurinn verið með svona 60-70% fylgi í MR.
En að þú veist að tala þetta með óanægjuna í samfélaginu, að við erum búin að lifa svo lengi í, sko þar síðasta stjórn var kölluð innviðastjórnin. Það er ekki rétt með farið hjá mér. Nei, það var þegar þessi var mynduð. Já. Það var svona hugmyndin að það var svona að byrja rétt úr kútnum efnahagslífið, að nú ætlaði ríkisstjórnin að fara að eyða í uppbyggingu innviða. Svo kosningabaráttan gekk út á kjóstu mig og ég skal laga, við skulum rétta kúrsinn með það sem aflaga hefur farið í innviðum. Og svo var ekkert að því gert. Og síðan sko þeir sem að kusu VG til þess að reyna að bóla hægrimönnum frá, sátu síðan uppi með Bjarni Ben sem forsætisráðherra. Ég held að það sé rosalega mikið af sko óánægjuröddum sem eru bara orðin svo vonlaus með að það skiptir nokkur máli hvað þú kýst. Ég held að fólk sé í alvörun að kjósa taktist. Það er stundum sagt að kýs enginn taktist. Ég held að fólk sé að gera það núna. En sem betur fer, ég hef aldrei skilið af hverju maður ætti ekki að kjósa. Ef það er eitthvað sem ég geri taktist, þá er það að kjósa. Ef það er eitthvað sem er taktist, þá er það pólitík. Og ætti að vera fullkomið frelsi til að vera eitthvað taktík. Já, en þá er ég kannski... Hópa saman ég meina, hvað er pólitík annað en eitthvað taktík? Annað en taktík, þannig að ég hef aldrei skilið þetta með að kjósa með hjartanu. Þú veist, ég vel með maka með hjartanu en ég held að sko, ef það er eitthvað sem er spilast taktist, þá séu það stjórnmál, sko. Kannski eftir að snúa sig við, velja maka taktist. Velja maka taktist og kjósa með hjartanu. Já. Góð hugmynd. Prófa það næst. Nei, en hérna að því að þið segir þetta með svík, þá er það náttúrulega, ef eitt svíkur þá er ekki allra svíkið það. Drífa Snædal hefur sagt þetta að með því að ganga inn í ríkisstjórn með Sjálfstæðisflokknum þá hafi VG ekki bara eyðilagt eigin flokk, heldur bara eyðilagt vinstrið. Já. Og ég hef sagt þetta að það er bara erfitt fyrir fólk sem eru sósíalistar að hafa þetta yfir sér, sko. Að ég menna hvað, myndið ekki bara ríkisstjórn með síðan 3 einhverju sem þetta eru sósíalisti og hvernig endaði það? Endaði hryllilega. Já. Þannig að þetta ég veit ekki hvað sanngjarnt við það. Nei, og svo er þetta alltaf þessi spurningum að vera stjórntækur og geta unni með öðrum og að stjórnmál séu einhvers konar samvinna og einhvers konar diplomasía þú veist, eitt stig fyrir þig og hérna einhvers svona skipti dílar og er það náttúrulega í raunveruleikanum eru stjórnmál það og það þarf náttúrulega að horfast í aug við það, við getum að vera með aðeinslega reyna sjálfsmynd en þú veist við erum samt í þessum skítuga heimi að eitthvað þú veist að reyna að víla og díla og einhverjum koma málum áfram og við þurfum bara kjósa nógu mörg rétt fólk áfram og ég minna annars erum við alltaf að kjósa fólk til þess að vera kljást við einhverja kúkakalla. Ég held, þú veist, við erum að sjá afleiðingar þess að fólk kaus í góðri trú og fekk svo þessa ríkisstjórn sem að bara, þú veist, Katrín Jakobsdóttir var forsætisráðherra í 7 ár í ríkisstjórn sem gerði bara ekkert sem að var vinstri né grænt. Nei. Það er bara, og hún var forsætisráðherra í fyrra og þá var hérna þjóðarmorðið byrjað á Gaza og það var held ég síðasta hálmstráið fyrir þennan hóp fólks. Það var bara, hún er að gera hérna málamiðlanir og kannski sjáum við ekki allt frábæra sem að þau er að gera en svo var þetta alltaf bara þannig að það er, þú veist, það sama hvað þú kýst þú færð síðan bara eitthvað svona drasl bara Finn Ingólfsson alltaf, aftur og aftur. Já, og þau veit ekki eins og þessum palestínumönnum hann áheyrn sem voru að tjalda á Austurvelli. Já, það væri bara alveg lágmark að fara og segja I hear you, skilurðu. Getur fólk bara farið fram í framboð á Íslandi og standa fyrir ákveð gildi og einhverja heimsýn og einhverja pólitíska heimspeki og farið svo bara og gert þetta. En þetta er það sem ég er að tala um. Það er einhver aftenging. Ég held að stjórnmálfólk í dag sé ekki alveg átt að sjá allir þessum tilfinningum. Útlendingamálin skipta okkur máli. Við þýrum ekki það sem að gerðist á Austurvelli. Við munum þetta. Og þetta er bara ekki ok. Þetta er sagt að þá mann ég eftir fundunum sem að Grindvíkingar voru með henni í Laugardalsvöll. Hann afhjúpaði svo stórkostlega hvað er langt á milli stjórnvalda og fólksins. Því að sko fólki á gólfinu sem voru bara venjuleg Grindvíkingar voru alveg að tjúllast yfir því að fólki upp á háborðinu bara heyrði ekki hvað það vildi sko. En fólki á háborðinu eins og alveg við erum að gera þetta og við erum að gera þetta en þú veist, áttu þessu ekki á því að það var ekki að gera neitt af því sem fólki var að byggja
Við tölduðu bara einhvern veginn samfæra hvort annað þetta verið góður aðgerð. Einhver fullkomin gjá, ég er stundum verið að hugsa þetta núna, mér finnst þess að það sé bara, og jafnvel ekki bara á Íslandi, en eins og það sé bara myndast eitthvað ástand sem maður mætti kalla siðrof. Það er bara eitthvað rof á milli stjórnvalda og eitthvað svona stjórnenda stórfyrirtækja líka og eitthvað svona, og það er bara eitthvað mikil gjá á milli almennings og almenningsálits og þessa fólks sem að bara einmitt gengur snum og segir já en við gáfum þetta og við gerðum þetta, eitthvað sem enginn var að biðja Já, Bjarni var alltaf að segja að Íslandingar hefðu aldrei haft það svona gott og það væri kaupmátturinn væri svo æðislegur. Já og það er þetta slá ryk í augun á okkur, bara við ekki að virka lengur. Orður eru göldrótt og ég held að Bjarni náttúrulega kann þann leik rosalega vel að hann skilur hvernig galdurinn er og hvernig þú sko setur svona fylgjaði bara álög bara eins og við vitum ljóðskáld vita þetta og Bjarni veit þetta og Bjarni er bara bestur í því En ef hann væri bestur þá væri Sjálfstæðisflokkurinn með 36% fylgi en hann er með 14%. Hann er ekki í þessu fyrir það, hann er bara í þessu fyrir sig og það sem að mér finnst sko ég myndi segja ef ég ætti að lesa svona þá skák sem að Bjarni er að tefla þá er það sem er forvitnilegt í því fyrir hann er hversu fá atkvæðan getur fengið en samt ráðið öllu. Það lítur að vera ótrúlega gaman að vera sko þegar 80% samfélagsins villið ekki að þú sért samt með öll spil á hendi. En heldur það sé þannig að núna horfa aðri flokkar á stöðuna og VG er bara út úr það þarf að gera eitthvað stórkostlegt kraftaverk til þess að komist á þing. Þau eru búin að mælast utan þing síðan í maí. Þannig að það er verið bara eitthvað stórkostlegt sem það er að gerast til þess að komist inn. Líklega rétt skríður framsókn inn á þing. Og þetta eru flokkarnir sem að unnu með honum, sem að tóku þátt í að hefjandi valda. Heldur aðri flokkar muni? Björt framtíð. Hún er döð. Hún steg fram og bauðst til þess að, Óttar Proppé bauðst til að leggjast á sverðið fyrir áframhaldandi líf Bjarna Benediktssonar í pólitík. Og í kjölfarið þurrkaðist sá flokkur út. Eftir að spillingarmál tengd Bjarna feldur ríkisstjórn að þá kemur Katrín Jakobsdóttir og er til í að leggjast á sverðið fyrir framhaldslífa. Hann skipti mörgu sinnum ráðuneyti líka. Ég er bara hver annar kemst upp með þetta? Eftir að sjá hvað hann gerir næst. Haldið þið alveg að ekki flokkur geti sagt, komið til sinna félaga og sagt heyrðu, ég held að það sé bara sniðast að við gerum bara Bjarna fjármálaráðherra. Mér fannst það óskiljanlegt þegar Óttar Proppé gerði það. Mér fannst það óskiljanlegt þegar Katrín gerði það. En heldur að Kristof gerði það? Ég sé ekkert í því fyrirstöðu, ekki með, eða skilur maður bara, ef maður byggir á reynslunni. Það getur alveg vel verið. Hvað var ekki einhver könnun sem kom út í dag sem sagði að 40% vilja Kristrúnu í fjármálaráðherrann, var það ekki? Kom það ekki fram í dag? Ég held það. Já. Og hún hefur svona fært sig í áttina, hún tók samfylkinguna svolítið í áttina að Bjarna Ben til að reyna að halda þessu á flugi. ESB, hún ítti burtu uppboð á kvótanum. Hún steg svona með þessi innflytjendamálum, tók undir þetta talans. Já. Þannig að það var eins og væri að undirbúa flokkinum að fara en hún reiknaði náttúrulega ekki með því að Sjálfstæðisflokkurinn væri bara á nose diving. En við erum alltaf svo vön því á Íslandi að taka bakföll af textlun bara daglega út af einhverjum stórkostlega fáránlegu að ég bara trúi öllu. Já, við eigum að vera viðbúin öll. Já, ég er alveg bara, þú veist, bara vera með báða skó reimað á mig og bara, hér getur allur anskotin gerst. Búin að pakka niður. En nú stígur Sigur Ingi fram og ég held að hann sé í sjónvarpinu í kvöld að tala hvað hafi nákvæmlega gerst í þessu samstarfi og það hafi verið Sjálfstæðisflokkurinn sem stóð í vegi fyrir allri uppbyggingu og Ásmundur Einar Daðason hefur sagt það sama að þá sem dreymir og eru að reyna að vinna þessar kosningar út á það eins og Viðreisn og Samfylkinga er alltaf að byggja hérna eitthvað upp það er ekki hægt með Sjálfstæðisflokknum þeir eru á móti því og það eru þeir sem eru þvælast fyrir og hafa gert það voru þeir sem stóðu í vegi fyrir öllu. Já, en svo er líka alltaf að tala að það verða að vera 3 flokka eða 2 flokka stjórnir
og ég skil það bara ekki. Þú veist, mér finnst bara að það hlýtur að vera hægt að mynda bara breiðfylkingu og skilja þessa klíku þarna út undan. Af því að þú veist, það hlýtur alltaf að snúast stjórnarsáttmála og málefni og eitthvað aðgerðir og eitthvað sem á að gera sem hlýtur að vera hægt að semjum. Og ef að þarna spillingaröflin eru skilin út undan. Já. Hvað sér þið fyrir þér þá? Ég sé fyrir mér bara að það ættu allir að geta unnið saman. Nema sjálfstæðarflokkur og Miðflokkur. En þarna nefnir það sem að mjög kannski vera það sem að skipti mestu máli eða ætti að skipta mestu máli er umræðum spillingaröflin. Að því að við höfum ennþá, það er ennþá þegjandi samkomulega að tala aldrei spillingu. Og spilt fólk má aldrei snerta. Það er aðeins að bresta, sko. Ekki þegar við berum okkur saman við nágrannalöndin þar sem að vegsemd sæti síns er meiri heldur en mannsins sem að situr í þeim. Og það var engin hreinsun ég sá fyrir mér eftir hrun að það hlyti að koma upp einhver svona þar sem að alþingi í heild sinni og allir þingmenn þyrfti að gera grein fyrir því hvort að þeir hafi sko notið einhverja sérkjara hjá bönkunum sem voru svona múta fólki með því að eins og kom fram í skýrslunni að það er bara allt sett upp á borð og við gætum bara ekki farið í kosning líka sem að fengu að skulda sko stórar upphæðir í bönkunum og Björn Ingi hefði átt metið þar og við hlytum að fara í einhvers konar sannleiks- og sáttanefnd með það til þess að geta kosið aftur en síðan var svona samkomulag að gera það ekki og halda bara áfram. Það er alltaf þannig. Við tökum eins og ég segi, við erum svo vöndi að vera yfir okkur hneyksluð, tökum einhver rosaleg bakföll og byrjum öll að prjóna og búa til slátur eða eitthvað og svo bara gleymum þessu. Já, en eins og ég framhaldi að því sem þú segir, akkur til dæmis fóru Vinstri græn ekki í ríkisstjórnarsamstarf við 3 flokka á sínu tíma heldur við Sjálfstæðisflokk og fólk talaði að það væri sko löngu ákveðið. Steingrímur Jóð og þeir sem eiga þennan flokk, þeir voru löngu farnir að halla sér í þess átt og sá þetta fyrir sér og þetta var samið og að því leiti byrjaði flokkurinn að vera spilltur áður en hann gekk spillingaröflunum á vald spillingaröflana því að hann var búin að ákveða alltaf að vera þessi flokkur. Þau eru svona forista sem var alveg algjörlega sama hvað grasrótin sagði. Þau var bara alveg skítsama. Þau ætluðu að fara þessa leið. Þú varst bara ekki með. Þau hlustu ekki neina rattir og þau vildu ekki ræða við flokk fólksins og það var alls konar fólk sem var fyrir neðan þeirra virðingu. Já. En það var eitthvað svona, þetta var bara eina í stöðinni sem ég bara ekki sammála. Píratar eru ekki stjórntækir og þessir og hinn og þú veist, það var svo augljóst að það átti aldrei að semja við neinn annan en kjölfestuna í íslenskum og fá að vera partur af þessari veislu sem að íslensk spilling er. En nú er landslagið bara svo allt öðruvísi, allir verða að tala saman. Flokkur fólksins gæti komið á óvart. Vægast sagt. En ég held að það kom hanska fyrir íslenska þjóð því að hún láti alltaf þessi ganga. Nei, ég held hún bara get ekki meira verið í áfalli alltaf. Fyrir svona bara meðal, fyrir svona 20 árum, 30 árum, að þá var samanlagt fylgi Sjálfstæðisflokksins og Framsóknarflokksins svona yfirleitt 60%. Í nýjustu könnun maskinu er það 20%. Þannig ég sé ekki betur en að þjóðin sé bara varpið svo af sér sko. Ættu þau ekki bara fagna? Það er bara stórkostlegt, þetta er bara eins og laus úr álögum eða eitthvað, þú veist. Við verðum að sjá hvað kemur upp úr kassunum, ég þarf ekki að fagna fyrirfram, en þetta er stórkostlegt ef satt reynist. Þetta er ótrúlegt. En þegar við höfum samt svona lélega kosningalöggjöf sem að styður við kjölfestu flokkana. Hvernig þá? Þannig að segjum að þessi 7 flokkar sem að fá 4% hver að þá er komið svolítið duglegu partur af atkvæðum sem að bara fá ekki neina representasjónu á þingi. Sósíalistar fengu að kenna þessu, hefðu þetta að fá 2 þingmenn síðast en fengu það ekki út af þessum háa þröskuld. Akkurat. Og við erum svona stundum verið að benda á þetta er svona lýðræðishalli og miklu alvarlegri heldur en það að það sé ykkur þremur fleiri landsbyðar þingmenn heldur en þetta er bara svo stórt mál. Þetta er mjög stórt mál og ég hef bent á þingi 2013 sem eru miklu skemmtilega að hafa 2 frá flokki heimilanna sem var út að saga og 2 frá Þorvaldur Gylfa hefði verið á þingi og alls konar miklu Ragnar Þór Ingólfsson hefði náðin á þing fyrir dögun hefði verið þing sem endurspeglaði miklu meira samfélagið á þeim tíma þessi stað fengu rísa meiri hluta Sigmundar og Bjarna
En það verður ekki tekið undir þetta sem við svolítið fyndum. Þegar núna eru VG og Píratar og jáfnvel Framsókn byrja að snúa að þeim. Þeir hefðu betur tekið undir þetta þegar við vorum að benda á þetta. Það er ofta, þetta er svo típisk, þú ert í skjóli eitthvað, heldur sett svona seif og það er svona óréttlæti og svona, sem ég er ekki beint við. Nei. En svo kemur það allt í hana. Gott að þá, segi ég nú bara. Herðu, en talandi svona stórsögu, þetta er náttúrulega rísa saga og kannski ég var að hugsa það einhvern veginn sumar þegar við vorum að ræða þetta að alveg frá hruni höfum við raunverulega verið að sjá sjálfstæðisflokki hrynja og þetta er bara nýr kafli í því hruni en svo er náttúrulega önnur rísa saga er náttúrulega að VG bara er ekki inn á þingi sko. Og þetta er saga sem hann er aftur til 1930 þegar kommunistaflokkurinn var stofnaður. Já, það er svakalega. VG hætti bara að vera það sem þeir sögðust vera. Þau urðu bara þessi litla forista sem var alveg sama grasrótina og alveg sama hvað grasrótinni fannst og það bara kann ekki góðu, já, það er bara ekki mjög gott fyrir svona flokk sem byggist á grasrót og vinstra fólk lætur ekki bjóða sér svona. Nei, og að snúa svona... Þetta er ástríðmál, þetta er hugsunafólk, þú svíkur það ekki. Já, snúa svona herfilega og fara svona illa með tækifærin. Þeir voru með þetta stóra tækifæri að, ég man ekki hvað mörg prósent þjóðarinnar báru tröst til Katrínar Jakobs og sjáu þau hvernig var farið með það og svo bara, ég er farin í forsetaframboð, reddi, og svo bara, hvað er að ykkur, ætlið ekki að kjósa Katrínu? Já. Hún er svo hæf, já ok, frábært hún er mjög hæf fyrir hvað hefur hún staðið bara mér fannst hún bara ekki eitthvað skilið mér fannst rosalegt þegar hún lýsti yfir á bílaplaninu á Valöld í afmæli Bjarnar Benediktssonar að Bjarni Benediktsson væri besti samstarfsmaður sem hún haft eitthvað svona þegar hann var komin í grænt ullarvesti til þess að passa betur við Katrínu þetta var allt saman bara frekar óhugulegt þetta er bara eins og eitthvað svona örsaga tækifærismennsku í pólitík bara þetta versta sem að, þú veist, fólk gerir og hún er mjög hæf Já, alveg frábær manneskja og ég er ekki að tala illa manneskina Nei, ég er að segja það, þú veist, en það er bara maður gæti ekki bara sagt, já, ok, ex-Katrín sem forseti, þú veist, bara nei, ekki á þessum tímapunkti hún hefði getað beðið í ykkur ár og gert það svo Já, auðvitað, og hún vissi alveg hvað þetta þýddi fyrir flokkin sinn í hvað stöð er hún að skilja eftir þetta er eins og bara, þú veist, kveiki í húsinu og fara, skilur, þetta er bara svo rugglað Já, maður finnur eiginlega til með Svandísi í þessari stöðu. Hún er sleggja og fínasta kona, algjör sleggja í stöðu. Sammála því. Ég sé eftir henni. Ég sá aldrei fyrir mér að hún myndi gera þetta. Við varum oft verið að ræða þetta í sumar og svona. Ég sé alltaf, nei, Svandísi myndi ekki gera þetta. Hún bara átt að sjá því hvað þetta er. Þetta er algjörlega eitrað epli, sko, það er bara peð. Og þetta er líka, svo að þú gætir þetta, sko. Að þá er þetta bara 7 eða 10 ára þrótlaus vinna við að reysa þetta við sko. Þannig ég held að hún sé bara komin eitthvað allt annað. Þannig mér finnst það mjög skrítið þegar hún ákveður að taka þetta. Mér finnst það ekki skrítið. Ég ber virðingu fyrir því að taka slaginn alla leið og þú veist það er ekki slag, ég sé hana eiginlega aldrei. Já, en hún er hana og þú veist, hún reynir. Ég meina, nú talaðu aftur bara eins og þau séu bara kommunistaflokkurinn upprisin en þú veist, maður er bara, já I bought it once Þú ert búin að vera twice, 3 times með forsætisráðuneyti í 7 ár og það er hérna rjúkandi rúst og fólk er sko, það er neyðarástand á svo mörgum sviðum samfélagsins og það eru þessi frumvörp, bara þetta síðasta þetta búvörulaga, eða þú veist, ég veit að það var framsóknum, en skilur, þetta er allt Þetta er ekki bara einhverju nokkri hlutir. Þetta er, þú veist, þetta er lagareldi, þetta er all umhverfisvænt. Þetta er bara heil sápuópera. Þetta er, þau skilja eftir sér sviðna jörð og það er ekki hægt að kenna bara sjálfstæðisflokknum það, sko. Já, minnstu kosti, þau hefðu þátt að sprengja stjórnina eitthvað ef þetta var svona og þau náðu engu í gegn. Fyrir svona 6,5 ári. Ég ætla aftur að segja, hún var duglegur þingmaður hún Svandís. Við skulum vera bara hérna kurteis og góði krakkar. Já, ég er aðdáandi Svandísar líka. Skemmtileg manneskja. En þau eru með slagorðið við erum vinstramein og mann finnst það svona að býta af hverju voru það ekki vinstramein. Já, það er svolítið þannig, maður er bara svolítið svikinn og það er bara þannig. Já. Herðu, Píratar eru líka berjast í lífið sinu. Þeir komin á þing 2013 þegar Birgitta stofnaði Pírata. Svolítið svona Píratar allstar í heiminum eru hægri flokkur, eða svona hægri anarkista flokkur. En þau byggu þetta til, þetta var svona stemming í samfélaginu með að hafa meira beinum þjóðaratkvæðagreiðslum annars líkt og sem hefur kannski ekki verið í eftir mikil áhersla hjá Píratum seinna
En síðan flyktist að flokknum svolítið svona vinstri sinnaður kjósendahópur. Og það hefur komið fram í þessari kosningaransókn sem hefur verið að gefa út að ef við skoðum kjósendunar, þá eru Píratar vinstri flokkur. En eins og er stór hluti af fórustunni sem er ekki vinstri fólk og sumir eru bara argast að hægri eins og Helgi Hrafn og Jón Þór og fleiri, sko, þeir eru bara hægri minn. Þórhildur Sunna er dugleg og kröftugur málsvari þessa fólks. Hafið ekki staðið líka? Mér finnst hún bara eini sem að ég einhvern veginn tek eftir sem mér finnst bara mjög flottur stjórnmálamæður. Ég myndi vilja geta kosið hana. Hún er í Suðvestri. Þú ert ekki þar? Ég er ekki þar og veit ekki hvort ég myndi kjósa Pírata, en mér finnst hún eigi að vera það verið mikil eftirsjá á henni. Hafið ekki staðið líka vel með umhverfismálum, bara almennt? Jú, bara heilbrigði skynsemi. Mér fundist ekki vera margar raddir sem að ná því að sem sagt, orðræðan og stemmingin, þú veist, þessi þrætubókalist og þessi þrátefli sem að myndast alltaf og þessar klesur sem eru notaðar, það eru mjög fáir alþingismenn sem að eru nógu eitthvað þess umkomnir að ræða málin af heilbrigðri skynsemi og detta ekki inn í frasana eða inn í hvað það kemur líka pressa frá flokknum að þú að halda einhverja línu og það er einhver hugmyndafræði að það séu átökum milli flokka og þú ert svona eins og í fótboltaliði og þeir eru sagt hvaða setningum þú ætti að droppa inn. Það eru mjög fáir pólitíkusar sem að En Sigmundur Davíð segist nú vera með skynsemishyggju. Róttæka, sko. Já, hvað þýðir það? Hvað þýðir það eiginlega? Það er svolítið, ég held að það sem Sigurður Pálsson var að tala þegar hann sagði að stjórnmálamenn í Íslandi væri búin að drepa íslenskt tungumál. Það væri bara ónýtt og það væri ekki hægt að nota það lengur. En á hverju eru Píratar í vanda? Ríkisstjórnin eru hryllilega óvinsæl. Þeir voru í stjórnarandstöðu og allt í einu eru bara Píratar að berja þessu lífi sinu. Þeir eru tvístraðir og þeir eru með, hvað eftir slagu er það? Kjóstu öðruvísi. Það er ekki gott slagur. Nei, það er svona eitthvað í loftinu og svo eru þeir einhvern veginn tvístraðir sem hópur, sýnismanni. Já, mér finnst þess að Þórhildur Sunna sé þarna eins og þú segir, hún er sterk, hún er fljót að bregðast við, hún er fljót að mynda sér skoðanir og þannig virkar hún bara mjög svona stöðug manneskja á mig. Ég sé ekki neitt annan í flokknum og ég átta mikið á því hvar þau standa eða fyrir hvað þau standa eða hvaða málefni eru þeim ofalega, ég held að hún er svolítið eiland. Já, Andris Ingi er öflugur talsmaður loftslagsmála og umhverfismála. Hann er frábær. Hann er frábær, já, ok. Hann er í 3. sæti. Já. Hann er bara hann er engansins og þing. Það er þessi flati valdastruktúr Pírata sem er vandamál. Það er það. Og ég er ekki mikið fyrir eitthvað hierarki en það verður að vera einhver ægi. Það lekur allt út. Og maður treystir Píratum til að vera óspilltir og það er það góða. Þetta er allt mjög velgefið, velmeinandi fólk sem er óspillt og manni finnst það bara fyrir að fyrst að vera bara svona ferskur andblær inn í íslensk stjórnmál. En svo er þessi flati valdastruktúr verður til þess að það er engin ægi og það lekur allt út. Svo, þú veist, núna rétt fyrir kosningar það að Atli Fandal hafi lent í þessari rimmu við og verið rekinn og þú veist, það var alveg rosa turn-off, sko. Já, ég held að það geti verið að hafa einhver áhrifin að sú rimma, hún var eitthvað svona toxic eitthvað. Einhver átök, innri átök. En er ekki, ég hef einhvern veginn á tilfinningunni að ástandið í íslensku samfélagi er svo miklu, miklu verra heldur en við viðurkennum eða horfumst almenn í augu við. En undir niðri þá vitum við að ástandið er mjög slæmt. Ástandið og húsnæðismarkaði, ef við tökum bara heimilisleysa í Reykjavík. Þú veist, heilbrigðiskerfið, geðdeildirnar, meðferðarúrræði fyrir ungmenni, skólakerfið, geðheilbrigðismála, dælt í það peningum. Og þessi stór aukna misskipting. Það er engin af þyrlum landhelgisgæslunnar sem er flughæf í dag til dæmis, var í 14 áður. Þannig að þegar sko ástandi er þetta slæmt að þá finnst okkur það að kjósa Pírata er eitthvað svona, ok, þau eru ekki spilt en þau ekki eftir að finna út úr því að lagfæra neitt. Þú ert að segja að þau séu svona nice to have en ekki must have. Nice to have, ekki must have. Þú veist að stefnumálin er ekki skýr. Það er fínt að hafa Píratana þegar allt er í svona aðeins betra standi, þá getum við kallað á. Það er alltaf fundum heimsbyggi eða eitthvað. Ef þetta er gott partí að þá er ekki bara sniðið að kjósa eitthvað öðru sé.
En þau hafa barist fyrir geðheilbrigðismálum og þau hafa talað mjög til vinstri bara í innviða uppbyggingu og réttlátari skattheimtu, nota skattkerfi sem jöfnunatæki og alla þessar hluti sem við erum að tala við erum alltaf að vakna upp við það að það þessi misskipting, þú veist, það allir að furða sig á þessu bilaða ofbeldi sem við erum að upplifa. Það misskipting. Það bara, fólk hefur ekki aðgang að heilbrigðisþjónustu, fólk fátækt, fólk desperat og það eilur á sér brjálað ofbeldi. Og fólk með geðrænan vanda og svona getur ekki leitað til neins. Það rosalegt bara réttlætismál. Já, og það dregur heilu fjölskylduna með þeim niður í einhverju örvæntingu. Þetta bara þriðja heims ástand. Þú sér þetta í þriðja heims löndum, það sem svona random ofbeldi. Við erum líka þriðja heimsland. Svo bara hlustum við okkur á möntru, ríkasta þjóð, bla bla bla, þú veist. Við trúum þessu kannski ekki lengur. Nei, við besta vatnið, ríkasta þjóðin, ok. Píratar hafa alltaf talað fyrir réttlátari skiptingu og gegnum að tala mót spillingu og tala þau voru meira að tala spillingu og ákvarðan sem tekna með réttum hætti. Já, en kannski treystir fólk ekki Pírötum til að taka og vera svona alvöru og ekta. Maður heyrið alltaf líka þau sé ekki stjórntæk og svona, ég held að það sé samt svona afvegaleiðing hægra fólks. En þau eru góð gagnrýnisrödd til að hafa og tóku þennan vinstri málflutning þegar VFG bara kúplaðis út og fór að tala með eitthvað annað. Algjörlega. Bergsteinn í forystusætinu, Sigursson, spurði Þórhildi Sunnu, er þetta ekki svona flokkur sem að þau verði inn í leigubíl og segi ekki alveg hvert hann er að fara en hafið svona rosa skoðanir á því hvernig hann keyrir. Það var það að þeir væri ekki með svona einhvern veginn, var ekki alveg víst hvert þeir vilja fara en var alltaf að gagnrýna hvernig ákvarðanum teknar. Þau ættu kannski bara að vera þingforseti. Pólitísk heimspeki. Stjórnaði sem fundarhöldum þannig að þetta verði sér rétt og gagnsætt. Það sem ég finnst stærsta mysterían í þessari kosningabaráttu Viðreisn. Ég ætla ekki að koma því. Af hverju hefur Viðreisn að vaksa svona? Því að Viðreisn alveg 100%. ESB. Viðreisn hægri markaðshyggjuflokkur sem alltaf fyrir enga muni að hækka skatta á nokkuð, ekki á ríkasta fólki, ekki á neitt, helst bara að lækka og bara helst láta á hverfa. En alltaf á sama tíma að stórefla velferðarkerfið og þá sérstaklega geðheilbrigðisþjónustu og gera alls konar hluti og er með fólk innanborðs, eins og Jón Gnarr sem segist vera sósíalisti. Fyrir mér er þetta bara einhver vúdú hagfræði. Segist Jón Gnarr vera sósíalisti? Hann er sósíalisti og hann er í Viðreisn. Það er sósíalistir í kosningu, Það er mjög fáir milli kosningu. Hann segir í hjarta sínu vera sósíalisti en hann trúi á frelsi einstaklingsins en ég held samt að þetta frelsi sem Jón Gnarr talar er svona frelsi til að fá sér tattoo eða skipta nafn og svona. Frelsi sem að Viðreisn er að tala er frelsi til að eiga peningarna sín í friði fyrir skattu, fyrir kannski Jón Gnarr ekki búin að frétta af því. Ég er virðingu fyrir þessu stefnumáli. Sigmar Guðmundsson, hann var í pallborði að ræða það allt sem þurft að gera fyrir innviði landsins og heilbrigðiskerfið og þeir eru svo opni fyrir einkavæðingu. Og þá fer einhver frá Vinstri grænum örugglega að gagnrýna það fyrirkomulag einkaaðila séu og hann segir, já það má bara setja þak á arðgreiðslur og setja þak á þær og ég hugsaði með mér, hvað er að þessu manni? Af hverju finnst honum það góð hugmynd að okkar dýrmæta skattfé, þar sem við teljum hver einustu krónu sem á að fara í heilbrigði okkar eða barna eða úrlinga eða geðveika og það má fara í vasan á einhverju ákveðnu marki. Þú veist, af hverju? Eigum við svona mikinn peninga, það má fara í vasan á eigendum einhverja fyrirtæki. Það sem að Viðreisn er að gera, þeir eru að lesa salin. Þeir lásu salin rétt. Þeir eru að setja mál á dagskrá sem skiptir ungt fólk máli. Ég held að fylgi þeirra komi frá ungu fólki og geðheilbrigðismálin eru miklu stærra mál heldur en nokkur flokkur átta þessu á. Þeir eru að uppskera. Og þeir eiga skilið vegna þess að þeir lögðu inn vinnuna. Þeir hafa verið að leggja rækt við málaflokkin og talað hann í langan tíma. Geðheilbrigðismálin er ég að tala Hvað er að leggja rækt við? Þau hafa sýnt málefninu áhuga, þau hafa oft, þetta er ekki eins og með menntamál sjálfstæðisflokksinn sem er svona bara nýtt og poppar upp og maður svona En eins og með, ég bara hugsaði en þau eru bara að lesa salin rétt. Aðrir mega að gera það líka. En hvernig, ég bara skil ekki, þú veist, einkaaðili svo rosalega klári í rekstri að þú getur rekið þetta betur, búið upp á betri þjónustu og átt til að setja í vasan.
Þú veist, ég bara... Nei, en það ekkert, við vitum alltaf að það ekki þannig og þetta er náttúrulega kjarni spillingarinnar þegar við erum að tala ef að það sé hagræði að því að eitthvað sé rekið en ég meina síðan opnar þessi engareknu sjúkrahús sem eru til í dag og þau eru farin að borga sér mörg 100 milljónir í arð bara á fyrstu metrónum. Og þau eru með einn viðskiptavin sem eru Sjúkratryggingar Íslands og þú veist haldið að verði samkeppni í mjadma aðgerðum á Íslandi að verði svona alls konar fyrirtæki að bjóða í þetta verður alveg ekki. Þannig og þar það bara og svo þegar maður sér skiluru eignatengslin og krossegnatengslin og tengingin inn í tiltekna stjórnmálaflokka bara á ættartengsl og eitthvað, þá þetta bara svona einum og augljóst. En við getum hugað okkur við það að þetta kannski er þetta sem að drepa sjálfstæðisflokkin, kannski er þetta hægra fólk sem að flikja sér á Viðreisn. Og þau að minnst okkurstu tala fyrir Evrópusambandinu, ég held að það sé líka að þjóna þeim. Ég held að sé meira af samfylkingarfólk að kjósa Viðreisn. Já, ég held að það sé rétt hjá þér. Alveg 100%. Þetta óskastaða fyrir Viðreisn að samfylkingi bakkar út úr Evrópumálunum, það eru háir vextir og efnahagsmál til umræðu og þar með ætti að fljóta eitthvað svona Evrópufylgi til þeirra. En það sem að þú ert að segja Hrönn er að þetta er flokkur sem að segja þetta hægri í það að vilja ekki hækka skatta en vinstriði auka útgjöld. Þannig að þetta sé eiginlega uppskrift að einhverju stórkostlegasta halla á ríkissjóði sem að sést hefur. Nema að eina sem að þau koma með á móti er að þeir ætla að selja ríkisigur. Þeir ætla að selja bæði Íslandsbanka og Landsbankan, þeir ætla að selja alla ríkisjarðir, selja öll hús ríkisins og þeir ætla bara að fara út í stórkostlega eignasölu til þess að geta þessi loforð. Hægra meginu við ætlum ekki að hækka skatta á ríkafólkið og vinstra meginu við ætlum allavega að læra geðsjúkdómana sem þeir eru með út á óréttlætinu í samfélaginu. En verður þetta þá ekki bara þannig að þeir selja allar eigur ríkisins til þess að geta leigt þær aftur af vinnum sínum? Þú veist þetta... Ég meina að við erum búin að sjá þetta gerast fyrir skólana. Þú veist, þeir bara mikluð allir og var ekki haldið við og ekki neitt af því að þeir voru, öll bæjarfélögin voru búin að selja skólana og svo áttu ykkur eigna menn skólana og eru ykkur í leigu og gerði ekkert viðhald. Krakkar voru bara með, þú veist, í regnkápum í skólastofunni og stífvélum að því að lag líka mikla í húsnæði sem að Reykjavík var gá líka. Já. Það er ekki bara enga húsnæði mikli. Nei, ok, miklan var bara svona, það var bara svona auka. Miklan er allstar. En ég veit að í nokkrum skólum sem voru seldir var þetta þannig. Þetta er valdið því að til dæmis að NAS í Bretlandi er að kóðnað innan vegna þess að það er orðið svo stór hluti af útgjöldunum sem að fer í húsalegu sem að rennur svo bara út úr kerfinu og Bjarni Ben hefur verið að þessu, hann skattin, leigja hús hérna niður í Borgartúni, selja hérna á Laugaveginum og ég reknaði út að skatturinn borgar húsið á 8 ára fresti. Leigan er svo há, Þetta er alveg dásamlegt tækifæri fyrir fjárfesta. Hann er bara save for life. Og svo er þetta náttúrulega þannig með bankana líka, við vitum alveg hvernig það fer. Það er náttúrulega bara stórkostlegt fjárfestingafyrirtæki og hérna svo fáið þetta allt í fangi eftir. Þú fær bara svona tryggan leiganda sem getur ekki farið neitt annað, þú bara borgar, þetta er bara cash cow. En af hverju haldið að Viðreisn sé ekki spurða þessu? Ef þetta er svona augljós skalli svolítið í Mér langaði næstu að hringi hann Sigmar og spurja hann bara, hvar í veröldinni er líka hagnaðardrifin heilbrigðisþjónusta góð? Því að þú veist, nú er ég búið í Bandaríkjunum og þetta var alveg þannig að maður fekk, ég las náttúrulega New York Times og allt það og það bara ákveði hverfi í Harlem sem er við hliðin á þar sem ríkasta fólki býr en fólki sem býr í fátækasta hluta Harlem, það er alltaf Medicaid því að það hefur ekki efni á tryggingum. En þar eru spítalarnir, þeir eru allir engareknir og í innbyrð samkeppni, þeir eru allir með svona ógeðslega dýra skanna, svona kattskanna og hinn á þessa skanna og að því þeir eru í samkeppni þá ef þú tjekkar þið inn á svona spítala þá verður að fara í öll möguleg próf að því þeir eru að borga upp tækin. Og svo fær ríkið reikningin og svo líka svo mikið nýgengi á sykursýki 2, á henni sykursýki. Fólk er að greinast með þetta bara upp úr 20 og í stað þess að gefa fólki kannski bara tíma í ráðgjöf í næringar fræðslu sem sagt að upplýsa þau sjúkdóminn og hvernig er hægt að halda honum í skefjum sem kostar $60. Þá voru spítalar að bíða í 5 ár og bíðahangtilegir gátu aflimað því að þá er þetta rukka ríkið nokkra milljónir. Wow. En þú veist, þetta er hagnaðardrifið, þetta er vestrekna heilbrigðiskerfi heims og mér er svo skrítið að við séum að tala að við viljum hagnaðardrifin fyrirtæki inn í okkar
því að þú veist, í fyrsta lega það er alltaf engin samkeppni, það er ekkert annað spítali en svona að keppa við þig. Nei. Og þú veist, og svo ertu með fólk sem að er með það yfirlýsta markmið að greiða sér arð þó að, þú veist, hann vilja setja þak á það. Undir pressu. Já. En já, fólk á Íslandi fer að því að það er svo mikið vonleysi í málaflokknum, fólk er tilbúið í allt hreinlega, þú veist, það er þess vegna sem þetta fylgi er til komið. Hvernig í fjandanum ætti þetta að vera betri staða fyrir okkur? En svo er þetta líka stutt kosningabarátta, þannig að hún er kaotísk, það er engin dýpt í umræðum, þú veist, það er ekki hægt að þráspyrja og það er engin dýpt í þessari baráttu. Ég er enda mjög fegin að hún svona stutt, já, ég líka eiginlega. Ef þú sér sko forsetakosningarnir í Bandaríkjunum sem standi 1,5 ár, já. Það þýðir ekki að þessi meiri dýf. Það hjálpar ekki. Nei, maður vonar það kannski. En hún er nógu löng til þess að það leit út kannski í sumar. Ef við hefðum sittið hérna í haust, þá hefðum við kannski talað um að líklega vera bróhjákvæmilegt að útlendingamál verði í kosningamálið. Það hefur ekki orðið. Það er hún var nógu löng til þess að einhvern veginn komi ljós að þetta mat Sjálfstæðisflokks og Miðflokksins og þetta væri aðalmálið og sumrindi Flokksins reyndist bara rátt. Alrátt. En það erum við bara... Það er fallegt. Ég elska Ísland þegar svona kemur í ljós. Þú veist, við erum bara litikt innflytjanda samfélag. Þú veist, hvað eru 80.000 sem eru verðlindi börgi brotin hér. Þú veist, hérna mín fjölskylda er blönduð og þú veist, þín fjölskylda er blönduð. Þú veist, þetta eru vinir okkar og þegar það fer að stað útlendingaandúð þá er verið að særa vin okkar og fjölskyldu. Og það er þess vegna sem þetta gekk ekki upp. Grafundan öryggi. Það var líka svo fáraleg tölfræði og hún takk Karen Kjartans fyrir að draga þetta svona fallega, bara vel, bara mjög skýrt og skilmerkilega fram. Þetta var flott. Mjög, og þá, mér fannst eiginlega bara þá að þagnaði eftir þetta, það var bara, við erum að tala hérna örfáa aðila. Já. Það er náttúrulega, og það hefur alltaf verið líka málið, þú veist að þeir verið að ráðast gegn útlendingum og það hafi látið eins og að það séu allir þessir útlendingar, eitthvað 15% þjóðarinnar séu hælisleitendur, þú veist, það eru kannski einhverja 5 örvæntingafullar manneskjur, þú veist, en allir hinir eru bara erlend vinnuafl sem kemur frá Evrópu og það er bara allt með fullu leyfi frá Sjálfstæðisflokknum og til þess að halda niður launum í ferðaðina og svona skapa ódýr störf og allt þetta skilur. Það er náttúrulega miklu meiri umræða en munið eftir því þegar það voru forsetakosningar og það fengu allir svona rosalega svona beitta spurningum hver þeirra afstæða til Palestínu þjóðamorðsins og Gaza væri munið eftir því að nei, ég mani, hvar var það? Nei, bara þú veist frambjóðendur til kosninga þeir þurfti alltaf að svara og það var eiginlega Halla Tómas sem að var svo eina sem þorði að segja upphátt að þetta væri þjóðamorð En hafið tekið eftir því að stjórnmálafólk hafi verið spurt að þessu? Það sleppur alveg. Já, það voru nú einhverju fundir í skólum, já. Og það var svolítið skemmtilegt að það var einmitt á lýðræðisflokkurinn og miðflokkurinn sem að þorðu ekki einu sinni á þannig viðburði þar sem að allir á fundinum vilja heyra þig viðurkenna að þetta sé þjóðarmorð að þá gáttu þeir ekki einu sinni sagt það. Það var Sigríður Andersen sem er í framboð fyrir miðflokkinn, var á fundi í háskólanum sem að stofnunum alþjóðastjórnmál eða hvað hann heitir var með og hún fór að andmæla því að þetta væri þjóðarmorð og uppskar svolítið pú í salnum. Hún var alveg að höra á því. Alveg auðvitað það sem alþjóðadómstóllinn segir eða... Já, ég meina sem er bara snart, þú veist, það er bara tröppistar. En þar kemur pínu taktikinn hennar. Hún fer í þessa ljónagrifju og segir einhvern veginn bara það skiptir ekki máli hvað það segir ofta að séu þjóðamál, það gerir það ekkert að þjóðamál og þetta er ekki þjóðamál, það er bara að verja sig og skilur bara talar sína mjög, þú veist, mér finnst svona sturluð orðræða en er svona hennar, hún er svona pró-Ísrael og pró-síunisti í svona svipað eins og Bjarni Ben tjáir sig það, uppsker púið og fer heim með fórnalams tilfinninguna og það er svolítið taktikinn sem maður sér hjá populistum oft eða, þú veist, ætlum ekki að fara eitthvað að segja miðflokkur sé populistaflokkur en þetta er einhver svona ákveðin taktík sem maður sér hjá miðflokknum er að koma og halda fram sínum hræðilegu skoðunum uppskera pú og fara heim og segja sjáðu bara, þetta er bara pú á mig þetta er bara vont fólk og þá koma hinir sem að finnst einhvern veginn ósanngjarnt að þessi vera pú á þá og segja já, við skulum kjósa þig. Mér finnst nefnilega Sigríður Andersen það svona, ég var með henni í Listaháskólanum að tala um listur og menningu og þá svona gustað af henni
og hún var svo glaðbeitt í sínum hliðar veruleika að hún elskaði þetta og það eiginlega það sem að svona populistar Sigmund Davíð svona líka, hann í einhverjum hliðar veruleika og það allt frábært hann hefur, það engir og það ekki þetta fórnalam sko, það meira svona ég trú ekki á listir og menningu sagði það Já, nei, ég menna, hún sagðist ekki, hún var ekki alveg þannig en hún sko var mjög sjálfsörug í sinni. Þetta að tala Miðflokkinn, ég hef verið að hlusta á auglýsingar og ég heyri ekki betur en að Sigmundur Davíð sé að segja það að við höfum einhvern veginn haldið upp í samfélagi hér í 1150 ár. Miðflokkurinn? Nei, Sigmundur Davíð. Og núna 30. nóvember úrslitastund. Þetta sé kosning framtíð landsins. Þannig ef að þið kjósið ekki Sigmund Davíð, þá Ísland eins og þið þekkið það og ég er svo veik fyrir drama. Þetta beint upp á playbókinni hans Trump. Playbókinni hans Trump. En mér heyri ekki betur en að síðan segja þetta. Þetta mjög margt af því sem að þessi flokkur og hans fólk segir er bara þýðingar. Þau bara liggja yfir alls konar því sem Trump hefur sagt og Trump fólk. Og bara að segja eins og þetta virkar ekki alveg inn í íslenska veruleika. Ég vonaði séu að koma í Bíóparadís og horfa á The Apprentice. Hafið þið séð hana? Nei. En ég ætla að koma að sjá hana. Hún í bíó. Krakkar, þið verða að sjá þessa mynd. Þið verða að sjá þessa mynd. Af því að þetta er sko svo góð svona supervillain origin saga. Þarna sjáum við bara þetta fyrirbæri fæðast sem Trump. Og þetta er náttúrulega bara fólk en það verður til og það verður að þessu fyrirbæri sem þetta er alveg heillandi sko. Já, ég horfði á einhverja mynd J.D. Vance, heitir hann það ekki? Ó, guð. Á Netflix. Þá er hann svona byggt á endurminningum hans. Já, þá er hann svona myndina sem hann gerði sjálfan sig. Já, hann er svona hérna þetta er allt svona með svona ævintýra blæ. Hann er svona gimsteinn í mannsorpinu, svona einhvern veginn. Jú, hann er svona heilbilli, gimsteinn og hefur barist svona fyrir, þú veist, lífi sínu og lífi síns fólks og er núna komin bara, þú veist, á stóra sviðið. Og þrátt fyrir að vera úr svona subklass í Bandaríkjunum. Og ef þú ert fátæk, það bara dríðu úr þér fátæktir. Já, einmitt. Ég gerir það. Já, getur bara unnið upp úr þessu og stöndur saman. Það vinnur rosalega með honum einhvern lýsaði þannig að vinnur svo vel með honum sem sagt gamall kennar hans úr háskóla sem sagði að það vinnur svo vel með honum hvað hann væri sko mikil prinsipmaður en hvað hann þetta auðvelt með að skipta prinsip. Hann alveg saman hvað prinsipin hann er mikil prinsipmaður. En það er samt fólk sem kýs svona menn. Hvaða fyrirbrigði er Sigmundur Davíð og Miðflokkurinn? Trump, það svona tilhönd til þess að búa til Trump. Já, alla á svona sundrungu og ótta og einhverju, Já, hann var á svo fítnissiglingu og svo fór hann í þetta verkmenntaskóla Flip og ég held alveg að partur af hans kjósendum hafi verið bara, þetta er líka maðurinn sem er í... Hann var byrjaður að falla aðeins. Já, en hann munið eftir manninum í sikkurum skónum sem var að tala við ímynda fólk á hótelherbergjum og þú veist, og þá er allir svona, hann er líka þessi típa og hann hvarf stundum og kom aftur með svona dökka bauga og það var svona sögur fyrir utan allt fylliríð. Þessi skrítið. Ég held að þetta fæli ekkert frá. Alls ekki. Það er kannski einhverjir annað sem voru bara, fjandinn ég ætla að kjósa Miðflokkinn. Hvað var verkmenntaskóla Flip? Ég mista því. Hann bara að grilla sér samloku, krakkar. Hann fór inn til að grilla sér samloku. Þetta eru mjög vinsæla samlokur hérna í Vafema. Pósterinn frá hinum frambúðunum, tekna yfirvaraskemmt og eitthvað. Sagan er svo að það var fundur í verkmenntaskólanum og það sem að fulltrúi Miðflokksins kom frekar illa út. 3 tímum síðar kemur Sigmundur í svona hendarleiðangur með einhverju vinum sínum og vill fara og leiðrétta þetta og fara inn í tíma en færi það ekki og vísa í burtu og þá fyrir hann og krótar á svona plakut og kostingavarning frá öðrum flokkum og er hent út úr skólanum. En kannast ekki við að vera hent út. Nei, en sá sem hendunum út, sér það hendunum út. Þannig að hann var svona fylgarinn sem hann var aldrei þegar hann var í skóla. Svo kemur líka samloka við sögu og fleira. En mér langar í fullri einlægni til þess að skilja, þú veist, kjósendur og frambjóðendur. Og ég held stundum, á því að þú varst áðan að tala þetta samtal og diplomasíu og reyna svona hlusta. Ég held að það hafi aldrei skipt meira máli núna þegar landslægi er orðið svona fjölbreytt. Við verðum að vita hvað það er í raun og veru sem að fólk er að velja eftir. Hvað af málefnum Miðflokksins er það sem skipta máli?
rosalega sammálaðir. Og ég held Nei, og líka bara hvað brennur raunverulega á kjósendum, þú veist, ekki þessi gjá, bara eins og mér finnst líka að vera stjórnmálamenn í öðrum löndum eru bara eitthvað, nei, þessir, hvað maður segir, fótboltabullur frá Ísrael, þetta voru bara saklausir, fylgjendur fótboltaliðs, þegar, þú veist, það voru myndbönd alla samfélagsmiðla þar sem þeim voru að segja, allir krakkar á Gaza eru dauðir og eitthvað, þú veist, og æsa upp fólk og berja fólk og ráðast á fólk og þá bara kom stjórnmálamenn og voru bara eitthvað, já, nei, við erum búin að handtaka alla þessa palestínustuðningsmenn og greið fótboltabullurnar áfram Ísrael og eitthvað svona og það þetta sem að reytir fólk svo til reiði af því þetta ekki almenningsálit þetta ekki almenningsálit í Evrópu og þetta ekki almenningsálit hér og það ekki bara Palestína, hún bara svo skýrt dæmi þetta en það eru öll þessi mál líka þegar við sjáum þetta aukna ofbeldi og þessi fangi sem var sendur beint úr fangilsi þrátt fyrir að 3 ráðuneyti hafi verið vöruð við að þessi maður þyrfti meiri stuðning og hann væri hættulegur sjálfum sér og öðrum að þá hann bara sendur heim, bara bye hérna úlpaðinn og það þetta samfélag sem ekki styður og ekki hlustar við þurfum ráðamenn sem bara eru tilbúin að hlusta Þetta alla greining þeirra sem að kjósa miðflokkinn sem þú ert með núna Nei, bara allt fólk þú veist gerum ekki lítið úr fólki kjósendum, þú veist, það það sem ég á við og þessi reiði á internetinu sem segja stundum einhverja vitleysu og kunni ekki að skrifa og eitthvað svona þetta samt fólk og þetta einhver hópur af fólki og ætlum við að leyfa miðflokknum að ryksuga þau öllu upp af því að hann segir eitthvað sem þau vilja heyra eða ætlum við að hlusta á þau og reyna að tala til þeirra líka. Það er fólki ákvörðun og það segir mér líst vel að hann er miðflokksmann og gísan. En það er náttúrulega partur af því sem þessi óánægja bara hvað reynslan sýnir okkur. Við erum búin að reyna að kjósa hægri, búin að reyna að kjósa vinstri. Ég alltaf svikinn. Ég alltaf út undan það. Þegar við talum að þetta væri stórum parti, voru að tala um að væri kallmenn á mínum aldri sem að vera að kjósa miðflokkinn. Þá langar mér svolítið bara að taka upp hanskan fyrir það. Að ef að þú ert hópur sem að upplifir það að hafa verið svikinn af bara öllu, allstaðar, að það kemur inn þetta svona svipað eins og þeir sem að kusu Trump af því að Washington markvisst búið að svíkja þá alltaf og svo kemur loksins independent kandidat reyndar hann algjörlega styrlaður en hann ekki partur af pólitísku eliturni sem alltaf búin að svíkja og þá kýstu Trump sem óanægju atkvæði Þetta var oft orðað sem þannig að ég kýs frekar bullukott heldur legara Já, eins og, einmitt, það látið eins og demókratar hafi alltaf að gera eitthvað æðilega eins og demókratar sé ykkur valkostur fyrir þetta fólk demókratar hafi ekki gert neitt fyrir þetta fólk þannig að þú veist, þegar þú kjósa Trump þá bara, guð minn góður, hvað að gera okkur? Já, einmitt, hann brjálæður og hann republikani en hinni voru hvað sem ekki að gera neitt heldur Það nákvæmlega þetta wildcard, bara... Já, það nákvæmlega þetta þú kýst hann sem framkvæmur eitthvað sem gagnast þér í þínu lífi, punktur Já, og ef að enginn ætlar að kjósa eitthvað sem að gagnast nokkrum manni að þá kýstu bara eitthvað brjálæði En hvað er bara að fara að bera virðingu fyrir kýstu bara læti, þetta bara uppreist Hverju er hann að lofa hann, Sigmundur? Svipað eins og þegar við kusum að gefa fólki hlutabrefin í Íslandsbanka sem kannski svona 250 skall á mann Já, hann að gefa peninga hann hefur gert þetta áður Hann að gefa okkur banka Ég segir það Treystir því og eitthvað svolítið Ég gleymdi því. Hver vill ekki banka? Nei, í auglýsingunum þá ætlar hann að loka landamærunum. Loka landamærunum, ég heyri það bara. Þú nú að fara út fyrir kosningar, þannig kemstu kannski ekki tilbaka ef hann kemst til valda. Nei, kannski vilt ekki komast tilbaka. En svo misjant hvað við heyrum. Þú veist, hún heyrir útlendingamálinu og alveg fyrir kross og svo heyrir einhver annar. Ég bara heyrt nokkur sinnum núna í útvarpinu og þessar röddan Sigmunda Davíðs og það alltaf lokum landamærunum og eitthvað og ég alveg er það svona það sem að því hann er ekki bara að tala um flótta hælisleitinur, hann er líka að tala um bara þetta bara fólk sem er að koma og vinna. Ég segi nú bara sem betur fyrir voru ekki landamærin okkar lokuð 1150. Já, en eru kjósendur miðflokksins, eru þeir til í það? Er þetta ekki... Nei, ég held ekki. Þeir eru hlusta eftir einhver öðru. Miðflokkurinn sló upp í eitthvað svona 17%. Þannig að síga niður núna komin eitthvað svona í 12%.
og það eins og sé að flæða frá honum fylgi og yfir til Flokks fólksins, ég held að sé samíkjum því að Flokkur fólksins. Trúi því. Og ég held þetta sé sumuleyti að fólk upplifi bara Inga Sæland meira ekta heldur en Sigmundur Davíð. Þannig að þú ert eitthvað stað þarna og það er líka verið á Ólafur Þórn Harðarsson og fleiri að benda á það, að fylgið sem að flæðir frá Sjálfstæðisflokknum yfir í Miðflokkinn. Og svo er það líka að þú skoðar hvert sækir Flokkur fólksins sín atkvæði, þá er það að stóru leyti frá Sjálfstæðisflokknum. Og þá er það að þetta eru kallað svona alþýðu fylgi Sjálfstæðisflokksins, að það Bjarni Ben getur ekki haldið í engengurinn, þannig það fer til Sigmundar og svo til Ingu, og svo frjálslynda fylgi fer til Viðreisnar. Og þess vegna er Sjálfstæðisflokkurinn í þessu vandamál, það bara leka allir belgir hjá þeim, sko. Þetta stjætt með stjætt, þarna slókan, það er hægt að virka. Já, býðum aðeins þangað til að, eins og, hvað kemur í ljós, vegna þess að það sem að Sjálfstæðisflokkurinn hefur haft í gegnum árin, að það er þessi flokkshollusta. Og kannski, þegar fólk er komið í klefan, við vitum það ekki, kannski gerist eitthvað þá. Ræður ekki við hendina sinna. Það ræður ekki. Bara kikkar inn eitthvað, og ósjálfrátt. Og þeir eru góðir í kosningum, þeir kunna að fara í kosningar. Ég var að segja það, það er mikið af þessu fólki að dáið, sem að bara kýs Sjálfstæðisflokkinn sama hvað. Já, voru... Það dó meðan það var að bíða eftir aðgerð á Landspítalanum. Já. Mér finnst ennþá það sem að mér finnst áhugaverðast í þessu, sem er fyrir utan það hvað það væri vont fyrir Íslands samfélag, það er að sjá hvað Bjarni Ben tekst lengi viðbónd, hvað hann getur farið langt niður í fylgi en samt stjórnaðalli. Af því ég var tilfinningur að það geti farið langt niður fyrir 10%. Sko. Ég held að það sé bara missa völdin og það er hann er búin að missa þau og já, ég held það. Guð, hvað ég vonaði að það er rétt fyrir ykkur. Það er ekki mikið verið að sýna hann en það er engin augljós. Það er bara taktík. En hver er augljós arftaki hans í þessum flokki? Veist, já, það er rétt, hann er ekki auglýsingun. Guðrún Hafsteins kannski. Það er alveg stór hluti sem ennþá kýs Sjálfstæðisflokkinn sem þolir ekki þessar ungu konur með naglalækið. Og þær eru þarna 2 á sikkorum vængnum við hann. Og hvað er þá Gulli að fara? Það er svo mikil uppstokkun sem að gerist í Sjálfstæðisflokknum þegar hann fer. Vandi við að því að þetta er svona armar í flokknum eða mengi eða eitthvað hvað kallar þetta. Og engin armur unir hinum að vinna. Þannig að það heldur sér vandamál. Og það er engin sýnilegur sem getur haldið utan Sjálfstæðisflokkinn eins og hann er. Hvað þá að geta breytt út vangi sína og tekið fólki sem hafa flúið yfir í Viðreisn og Miðflokkinn og fólksflokksins. Það er bara ekkert svona í boði, sko. Þannig ég held að sé ekkert annað sem ekki á bakvið er náttúrulega sterkt auðvald og þeir geta eitt peningum í því að reyna að ná þessu saman með alls konar hætti. Þeir geta líka sagt, ég meina verður ekki að bara styðja Sjálfstæðisflokkinn og Miðflokkinn og Viðreisn og Flokk fólksins. En ekki bara auðvald, heldur líka megnið af allir stjórnsýslu í landinu. Það er miklu betra fyrir auðvaldi eiga bara 4 flokk. Já, bara it's safe, já, einmitt. En það er ekki bara auðvaldið, af því að í rauninu öll stjórnsýslan er Valhallamegin í tilvæg. Er það? Dómstólarnir, glemir því nú ekki. Dómstólarnir kannski, já. Það er allt geirnelt og lögreglan. Ég held að vera svona framsókn kannski líka. Þegar það kemur, þú veist, vinstri stjórn sem ætlar að gera eitthvað, skilur vinstri ráðherra og svo fer það inn í ráðuneyti til lögfræðingana, þá getur lögfræðingum, nei, þetta á aldrei að vera. Þetta mun aldrei halda. Þetta mun aldrei gerast. Bara Valhöll segi nei. Og mér fannst þetta þegar Kristrún var að svona færa samfélkinguna að Sjálfstæðisflokknum, að þá fannst mér alltaf eins og það veri slíkt mat að ef ég ætla að eiga framtíð í stjórnmálum á Íslandi þá er betra að vinna með auðvaldinu um Sjálfstæðisflokknum heldur en á móti því. Ég ætla ekki að verða Jóhanna Sigurðardóttir og fá þetta á móti mér. Ég ætla að verða Katrín Jakobsdóttir og vera í skjóli. Meira því saman. En sko, er hún ekki samt bara að setja efnahagsmálin vinstra megin? Eða þú veist, ég minna, er það ekki bara fínt? Það er alltaf minna og minna, sko. Það er talað um einhverja skattahækkanir og núna er þetta orðið vaskgatið, EHF-gatið, EHF-gatið, er eiginlega eina sem er eftir. Já, það hefur orðið svolítið svona hægri slagsíða í samfélkingunni. Já, ég vil samt að vinstriflokkarnir tali efnahagsmál, mér finnst það skipta óbúslega miklu máli. Þetta skiptir. Og Kristrún er öflug. Þetta er eiginlega allt á miðjunni núna. Og hún greinilega mjög fróð og góð í að ræða þessi mál. Mér finnst aftur verið að koma svona fórystubragur einhver
þar sem að grasrót og aðrir í flokknum einhvern veginn, já, skiptið einhver máli. Það finnst mér alltaf svolítið hættulegur, hættuleg stemming. Þannig ég spurði hvaða fyrirbrigði hann væri, það var dauðan, hann gott að flokkstryggðin sé dauð. Þeir sem voru tvítu í 1968, sem svona, það sem verður svona rót í samfélaginu, þeir eru 76 ára í dag. Þannig að, þú veist, þessi kynslóð sem bara fer og kýs sinn flokk, það ekki svona fólk sem var tvítut 1956 eða eitthvað, sko. Þannig ég held að, sko, þessi flokkstryggð, ég meina, hún bara farin, sko. Ég vona hún sé farin. Mér finnst við bara kjósa málefni og kjósa fólk sem við treystum. En hvaða fyrirbrigði er Inga Sæland í Íslensku stjórnmálum? Ég veit það ekki. Hún er mjög öflug, hún er með hann sjarma og hún er alltaf að halda þessar eldræður. Já. Það hann til skammar hvernig þið farið með öryrkja. Allir myndi vilja fara með henni í partí. Já, en svo kemur aldrei það sem við ætlum að gera. Hver er hugmyndafræðin? Því að ég veit þetta er svona hægri velferðarflokkur, hvað á að gera? Og eina sem ég hef heyrt að það er bankaskattur sem að mér slíka allt að fá að tala um. Þú veist, að bankin skuli bankarnir hækka vexti þegar stýrivexti lækka. Og þeirra útskýring á því er bara svona, og þessi geggjaði hagnaður og allt það, en þú veist, ok, Inga Sæland er með það. Það var eftir slagur þeirra, minna snobb, Nei, fæði, klæði, húsnæði. Fæði, klæði, húsnæði, en þú veist, maður er bara glemt. Svo flitt. Já, en þú veist, maður er alltaf, ég bara í gegnum alla tíð flokksfólksins hef ég hlusta og verið sammála, já, öryrkjar, já, þetta er bara til skammar, en hvað ætlið þið að gera? Það hefur alltaf verið mjög óljóst. Já, hún er flott. Þá ekki að hækka skatta, þá ekki að, þú veist, gera neitt beinlínis öðruvísi. Nei, og svo er engin annar í flokki fólksins sem að einhvern veginn virðist segja neitt. Nú er Ragnar Þór Ingólfsson. Já, reyndar, það fannst mér alveg spil. Líka. Þau ætla að hækka eftirlaun og örorkulífeyri upp í 450.000 og ekki skattleggja, færa skattleysum ekki upp að því. Og þau ætla að gera voðalega mikið. Til þess að fjármagna þetta þá ætla að hafa bankaskatt, sem ég veit ekki hvað skilar, kannski 20 milljónum, en síðan ætlar að flýta fyrir skatt heimtu af iðgjöldum í lífeyrissjóði. Nú er það þannig að þú borgar skattlaust inn í lífeyrissjóðin og það er áastætt þetta, svo færðu peninga tilbaka og þá borgar þú skatt af því þegar þú orðin gömul. En þau vilja að þessi tekinn skattur í upphafi og það á að skila einhverjum svona, veit ekki, kannski 70 milljónum, en þá náttúrulega færðu minna þegar þú verður eldri af því að sko, skattleysið er ekki fjármagnað á leiðinni, sko. Minni ávöxtun. Einhver leitið að pissa í skófið sinn, þetta er svona, en í staðin fyrir að taka skatta af auðvaldinu og fjármagninu og svona, þá vil ég að taka sko peningana út úr framtíðar eftirlaun. Hvað finnst ykkur um það? Hvað finnst ykkur um það? Mér finnst þetta svona svolítið billegt, sko, svona eitt tricks svona, sem að það eyðir bara einu sinni. En það er samt eitthvað með þessa lífeyrissjóði sem þarf að skoða. Já, en þetta er kannski ekki það sem maður þarf að laga. Nei. Sennilega ekki þetta. Nei. Það er margt sem þarf að skoða með lífeyrissjóðan, en sennilega ekki þetta. En hún nefnir einhverja tekjur við, og Viðreisn ætlar að selja allar jarðir og allar eignir. Ég myndi vilja sjá lista yfir hvaða stórfyrirtæki og hvaða eignir og jarðir hafa verið seldar úr landi á síðust 20 árum. Já. Það er Vopnafjörður, jarðir í Vopnafjörði og Grímsstaðir fjöllum. Og nánast öll stóru fyrirtækjum okkar. Firðirnir sem að norskir auðkefingar eru með laxeldi í og Ísland er á útsölu, sko. En er það eitthvað sem við ætlum ekki að skoða og leyfa bara að halda áfram? Þetta er ekki pólitískt mál. Það er engin sko, ekkert stjórnmálaafl sem að segja, herðu, það er langar okkur að þetta þróist svona, að við seljum landi bara í heild sinni. Já, það er Sjálfstæðisflokkur, Viðreisn og fleiri flokkar sem eru bara á því að það allar eigur eru betur komnar í höndunum á einkaaðilum. Almenningur og almannavaldið og ríkið á ekki eiga neitt. Ég held reyndar að miðflokkurinn sé með eitthvað um þetta. Já, það megi ekki selja erlendum ríkisborgurum. En það má selja íslenskum ríkisborgurum. Nei, það meikar eitthvað sens. Skafi má eiga Vopnafjörð. Já, en ekki útlendingum. Gleymum nú ekki. Nei, þetta loka landamærunum. En ég minna þá er það líka, þá megum við heldur ekki eiga neitt í útlöndum. Þú veist, þetta er ekki, við þurfum einhverja sko raunhafa stefnu hvernig við viljum sjá Ísland þróast. En ég held að Sigmundur hafi verið forsætisráðherra þegar Ratcliffe var að kaupa jarðirnar í Vopnafirði. Já. Hann hefði stoppað ekki. Nei. En það býr Sigmundur ennþá á eyðibýli.
veit það einhver? Já, hann með lögheimili, með bent á þetta hús eins og þetta stendur svona... Það ennþá þannig? Hann ennþá með lögheimili þar? Já. Og mér finnst ekki alveg magna, það allir að tala þú veist hvað við erum illa stödd, hvað ríkissjóður illa rekin og nú þurfum við bara að finna þessa peninga og eitthvað og sama tíma hann Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir, mjög vel stæð kona sem bara fær fullt af peningum sem hún getur ekki hafnað. Af því að hún þingmaður utan á landi og fær bara alltaf húsnæðisstyrk þó hún hafi aldrei búið út á landi og þetta bara fullt af milljónum sem hún fær alltaf en það ekkert sem hún getur gert til þess að breyta því. En það ekki öðruvísi á henni? Hún ekki með eftir svona gróft eins og Sigmundur Davíð sem eiginlega með falskt lögheimili? Nei, hún ekki með falskt lögheimili en hún getur ekki stoppað þessa greiðslu til sín sem eru alveg orðnar eitthvað 30 milljónir sem hún hefur fengið aukalega því að hún á að rétt á því að halda heimili annar staðar en hún gerir það ekki og mun aldrei gera það og hefur aldrei gert það og viðurkennir það alveg í fjölmiðlum en það svona fyrir þingmann skilur að sjá þetta augljósa gat á flæði fjármagn sem að enginn þarf ekki þau og þú getur ekki hafnað því, það ekki hægt að stoppa við getum ekkert stoppað þetta og Sigmundur Davíð vinur minn, hann býr til dæmis á Eyðibýli og þú veist við vitum það öll að hann býr ekki þar en við erum samt að leita alls staðar að peningum til að stoppa ég held hún hafi sagt að hún myndi gjarnan vilja geta gert það en hún algjörlega máttlaus hún í máttlausi, hún í algjörlega gjörsanlega engin í stöðu til þess verandi á þingi Guðni T.H. gaf svona auka peninga í góðgerðarmál Sanna Magdalena gefur hluta launusinum inn í orðstjórnuna sem styrktarsjóður sem að sósíalistar hafa til þess að styðja hagsmunabaráttu. Við erum ekki að tala um sönnur það voru launahækkanir, það var ekki svona dreifbýlisstyrkur. Nei, en það er svona sveipað, þau hafna því og... En mér finnst Sanna, mér finnst hún koma fram sem sterkur leiðtogi og ég sé það bara og það er þvert á flokka og það er athyglisvert og hvað hún situr vel í sér, hvað hún er staðföst, hvað hún horfir fast og svarar fast, það eru allir sem að bera virðingu fyrir því. Ég vona að hún komist á þing, hún á þangað fullt erindi. Það var könnun sem birtist bara í vikunni það eru borgarbúar spurðir að því til hvaða borgarfulltrúar berðu mest traust. Hún var þar efst. Já. Hún er þar yfirleitt alltaf og vinnur borgarstjóra sem að vera borgarstjóri í Reykjavík hefur alltaf verið svona vinsældar embætti. Nú verið þið borgarstjóri, það eru 6% nefna hann, 25% nefna Sönnu. Þannig að hennar persónufylgi hjá þjóðinni nær miklu stærra heldur en fylgi sósíalistaflokksins. Og hún er Það eru reykingarspurðir en í sömu könnunum voru spurt afstöðu flokkana, þá voru sósíalistarnir með eitthvað rúmlega 10, fjórðistæsti flokkurinn á eftir Sjálfstæðisflokki, Samfylkingu og Viðreisn. Hún er með þetta, maður sér að hún er að hlusta þegar hún er að tala og svara og það er þessi virkarlustum sem við viljum fá á alla kanta inn á því. Takk. Mér finnst alltaf gaman að fylgjast með því að hún er ung, hún var náttúrulega, hún byrjaði, þá var hún bara 28 ára í fyrstu kosningunum í borginni og þá voru svona einmitt aldrei standa á okkur hanabriki. Þá virkaði hún alltaf eins og verið fullorðust af hópnum. Já. Það er eitthvað svoleiðis yfirvegum. Svona yfirvegum. Hvenær var fyrsta? 2018. Þetta er það. Borgarstjórnarkosningar 2018. Býtu, hvað kom út úr þeim? Var það... Það var bara Dagur vann. Já, hann tapaði en hélt áfram, hann er svo svipaður og Sjálfstæðisflokkurinn og svo tapaði hann líka 2020 en hann hélt það samt áfram. Svo er spurning hver tapar núna og fyrir samt. Og kemst samt áfram. Svona er þetta, þannig að við verðum alltaf að vera vinir áfram eftir kosningar. En svo, mér langar bara aðeins að koma inn á það. Við búum hérna, við erum ekki einu sinni 400.000. Við erum svona svo einn lítill bær í Evrópu. Og við erum svona 99% sátt þegar kemur, ef ég hitt einhvern, hvort sem er sjálfstæðismaður eða eitthvað annað og við erum að ræða bara um okkar gildi í lífinu, við erum mjög einsleitur hópur og það er ekki jafn sundrungin, dýnamíkin sem er vegna samþjöppunar valds, einokunar verslunar og einhverja valdaelitu sem heldur út í einhverju orðræðu vini og óvini og allt þetta. Ég myndi vilja finna einhvern vettvang þar sem við getum náð aðeins burtu frá þessari ofboðslegu polariseringu sem að
stjórnvöld og atvinnulífið býður okkur upp á. Mér finnst mest að polariserinni vera milli almennings af því að það er oft byrta svona kannanir á afstöðu almennings til ýmisamála. Já. Og það er alltaf þannig að stjórnvöld fara alltaf þveru og átt. Akkurat. Almenningur spurður viljið þið selja bankana? Nei, en stjórnvöld selja bankana. Viljið þið byggja upp opinbert heilbrigðiskerfi? Já, við gera það. Stjórnvöld svaraði því að einhverja það. Já. Og það er eiginlega, viljið þið hafa kvótakjörfi? Nei, kvótakjörfið er spilling og færir auðin til örfára. Stjórnvöld viðhalda kvótakjörfi. Þannig þetta er eiginlega skautunin í íslensku samfélagi. Það er að milli stjórnvalda og almennings. Já, og þetta með heilbrigðiskerfið er gríðarlega áhugavert. Vegna þess að þjóðin segir aftur og aftur að hún vilji ekki einkavæða heilbrigðiskerfið. Og þrátt fyrir að Sjálfstæðisflokkurinn sé búinn að fjársvelta heilbrigðiskerfið áratugum saman er búið að taka bara og skera og taka af fjármagn. Þannig að þú veist, nú er bara heilbrigðiskerfið ein rjúkandi rúst. Við viljum samt fá heilbrigðiskerfi í almannaþjónustu sem er ekki einkarekið og þeir eru bara kjósi mig, ég ætla að einkavæða það. Þetta er rosalega skrítið. Og við kjósaðum samt. Munið eftir könnunin sem að undirskriftaristar Kára Stefáns að ákveðin, það er alveg ótrúlegt. Hvað skrifuðu margir undir? 87.000 manns. 87.000 manns. Og það er bara samt sami málflögn. Nei, er þið búin að sjá hvað er mikil bið á bráðamóttökunni? Við þurfum að einkavæða. Nei. Kári var að skrifa opið bréf til Snorra í Miðflokknum. Voruð þið búin að lesa það? Nei. Það er bara fallegt bréf. Hann talar óbúslega vinalega til hans að hann hljóti að vera að miskilja stefnu eigins flokks. Það er kannski sperrileggur. Hann er svolítið fallið fyrir þessum unga sperrileggarna sem var í framboði og fundist hann fyrir það ávarpans sem kveður hann sem vin. Eldri sperrileggur, ávarpar yngri sperrileggur. Mér fannst þetta bara svolítið fallegt sko. Er hann að tala um feminisma? Hvað er hann að tala um? Kári Stefáns. Já, nákvæmlega. Nei, þessi Snorri. Þessi Snorri, en nei, var hann ekki í Snorri kom fram með gagnrýni á Ríkissjónvarpið sem að hann var að gagnrýna fyrir að vera með vinstri halla á umfjöllun sinn flokk sem hann er nýlega gengin til liðsvið með flokkinn. Og Kári, hann talar að þetta sé bara allt miskilingur og vissulega sé miðflokkurinn flokkur jöfnuðar samkenndar og réttlætis eða hvað hann sagði. Kári svarar honum og gefur honum föðuleg ráð. Segir hann að það sé að rökkva tilbaka frá eigin skoðunum. Hann sjáu mynd. Já, mér finnst þetta áhugavert. Þið leysið þetta. Já. Herðu, en þið eitthvað skaman að þessu, pólitíkinni? Svona temmilega. Ég veit það ekki. Svona temmilega, ég veit það ekki heldur. En það er bara stutt eftir, sko. Það er stutt eftir. Þetta er spennandi, svo sannarlega spennandi. Gæti farið vel, en þetta er samt líka alltaf dálítið óveikjandi. Hvað er klukkan? Ég ætlaði að fara að kjósa í hátíðlega kjörstað í Holtagarði. Það er opið til 10 í kvöld. En það er að kjósa. Þannig ég er bara að skunda í Holtagarða. Það er mjög sniðugt að því að spáð vonduveðri. Það er sniðugt að kjósa bara sem fyrst. Það er samt smá stemming að kjósa í vonduveðri. Það er mikil stemning að kjósa í Holtagarði. Það er mjög stemming. Þar fær maður að stefna. Bónusopið. Ég kaust þannig fórseta-kosningunum. Það er svolítið gaman. Sko, þó þetta fari kannski ekki, þú veist, alveg samkvæmt einhverjum viltustu könnunum, þá er þetta samt sögulegt moment. Við erum að sjá svo svakalegar breytingar á íslensku pólitísku landslagi á Íslandi. Mér finnst þetta bara ég held að ég myndi aldrei lifa þetta sko, að sjá fjórflokkin falla svona langt niður og tvo þeirra út af þingi, þetta er, eða þú veist, mögulega vonandi bara fáið ferskar raddir og eitthvað gert í fólk að nota atkvæðisréttin þú veist, fólk er að kjósa breytingar þetta er líðröð og þetta er veisla minnst það gegja Takk fyrir að koma hingað og tala politík Bíbí, Borgar, Kristjana og Hrönn Takk. Við ætlum að fara núna eitthvað út í bæ með Maríu Lilju og svo heldur dagskráin áfram hérna á Rauðaborðinu. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Það er komin tími til að breyta Alþingi. Hinn eina sanna breyting er sósíalismi. Allt það besta er ókeypis. Fáðu þér vatn að drekka. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau
sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Sósíalistaflokkurinn vill að húsnæðiskerfið verði afmarkasvætt. Meira stefnuna inn á xjóð.is. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur. Allir þættir Samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Finnst þér flokkarnir sem að nú bjóða fram vera með fullnægjandi stefnu í málefnum þolenda kynferðisofbeldis? Sko, ég er ekki búin að kynna mér nægilega vel stefnum flokkana, bara alveg hreinskilin. En mér finnst að bara við eigum að taka skýra stefnu í þessum málum. Öll. Bara allir. Ég veit ekki hvað þau geta gert, þessir flokkar. Ég veit ekki neitt annars, en ég segi bara að við þurfum að gera það. Getur þú sagt mér, er eitthvað sem að þér finnst vanta upp á í fari flokkana eða finnst það ofboðslega vel gert á þeim flokkum sem nú í framboði fyrir þennan málstað? Sko, ég trúi því að það með alltaf koma meira fjármagn inn í þennan flokk, en ég virkilega mikla trú á Sönnu og það anga fyrir mitt atkvæði, því að ég veit að hún mun standa bak við okkur konur og sérstaklega það sem eru ekki í efnahæstaflokkinum, þannig að ég bara mitt atkvæði fyrir þangað og þar mín bara samfæring að góði hluti muni gerast. Finnst þér málefni kynbundins ofbeldis hafa verið nóg eða svona fullnægjandi mikið í umræðunni núna fyrir þessar kosningar? Nei, ég myndi segja bara alls ekki. Þetta hefur verið alveg bara fjarverandi í umræðinni, myndi ég segja. Það svona ein og ein manneskja sem ég tekið eftir í kosningabaráttunni sem hefur tekið upp hanskan fyrir kvenréttindum, en kynbundið ofbeldi hefur bara dálítið eins og dálítið á þinginu líka, myndi ég segja. Síðastliðin ár hefur fengið að liggja dálítið, bara liggja hjá. Er þetta eitthvað sem svona skiptir þig svona lykilmáli þegar þú ráðstafar þínu atkvæði? Það myndi skipta mér máli ef þetta væri meira í umræðinni, en jú, ég kýs ekki flokka sem standa ekki með kvenréttindum. Nú ég velta fyrir mér hvort að það hafi verið svona, nóg eða fullnægjandi talað þennan málaflokk, það kynbundið ofbeldi í aðdraganda kosninga, eða hvort að flokkarnir geti gert betur? Ég einhvern veginn efast ekki að flokkarnir geti gert betur. Áðins ég vilji fullyrða hvernig umræðin hefur verið fyrir kosningarnar, þá eins og blasir við mér, þá hefur hún svo sannarlega ekki verið næg þennan málaflokk sem náttúrulega bara yfirstandandi neyðarástand. Náttúrulega erlendis en líka hér á landi, eins og maður bara heyrði í tölfræði Stellu ræðinu sem hún flutti áðan og bara við að lesa skýrslur Stígamóta og svo framvegis, þá þetta líka gríðarlegt vandamál hér á landi. Er þetta eitthvað svona sem að þú hugsar til þegar þú ráðstafar þínu atkvæði á laugardaginn? Það stefna flokkana í bara kynbundnum ofbeldismálum og bara ofbeldismálum almennt? Já, tvímælalaust.
Það komin tími á aukna samkennd. Hinn eina sanna breyting sósíalismi. Sósíalistaflokkurinn vill að húsnæðiskerfið hætti að vera leikvöllur braskara. Meira stefnuna inn á xj.is. Gerist áskrifendur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Komið sæl, hingað að Rauðaborðinu eru komnir 4 ungir kjósendur sem að eru líka í verkfalli. Þetta eru nemar í MR, menntaskólanum í Reykjavík, Herdís Sigurðardóttir Buisson, Freyja Rúnarsdóttir, Uni Níls Gunnlaugsson og Björn Diljan Hálfdónarsson. Verið hjartanlega velkomin hérna. Já, takk fyrir. Takk fyrir. Og hérna eiginlega tilefnið var við vorum með einhvers konar verkfallsvakt hérna, þannig að það væri mjög gaman að heyra aðeins í ykkur varðandi verkfallið, en fyrst langaði mig til að spyrja ykkur út í kosningabaráttuna, því að þið voruð eitthvað fréttum við, þið voruð eitthvað svona eiginlega kvartið við því að upplýsingarnar sem að væri beintað ykkur frá flokkunum væri kannski ekki eitthvað alveg, það er málefnalegustu. Hvernig staðan á þetta? Hvernig upplifið þetta? Já, mér finnst það bara að vera svolítið svona þessi TikTok áróri á flokkunum og það sem er að reyna að ná til unga fólksins. Mér finnst oft verið einhvern veginn eins og þeir líti á 18 ára kjósendurna sem 12 ára. Já. Það er ekki verið að, það er ekki verið að tala við okkur eins og við séum bara sjálfráða fólk. Já, hugsa kannski að þið séu að fá fullt af lækum, en þetta eru bara 14, 15, 16 krakkar, skilur við. Líka bara hvað þetta tekið upp, ég sá vídeo á leikskóla, skilur við, það er svona. Alltaf þó að hoppa á trampolínu. Ég myndi ekkert horfa á það og vera eitthvað svona, skemmtilegt. Þannig að þetta var bara svona fyrir neðan ykkar virðingu, eða svona þetta er bara hálf móðgandi. Já, niðurandi. Já, bara fyrirlít, bara að vera fyrirlít okkur, við erum að kjósa í fyrsta skipti og bara samkvæmt samfélaginu þá erum við bara orðin hluti að lýðræðinu og fá að kjósa. Og þetta hefur aðeins bæst og við vorum ekki þau einu sem hafa verið að fjalla um þetta. Já. En bara, í byrjunin á þessu, þá var þetta bara klægilegt og bara það var svona eins og flestir flokkarnir heldur bara að svo sem að kemur best út í einhverju grín myndbandi að fara að fá atkvæðið, þú er ekki nógu gáfaður. Já, þetta var svolítið svona hallarislegt þannig á tímabili, sko. Flokkarnir var farin að fóta sem betur núna í þessu umræðinni og farin að koma með svona málefnalegri TikTok. Já, skýrari upplýsingar eru að vísa í alls konar fréttir og þú veist, einhver mál sem hafa verið á Alþingi og eitthvað svona sem maður, fattar, ég er ekki mjög mikið að veita aðtekli hver ætlar að hoppa á trampolíni og eða bara orðaforðinn, hann var svo skrítin sem þið notið eitthvað svona TikTok orðaforði sem þið halda að sé svona. Já, sem þeir eitthvað svona 11 ára krakka segja stræt og eitthvað svona dæmi. Þannig að þessir sem hafa ákveðið þetta, ef við segjum að það séu kannski einhverju svona áróðsmeistarar flokkana eða PR fulltrúar eða hvað heitir, þeir hafa einhvern veginn þeim hefur eitthvað skjöplast í þessum útreikningi á þessu markhópi. Náttúrulega þessu vídeo, það sá alveg hellinga fólk þetta, þannig að þetta var alveg, þeir fengu alveg, fólk sá þetta, en ég veit ekki, þetta kom kannski í mér réttu skilaboðin. En núna var að tala í forsetakosningunum, þá var þetta svona mikið talað það að Halla sem síðan náði kjöri, að hún hefði svona slegið dálítið í gegn hjá ungu kynslóðinni, ungu kjósendunum með þessum TikTok, voru það ekki TikTok-vídeó? Jú, það samt, þetta náttúrulega, TikTok bara orðin, athyglinni sjálfu sér orðin bara rosalega mikilvægur, hefur aldrei verið svona mikilvæg, bara heimurinn í dag bara keppni með athygli og TikTok bara aðal staðurinn, sérstaklega fyrir ungt fólk, bara sem vorst að renna á athygli. Og þá voru einmitt Bandaríkja, forsetakosningar í Bandaríkjunum, þar allt gert svo vel, skilur, og þar fengu allir áráður, við Íslendingar fengum áráður, það var svona vel vandaðir og augljóslega bara miklu hærra fólk, skilur, þetta Bandaríkin, það bara Ísland sem 1000 nánast í öllu og síðan sér maður eitthvað svona Íslands eitthvað svona þrátt fyrir það að það hafi verið bara eitthvað svona trend eða bara eitthvað svona til að fá einhver áhorf, það var líka sett bara svolítið lítil vinna í þetta og hinir miðlarnir sem að reyna að samfara eldra fólki sem ekki TikTok, það bara svo töluvert
meiri vinna lögð inn. Já. Mér finnst líka vera eins og nefnum með Höllu, mér finnst líka vera svolítið mikill munur, forsetakosningarnar eru svolítið vinsælda kosningar, það er kannski ekki lögð mikil áherslu á málefnin, en núna með stjórnmálaflokkana þá þarf fólk að fara að kynna stefnumál og segja hvað það ætli alveg að gera. En ekki bara að fá einhver likes. Já, nákvæmlega. En á TikTok, er það vettvangur það sem hægt að koma líka einhverjum málefnum og einhverjum pælingum, jáfnvel einhverju samræðu á framfæri? Algjörlega, sko. Og það það, þið saknið þess. Þið viljið bara vita fyrir hvað flokkandi standa í, hvað það sem þið viljið vita? Ég ekki á TikTok persónulega, en ég fengi að sjá þetta og þú sér þetta stundum á öðrum miðlum og svona. Mér finnst bara þau segja aldrei einhvern veginn hvað ætla að gera eða einhver áherslur eða neitt. Það allt bara þau að reyna að vera fyndin og fá einhver athygli með það. Já, mér fannst alveg svona, það eru margir svona akkantar eða svona aðgangar sem eru að, taka alls svona pallborðsumræður og bara svona sína þær, eru ekkert að taka úr samhengi og það vekur alveg fólk til umhugsunar og svo þarf maður líka bara að horfa á þetta með gagnrýnum augum. Og horfir þú á pallborðsumræður, svona heilar útsendingar? Ég vissi ekkert hvað ég ætlaði að kjósa, þannig ég bara annars tala eitthvað með mamma og pappa, byrjaði bara að kynna mér þetta sjálf og bara svona bakgrunn fólksins og eitthvað, þannig að ég held svona að það sé líka bara mikilvægt og eitthvað sem bara fólk þarf að leggja metna í, fólk þurfa bara að fylgjast vel með fréttum umræðinni og horfa á skilja stór hugtök líka, ég held að það vanti kannski smá, bara svona einmitt, ég svona skil ekki alltaf, eða svona stundum segja eitthvað svona, við ætlum að gera þetta með að gera þetta en ég veit ekkert hvað þau eru að meina. Mér finnst það þegar RÚV gerði eitthvað svona þetta eru stefnuflokkana á eitthvað svona ákveðnu og sýndu bara svona litaklippur þar sem ég segði bara þau vilja gera þetta, þau vilja gera þetta, þau vilja gera þetta og þá fekk ég svona að ég reyndi að horfa á pallborðsumræðurnar en það var 2 tímar og ég skildi bara mjög mikið ekki því ég hafði aldrei verið eitthvað mikið að fylgjast með þessu þannig að þetta sem RÚV var að sýna bara svona styttri útgáfur mjög þægilegt og þá var ekkert eitthvað svona, þetta var ekkert grín, þeir voru bara svona sína það sem flokkarnir höfðu þeir að segja. Þeir gerðu líka mjög vel með kosningapróf, það sem er RÚV. Já. Þegar maður tekur alls konar kosningapróf og þetta er oft stundum flókin hugtök og svona. Já. Nema RÚV gerði þannig að það kom spurning og síðan fyrir neðan var útskýring, bara svona einföldu máli og ég myndi bara hvetja allt ungt fólk sem ennþá ákveða að taka þetta próf og þetta útskýra allt mjög vel. Það getur náttúrulega ekki sagt þér allt en þetta getur sagt mjög mikið, það getur hjálpað þér svona aðeins að finna fyrir svona. En myndið þú geta hort til dæmis á pallborð eða væri svona flókin hugtök og pælingar og þannig, eða væri líka eitthvað skýrt út í jafnóðum. Ég held að það er ekki bara ungt fólk sem skilur ekki alveg hvað er verið að tala. Ég held að það líka eldri kjósendur einhvern veginn skilur stundum ekki, eldri fólk skilur ekki alveg hvað er verið að ræða vegna þess að það er náttúrulega pínlítið tekið oft úr samhengi og hver málaflokkur og þannig að það er svo margir sem að hlusta eða horfa og fá svona tilfæðan að hvað ég er vitlaus einhvern veginn, ég skilur þetta nú ekkert þannig að þessi mér finnst þetta svona þessi kostur að stytta þá bara að hafa einhverja pínullar einfaldanir ég veit ekki alveg með það hlýtur að vera gott og kosningapróf svona en mér finnst stundum samt eins og að hafa tekið kosningaprófið ég er alveg sammála því, það var vel gert svona en það var samt ég hefði viljað frekar fá lengri tíma þar sem að frambjóðendurnir þurfa svolítið að útskýra ekki bara koma með svona þessi slagur heldur virkilega útskýra og á einföldu málu og setja þið samhengi vanna. Já, ég var einmitt meira að hugsa til pallborðsumræðurnar sem voru í MR mér varst það mjög hjálpað mikið sko og ég myndi til dæmis á íslensku kunnáttu þar og spurði hvernig stefnumálum hjá flokkunum væri varandi það og að því ég var að hjálpa vini mínum að taka prófið og hann skildi ekkert hvað afglæpavæðing þýddi þannig að þú getur eiginlega ekki verið að taka eitthvað kosningapróf á netinu þegar þú ert bara ekki með orðaforðan í það þannig ég held að það sé líka ótrúlega mikilvægt bara að sé lagt áhersla á í skólum eða heima ef það er ekki gert nú þegar að bara fólk skilji þessi orð eða hvað fjármagnstekjuskattur er þú ert að vita það og þú fara að segja skilur ég er með á móti það er svolítið líka bara mjög oft ekki endilega svörin sem eru flókin við erum með þaulreynda pólitíkusa í mörgum flokkum sem eru svona eins og að tala áðan einhver hugsa ég er ekki nógu klár það eru margir að vinna með það að gera fólk lítið í sér viljandi með svörunum líka og líka bara að gera það skýrt við erum öll að kjósa í fyrsta skipti við erum ung og við gerum okkur öll grein fyrir því að við
við erum ekki reynd og bara í þessu og það eldra fólk sem búið augljóslega að fá bara mun meiri tíma til að skoða þetta en það eiga samt, þú veist, ég svo þreyttur á því að einhver pólitíkus sé að láta kjósandan vera lítinn í sér því að hann þekkir þetta ekki nógu vel. Já. Þetta alveg rétt og það einmitt ekki bara upplifun ungs fólks af því að mann finnst þetta bara að vera meira og meira svona, annars er bara eitthvað svona fíblalæti eða svona einföldun og það gerir líka svolítið lítið úr manni kannski svona, og svo hins vegar eitthvað voða sérfræðingatal sem ekki skýrt út sko. Sem jafnvel bara eins og maður hefur alveg séð oft sem að þau frambjóðinni sjálfur það ekki þessi hugtök það er að rífast eitthvað og rífast starfsstjórnin eitthvað tímann þá bara einhvern veginn eins og vissi ekki hvað það þýddi nákvæmlega, þannig að þetta er svona Já, þarf einhvern veginn bara að hafa einhvern svona mæta öllum bara svona jafningja grundvelli og hafa skilning á öllu þú veist, en maður skilur ekki hvort annað það er rosalega erfitt einhvern veginn að einmitt, líði ekki eins og maður sé lítið í sér eða eitthvað. En svo þetta náttúrulega líka bara svona, það er skiptniðir, nú talað að sé mest kannski kosið efnahagsmál og svo það bara, hvað það þá að ég var að ræða loftslagsmálin og náttúruverndarmálin sem að ungt fólk gerir einmitt svolítið oft kröfu að sé rætt að það þá svona sett í einhvern sér flokk og sem að til ekki efnahagsmálunum, þannig að efnahagsmálin verður bara einhver tölumál, þú veist, það er oft svona eitthvað sem að ég held að bara sé okkar tímum bara svolítið vitlaus skipting oft í umræðu efni. Ég er rosalega sammála eins og að bara mínum persónulegum forsendum þá finnst mér orkumál vera bara ein mikilvægastu og það er svona, það er bara sett í einhvern svona umhverfisvernda pakka, þú veist, og með umhverfisverndarmál er eiginlega oftast bara hort á loftslagsmál. En núna er bara, þú veist, eins og fyrir flesta kosningar, bara eitthvað svona bara örfáir hlutir sem er bara rætt og keppt hvaða flokkur er að standa sig best þar, en eins og í kosningaprófunum þá fannst mér bara mjög óskýrt hvar flokkarnir ennþá stæðu í umhverfismálum. Bara voru 2 spurningar eða eitthvað og síðan, þú veist, endalaust efnahaginn sem er augljóslega mikilvægt. En ég held líka bara að fólk fattar ekki, ef þú passar ekki upp á umhverfið þá endan meir engin efnahagur, sko. Þannig að þetta meikar ekki, eða þú veist, þú getur ekki grætt á náttúruna eða það er ekki náttúra. Þú veist, allir túristarnir sem kom hingað og þú veist, sjá alla fínu fossana, þú veist, þeir verða þá að vera hérna og þú veist. En þetta pallborð sem þú segir að hafa verið í MR, er það eitthvað sem þið helduð og buðuð pólitíkusum að koma á? Já, ég er í skólafélaginu og við með framtíðinni sem er annan nemendafélag í MR líka, við skipulöðum þetta bara, við ætluðum að gera ég kýs, þannig að það verður svona skuggakostningar og svona, en ég er ekki alveg viss, við náðum ekki alveg að rætta því, en við bara heyriðum í öllum flokkunum og það kom bara ykkur úr hverjum flokki og við bara skipulöðum til að segja fólk að koma og vorum mjög ánægð, það voru svo margir sem komu, þú veist, með við að það var verkfall, skilja, fólk þurfti bara að koma í skólan klukkan minni með 1, bara þú veist, þótt að væri, þú veist, verkfall og það var mjög góð mæting og svo voru skuggakostningar sem við skipulöðum bara sjálf, vorum búin að prenta út bara svona kjörseðla og fólk kom inn og kausu og það var alveg 80 mann sem kausu og vorum mjög ánægð og líka bara gaman að fá alla flokkana og svo voru mikið af svona sem, þú veist, sumir úr flokknum voru eftir að spjalla við nemendur og tala skilur og þá getur nemendur líka svona kannski rökrétt aðeins meira við frambjóðendur, eðst. Þannig að það er mikill áhugi hjá nemendum. Já, það er mikill áhugi, sko. Og þetta er búið að vera í mörgum skólum, sko. Vestló er líka búin að vera að gera þetta, ég held að, mér minnir að það var FG sem gera þetta líka. En má segja hvað kom út úr þessari skuggakostningu? Já, eðst. Ég held að það sé engin leyndamál, sko. Það var 80 mann sem kusu, það voru 23 mann sem kusu Samfylkinguna og það var, held ég, 1/4, sko. Svo voru, næst eftir því voru 11 mann sem kusu Viðreisn og þar eftir 10 mann sem kusu Miðflokkinn og 10 mann sem kusu Sósíalistaflokkinn. Þannig, og svo eftir það var Vinstri grænir í 8 mann sem kusu það, Sjálfstæðisflokkurinn voru 7 mann sem kusu Sjálfstæðisflokkinn og svo var, þú veist, mér minnir að, þú veist, Flokkur fólksins og Lýðræðisflokkurinn hefði ekki fengið neitt. Framsókn? Framsókn fekk held ég bara svona 2 eða 1. Jú, það var 1 sem Framsókn fekk, sko. Og já, þannig að þetta var bara mjög mismunandi en Samfylkingin var með langmesta.
Þannig að þið hefði ekki gengið svo langt að fara að mynda stjórn þarna með Viðreisn, Samfylkingu, Viðreisn, Miðflokkin og Sósíalistum. Já, þetta voru efstu björ. Það væri áhugavert. Við vorum mjög hissa sko yfir hvernig þetta kom út, en svo bara kýs fólk það sem kýs, skiljum við. En þetta var mjög skemmtilegt bara að sjá aðeins svona hvernig öllum finnst. En þannig að þið kannski í framtíðinni getið þá einmitt, ef það verður ekki svona stuttur líka fyrirvari, að þá getið þið kannski einmitt búið því að þessar reynslu og getið svona undirbúið umræður ykkar á milli og fengið fólk til ykkar áður eða hvað. Já, algjörlega. Þannig að það er alveg, mér finnst það alveg augljóst að það er mjög mikill áhugi á þessum kosningum við skólanum, bara flestur en 18 ára sem erum á 3 ári nefnir og það er bara það er svona eiginlega eina sem fólk talar sko. Já, alveg 100%. Fólk er alveg líka maður kemst ekki frá því sko. Og sem er svo gott líka því að það er líka alveg, fólk er alveg að rökra þetta. Þú veist, það er enginn að rífast það neitt, en þú veist, fólk, það er alveg skipta skoðanir innan árgrænsins sem er líka svo bara hollt og gott að geta rætt þetta og svona deilt ólíku sjónarmiðum. Já. Mér finnst þetta að vera alltaf mjög svona jákvæð athygli sem þau fengið. Og er það verið að rökra raunverulega sko hvaða bara heildræna stefnum flokkarnir eru með, eða eru ákveðin málefnin sem eru svona vega þyngst, finnst ykkur heilt yfir, getur þið sagt það? Ég held það er mjög mikið rök einkavæðingu, finnst mér. Já, það er alveg það er svona stórt áberandi sko. Minnst útlendingamálin. Já, líka. Og því oft er verið að rífast þú veist, svona stefnuflokkan og aðgerðir, en í útlendingamálum eru bara mjög margir ósammála. Þú veist, bara grunn hugmynd hvað þau vilja. Það er svona mest rifist Já, kom mér alveg óvart hvað það er eitthvað. Það er mjög stórt. Það er rosa rifist ég er ekki endilega að minnast á fyrrabræði þegar ég er að tala um einhvern sem er ósammála mér í stjórnmálum, en það er einhvern veginn alltaf, þú veist, það er oft rætt sko. Já, hann er það er grunninn alltaf, þú veist, er fólk alltaf, vill alltaf við getum búið betur fólki sem er hérna og þannig grunninn er allir sammála en það síðan er bara alltaf ósammála hvernig fólk vil fara að því sko. Og Ísrael og Palestína er það líka að vera svona átakapóll einhver minna, það er allir bara svo rosalega sammála held ég það er bara algjörlega rugla. Nei, ég veit líka, þetta er kannski svona líka málefni sem fólk kannski þorir ekki að vera að rökra Nei, já, þetta er bara svo viðkvæmt. Þetta er svolítið flóki líka einhvern veginn, það eru margir þættir. Ég hef ekki verið að ræða þetta mikið. Nei, heldur ekki ég eftir. Fólk er líka að ræða meira svona sem er svona nærra okkur eins og bara samálinn, heilbrigðismálin, útlendingamálin. Þetta er meira hugsa bara um Ísland og þú veist okkur hér á þessari eyju. Og mentamálin alltaf kannski, er ekki því að hafa áhuga á þeim er ekki bara verandi í skóla. Mikið rætt mikið rætt hérna þessa styttingu framhaldsskólans. Og það er svona alveg skipta skoðun, en svona flestir sem ég hef talað við hefði alveg viljað verið 4 ár sko. Mennskólanum. Og ég hef persónulega alveg verið til að taka eitt árið viðbót. Já, ég líka. Já, sammála. Ég fór í skiptinám og þú veist þannig ég hef búin að vera svona í tengingu við MR í 4 ár og þú veist ég er samt bara svona áfa og þú veist þetta er að klárast. Þannig að mér finnst kannski svolítið við þess að vera að skipta eitthvað aftur. Já. Þannig að ég veit ekki. En hvað með í MR er sko heimspekikennsla þar til dæmis væri á einhvern hátt hægt að innleiða þessa umræðu eða svona áhuga á samræðu til dæmis, bara samræðu og greina málefni og þannig, ætti þetta ekki raunverulega vera hluti af skólanum? Að væri einhver hjálp? Sko. Þú getur valið til þess að lögfræðina, þau fóru daginn upp í Já, það var mjög flott. Fóru heimsótt þangað og þannig að það er alveg valfröð, það er ekkert skyldufag sem gengur út á þetta. En ég menn eins og líka í barnaskóla finnst ykkur ekkert svona að mætti vera auka samræðu, þetta er svona frekar leiðandi spurning að það augljóslega finnst mér að það mætti auka að ég er nú líka heimspekimentuð, að það mætti einhvern veginn vera ekki bara eitthvað sem mann gerir í frímínútum, þú veist að ræða pólitík, heldur beinleinis að hafa svona efla þessa samræðu hefð að leiða rök til lykta og þurfa rök styðja, þú veist ekki bara þegar mér finnst ég er á móti. Jú, mér finnst það alveg. Já, mér finnst það alveg mega sko. Já, en eins og með það komið svona hæfni við með system allavega hjá okkur tímum í Hagaskóla.
og margir skólar innleitt þetta líka, þannig að lokaverkefni bara, ég held allan að í 3 skólum var bara svona stjórnmálaverkefni. Já, ég man bara eftir að Hagaskóli gerði þetta og mér fannst það mjög áhugavert. Það var svona, þetta áttu bara nemendur að koma sér saman og mynda stjórnmálaflokka og svo var bara heil vika sem var bara kosningabaráttu og síðan kosið í lokaverkefni. Nú vá, þið eru alveg vel sjálfu þá. Já, það var svona meira vinsaldar kosningar heldur en málefni. Svona samt allan að gaman að taka þetta í svona kosningabaráttu. Örugglega ekki betri leið allan sem mér dettur í hug til þess að efla stjórnmálaáhuga hjá ungmennum bara í grunnskóla. Mér finnst líka sko eins og ennlega í mennskýrunum, mér finnst það er ennlega eins og þú kýst í stjórnunni MR og svona, þú fær að taka þátt í kosningabaráttu þar. Nema ég man eins og þegar ég var til dæmis í Vesturbæðaskóla, þá var alls konar, þá var kosið í nemendaráð og þá var kosið í hitt og þetta. Nema það er búið að hætta því öllu núna. Núna er bara alltaf að einhver dregið eða einhver einn býðir sig fram til þess að sé einhverjum sem líður illa þessum. Mér finnst bara... Í hvað? Þú veist, ég eins og nemendaráð í Vesturbæðaskóla, það voru alltaf kosningar einu sinni. Er það dregið? Nú er dregið. Svo einhver líður illa. Mér finnst það bara... Ég held að krakkar hafa alveg gott að því að fara í smá kosningabaráttu og ég er bara að tapa, maður læri bara á því. Bara rauk fyrir mál sínu og einhvern veginn þetta er kannski mjög málumægt Vesturbæðaskóla. Nei, þetta byrjar stemmið, sem þú segir, sko, ef að TikTok-vídeóin sem eru ætluð ykkur sem eru að verða 19 ára henta 12 ára þá, ég meina 12 ára þú segir, hafi nú bara ágæti skoðanir sko á málunum, en nú eru þið í verkfalli, hvernig er það nú svona? Þetta er bara fínt. Mér finnst það búið að vera mjög næst. Þetta er svolítið óþægilegt einhvern veginn, og því að þú ert að fá náttúrulega þetta frí, en eins og með vinnu og svona, það er þetta að skuldbinda sig. Og þú náttúrulega veist aldrei hvernig getur verið kippt aftur í skólan, og þetta er líka svona, mér finnst fréttaflutningur á þessu vera svo tvísitt, þetta kemur einhver frétt sem segir bara, heyrðu, það gengur vel, sem hefur verið áfram, og síðan seinum daginn kemur önnur frétt, það sem einhver annar segir, ok, það gerist ekki neitt. Þannig að maður veit ekkert hvað maður stendur, og ég veit til dæmis ekkert núna, þú veist, maður er búin að heyra einhverju fréttir og búin að heyra frá krökkum svona, þau eru að fara að semja í vikunni, og síðan annars staðar, nei, þau eru ekkert nálægt þess. Þannig að þetta er bara algjör óvissa. Já, fyrirkomulagið er líka bara svo bara skrítið, bara einn menntaskóli í einu, það er bara eins og þú veist, það sem mikla bara einmitt skólanum okkar, þú veist, er ekki verið að fara í verkfall til þess að lama, þú veist, samfélagið, þannig samfélagið finnir fyrir hvað kennarastéttin er mikilvæg. Það er ekkert verið að gera það, þetta bitnar eiginlega bara á nemyndunum hjá okkur. Eins og bara að tala um eins og til dæmis bara, tókjum inntökuprófið til þess bara læknisfræðina í háskólann. Þetta er eins og MR, Versló og FG, þetta eru 3 stærstu skólanir þar og þetta er augljóst forskot fyrir hina skólana ef að MR er að missa út sko, mánuðu skóla, jólaprófin, alls konar undirbúningur. Þetta er alveg mismuninn á alls konar sviðum. Sko. Þetta er náttúrulega líka, þú veist, það er svo óþægilegt af því við fengum að vita verkfallinu svona seint og ég myndi segja, langflestir MR-ingar nota jólaprófin til að hífa sig upp, skilju. Námseinkunin er alltaf mjög lítil, þannig að það er ekkert eitthvað lítil, en samt skilju, námseinkunin skiptir aldrei jafn miklu máli, þannig að jólaprófin eru notið til að hífa sig upp og svo þegar það er hætt við jólaprófin og ekkert sagt við okkur, þú veist, kannski verður jólapróf í janúar eða kannski, þú veist, við vitum bara ekki neitt, þannig að við, þú veist, og sumir að segja bara svona að námseinkunin verði tekin með og þetta er alveg svona stressandi fyrir aðra og líka, þú veist, ég nota jólaprófin bara til að læra allt efni upp og nýtt og ef ég myndi ekki fara í jólapróf fyrir eitthvað og svo fara í stúdentspróf í vorið, þú veist, jólaprófin eru bara til að æfa sig fyrir stúdentsprófin líka. Þú veist, ef þú ferð ekki í gegnum allt þetta efni, þú veist, ég get náttúrulega gert það heima um mér ef ég, þú veist, ég má gera það, en það er allt öðruvísi, skilur. Já, það er ekki, þú veist, það er ekki hvati lengur. Getur lært eins og sitt að fara í starfræðipróf, en þú veist alveg þú ert ekki að fara með próf. Já, þú ert ekki að fara, já. En betið þið færið samt pottit í prófi í vor, en getið ekki svona, já það er alltaf spurning með hvatana, er það of langt þangað til þess að þið getið? Þið erum bara búin að fara yfir helminginn af efninu, þú veist, þú getur alveg undirbúið þig, en það er ekkert sem er að íta þér áfram, ef þetta fyrir próf daginn eftir, þá hugsa bara, ok, núna verði ég að klára þetta, ef ég gera það ekki, þá fell ég að prófinu, en núna hugsa, ok, ef ég klára þetta ekki, get ég gert það morgun eða hinn, eða bara einhvern tíma seinna. Það er líka svona mikil sameining
hjá emmeringu, mér sérstaklega þegar við fyrir jólapróf eða vorpróf, við erum svo mikið saman af því að þetta er bara, allir eru að fara í sjöpróf, allir eru að fara í gegnum þetta er erfitt fyrir alla, fattar við. Og þá verður svo mikið svona, já, einhvern veginn svona sameining hjá emmeringum. Þetta er svo mikið heild svona á þessu tímabili. Maður bondar ótrúlega mikið á þessu tímabili. Það er svo erfitt. En þið getið ekki bara svona, myndu ekki taka mark á því ef þið myndu biðja eitthvert ykkar myndi búa til svona bara gerfipróf? Já. Jú, það var svo sem alveg hægt, sko, en síðan þá var aftur, þú að vera heima að læra fyrir eitthvað svona gerfipróf og sem hugsaður, ok, segjum sem að ég falli, þá gerist ekki neitt. Það er alltaf, þessi hvati, eins og í jólaprófinu, þá ertu að læra bara allan daginn og þú ert bara að þjást í 12 klukkutíma að fara yfir einhver stærðfræðidæmi. Út af því að þú veist þú þarft að gera. En ef þú þarft þess ekki, þá þú ert aldrei að vera eitthvað heima, nota frídaginn að læra í 12 klukkutíma. En þú veist, þú sagðir að þú hefði verið í Vesturbæjarskóla. Það er ekki mörg próf þar eða hvað? Nei, það er voða lítið, sko. Fórum til samrænduprófin í 4. bekk. En mér finnst bara eins og sérstaklega núna, það er verið að draga svo mikið úr prófum eins og meira bara í Hagaskóla. Litli bróðir minn er núna í Hagaskóla. Og það eru próf. Þetta er svo fyrir mig alveg að fara frá Hagaskóla í MR, þetta er alveg smá skellur, allt í einu ertu bara í prófum hver einstu viku og mér finnst mætti alveg fjölga prófum í grunnskóla, sko. Þannig að þið eru ekki komin á það að það mætti einmitt bara fara alveg í hináttina og þið ættu bara ætti ekki vera nein próf og þið þyrftu bara einhvern veginn að efla einhvern sjálfsaga og... Nei, ég fíla alveg að ég veist ekki eitthvað gaman en ég ég læri á því. Þú þarft líka þá að læra þetta allt utan að þú veist, annars að vera að horfa á neitt annað eða miðið við einhver önnur gögn, þetta er bara í hausnum á þér og þú ert að skrifa það niður, skilur. Já, líka að svona ákveða svona menntastefnu. Við erum búin að vera, það er bara sama stjórn búin að vera að sjá menntamálaráðuneytið bara eiginlega allan skólaferilinn okkar. Og það er bara einkunnarkerfið, það hefur alltaf verið að breyta því. Minnst, þú veist, í staðinn það er alltaf verið að rífast í hvað átt að fara. Frekar kannski skipuleggja svolítið vel heldur en ég að vera að prófa eitthvað. Ég get ekki talið hversu marga mismunandi stafi ég fengið í grunnskólanum. Svona form og lit. Bara allana. Fyrstu bláan eða grænan. Eins og við sem bara svona pestir. Svona slæmt. Mér finnst alltaf núna eftir þessar kosningar vonaði að vera tekið svolítið á menntamálunum og svolítið, eins og þú segir, bara svolítið ákveðið eitthvað markmið, eitthvað plan og það bara keyrt í gegn. Ekki eitthvað alltaf vera að prófa og breyta og... Þið kannski þyrftu bara að komast í stjórnmál og getur hugsað ykkur það og þá eru þið þessi tilrauna námsrottur búin að vera og getur, tilrauna dýr svona og þá getur þið kannski bara með talað af svo mikil reynslu og getur sagt hvaða eða hvað, þið kannski getið ekki eins og talað hvort eitthvað því það er alltaf búið að skipta áður en árangurinn. Ég hef aldrei fengið að venjast einhverju, sko. Það var alltaf verið, en samt var einhvern veginn alltaf sama liðið að sjá að breyta þessu. Það var ekki að, þú veist, þeir sem voru að sjá þetta hafa verið að breytast. Þeir voru bara sjálf að breyta þessu. Og er það bara einhverju panik þegar PISA-könnunin kemur, það bara, við verðum að gera eitthvað öðruvísi og breytum þá. Já, mér svo skrítið okkur er ekki bara hægt að hafa, þú veist, tölur eða bókstafi, er það svona viðkvæmt, þú veist, er ekki bara jafn gott að fá 9 af 10 eins og að fá bláan eða framúrskarandi. Og það er ekki alltaf miklu nákvæmara. Það er alltaf að fá grænan í Hagaskóla. Það er allt frá 6,5 upp í 9. Það er allt sama einhvern. Það var líka alltaf að vera með að þetta 6,5 upp í, þú veist, maður hugsaði alltaf tölustafina ennþá. Það er líka gaman að segja frá því, sko, bara til dæmis með þessar breytingar. Bara minn árgangur, við vorum seinust til þess að taka skriflegt samræntpróf og við vorum líka seinust til þess að taka samræntpróf. Bara, þú veist, það verið að breyta þessu svona mikið, bara, þú veist. Og nú verður að tala um að setja aftur samræntpróf. En svo völdu þið MR, því það er nú svona svo stofnun sem er eiginlega þekktust fyrir íhaldssemi og bara fastheldni. Þar hefur svona, kannski, er það ekki fært breyst, kannski. Og þá lendir þið í þessu úrtaki að vera í verkfalli. Það var svolítið óheppilegt. En styðið samt kennarinn ykkar í þessari aðgerð svona yfir höfuð eða í kjarabaráttunni? Já, ég meina, maður skilur svo sem alveg að fara í verkfall en mér finnst bara einhvern veginn svolítið aðferðin sem þau hafa notað í verkfallinu vera svolítið röng eins og að velja einhverja ákveðna skóla og svo kom einhverja aðri skóla setna að bætast við. Mér finnst bara, ef þú fara í verkfall þá bara gerir þetta bara eitt fyrir alla, allir fyrir einn. Setja alla í verkfall eða engan. En er það ekki af því að
það er ekki nógu sjóðu til að borga kennara á meðan verkfall í gangi og líka pressan, þú veist, þau eru að byggja pressu með því að leyfa nokkrum að fara og svo fara fleiri og þá verður pressan meira og meiri. Ég held að það er ástæðan en ég er samt ekki alveg viss. Já, ég sá að það var eitthvað að tala um hann þetta Magnús Þór, já, KÍ, eitthvað, segja eitthvað við getum verið í þessu verkfalli, þannig að við viljum eitthvað, við erum með nóga, búin safnum í góðan verkfallssjóð. Frekar að taka bara stutt verkfall hjá öllum í staðinn fyrir eitthvað, núna er búin að plana eitthvað verkfall á næsta ári. Já. Það er að fara að draga alltaf á langi. Það er líka þar maður aðeins að fara að hugsa bara sanngirni, skiluru. Þú veist, ef að pressan á að vera að byggjast, það var bara augljóslega ósanngjarnt fyrir fólki sem að byrjar. Já. Og er þá ætlunin með þessu verkfall að bitna á nemendunum, eða er það ekki, þú veist? Þetta er... Mér líka hafa verið lítil umræða sko, verkfallin í framhaldsskólanum. Það eru mikið rætt um leikskólamálin og svona. En mér finnst að framhaldsskólinn er náttúrulega FSU fór í verkfall, þá tók ég lengir eftir því. Nei, það byrjaði ekki fyrir en MR. Nei, sem þegar MR kom verkfall, byrjaði umræðan aðeins meiri. En það er náttúrulega líka óþægilegt að því að þetta er svolítið skugga kosningana. Já, það er svona mögnuð aðgerð sem einhverju fyrir hugsað sjálfst að ætti að virka virkilega, en kannski virkar ekkert eins vel að því að það er lítið eftir því tekið eða eitthvað svolítið. Það fá ekkert pláss í fjölmiðlum alltaf núna. Þetta er svona erfiðasti tími til þess að koma ykkur á framfæri. Kennarastéttin er ekki eina stéttin sem er, þú veist, tengd við verkfall líka á þessum tíma. Já. En þú veist að spyrja á hann hvort þið styðja mig. Þú veist, ég styðja kennarana mína mjög mikið bara og mér finnst kennarastéttin bara í heild sinni bara eiga skilið töluvert meiri virðingu og bara, þú veist, í kringum 1970 þá að það er verið að bera rauk fyrir því að þá í kringum 1970 hafi gagnfræði kennarar fengið jafn mikið borga og þingmenn og síðan hefur þetta bara kolbreyst og ég er ekki að segja að það endilega gerast þannig aftur en já, bara líka í samfélaginu sem við búum í dag þá er bara peningar jafngilt eiginlega virðingu og já, bara ég allan að styðja kennarana mína bara mjög mikið í þessu en bara þetta er ósanngjarnt líka. Já, en það er bara líka mikilvægt að halda þér laga að þú styður kennarana og þeirra kjarabaráttu en getur samt leið gagnrýnt þessa tiltekna aðferð eða svoleiðis kannski að þetta sé kannski ekki aðgerð sem að sé alveg nógu góð eða eitthvað svoleiðis. En líka kennararnir okkar voru bara fattlausi líka. Þeim fannst þetta líka vera óskýrt og ósanngjarnt náttúrulega gagnvart okkur en þú veist þau hafa svo mikið val. Nei, ég skildi bara ekki að ég mérst það líka mjög óþægilt með þetta, okkur við sagt að við verum að fara í verkfall 11. Og svo bara skipt yfir í 18. Bara af því að þetta var svona eins og þetta væri eitthvað svona illa skipulagt af því að einhver gleymdi að láta vita. En sumir eru að gagnrýna líka sko bara kennara þeir séu nú bara ágætislaunum og það þýðir ekki að vera miðað við sig við þingmenn, það sé miðað við þá sem eru sko virkilega láglaunastéttir að þá séu þessar kröfur raunverulega vel svolítið bara frekjulegar. Já, og maður sá einhverjar fréttir á þetta fyrst þegar var að biðja einhverjar 49% launa eitthvað. Já. Það var svona að vera svolítið mikið. Þú veist, jú, ég skil alveg að vilja betri kjör en ég veist alveg með að taka líka inn í að þetta er stundum ekki beint kannski frekja en mér finnst það alveg allan í byrjun voru að biðja svolítið mikið fannst mér sko. Já, ég hef ekki sko vitað allir en mér fannst bara að þetta kom mér svo óvart að heyra að því ég var alveg einhvern veginn, ég stutti bara kennara svo heilsugar einhvern veginn og sérstaklega svo grunnskólakennara mann finnst svo óbæðslegt álag á þeim og þannig að maður bara einhvern veginn efast ekkert að þetta séu ég efast ekki að þetta væri sanngjarnar kröfur þannig að það kom mér svolítið óvart að heyra svona þetta sjónarmið. Ég skil alveg þann pól svona upp á vissu marki sko af því að þeir voru hann að Solveig formaður KÍ Magnús Eflingar, já. Það var eitthvað viðtalvan í Morgunblaðinu einhvers staðar þar sem hún var að segja að þau höfðu sem sagt ráðstafað einhverjum svona öðrum samningum, nú veit ég ekki alveg en þú veist, þá átti þú veist ríkið að koma til mótsvegi, þau voru að biðja lægri kjör heldur en það sem við erum að biðja núna og þá átti þú veist að niðurgreiða eitthvað annað, skólagögn, máltíðir og eitthvað svona og þú veist, það leit allt bara vel út þangað til að þetta kom þú veist, þannig ég skil báðar hliðar því það eru auðvitað vonbrigði, þú veist, þú heldur sér ná einhverjum árangri, komið til móts við verðbólgu og annað og svo er einhvern veginn það bara sett á hliðinu og komið eitthvað nýtt sko, sem er mikil hækkun, launahækkun auðvitað en svo vil maður bara allir séu glaðir. Segjum líka að þetta sé frekja
þá finnst mér að meira vera bara, ok, ef þetta frekja, segir ekki svolítið mikið samfélagið bara sem við búum í, að kennarar séu frekir með launin sín. Mér langar að búa í samfélagi sem að kennarar eru sáttir með launin sín og ánægir með starfið sitt og bara svona, þú veist, kannski þetta frekja, kannski ekki, það augljóslega erfitt að meta, en kennarar eiga skilið, þú veist, að líka bara virða sjálfa sig og vera sáttir með launin. Þetta svo gríðarlega mikilvæg stétt og það gleymist oft. Sannlega hefur kennarar líka starfið breyst svona á síðust árum, fleiri útlendingar í skólum og ná til fleira fólk svona með öðruvísi. Fólk talar ekki alltaf íslensku og þetta er alveg breyst svona á síðust árum, kennarastéttin. Já, sammála. Svo líka, þú veist, bara mismunandi skemmtilegi nemendur sem bara í símanum allan tíman og þú veist samt að halda fram að kenna námsefnið eða þú veist, bara lítill áhugi eða... En mér fannst einhvern veginn eins og það væri svo gott fordæmi fyrir nemendur að kennarar einmitt svolítið eins og þú ert að segja Unni að þeir stæðu svona með, það væri einhver svona sjálfsvirði, það væri vott sjálfsvirðingu þeirra að krefjast einhvern veginn dettur mann ekki í hug að segja að þetta sé frekja sko, svona kjarabætur ég veit ekki svona vinnandi stétta sko, finnst manni voðalega skrítið að tala frekju sko, en þarna, og kannski var það ekki orðið, ég veit ekki, það er bara svona mann finnst þessu eitt útilók ekki annað sko, en þetta er þá málgreiðlega auðvitað sem að maður finnur strax að maður hefur ekki alveg nógu mikið vita og eða það maður þyrfti einhvern veginn að ræða þetta. Þetta er eitt af þessum málum sem er mikið rætt, sérstaklega núna í MR, þú veist, sumum finnst kennararnir vera að biðja um mikið, sumum finnst að þetta er eitt af þessum málum líka sem er verið að ræða og rökræða í MR. Svo er þetta líka bara, þú veist, eins og kennararnir í MR frábæri kennarar og þú veist, maður vill þetta bara að þau bara fái það sem þau vilji af því þau eru að standa sig ótrúlega vel og þú veist, bara það að mæta alltaf í skólan og kenna sama efni aftur og aftur og aftur, þú veist, og semja allir þessi próf og bara eiga við skemmtilega, móttækilega nemendur, skilurðu, þú veist, þannig er bara svona, ég ber rosalega mikla virðingu fyrir mínum kennurum og mér finnst þau vera að standa sig rosalega vel. Já, bara alltaf þess aftur, geggjað kennar MR. Já, maður bara, þú veist, saknar þess að mæta í tíma svona af og til, sko, þau voru ekkert heldur glöð að þurfa eitthvað að segja bæ og vita ekki neitt og mikið hafa samband. Auðvitað er þetta ekki ánægilegt fyrir neitt, þetta er ekki svoleiðis aðgerð. Það er aldrei ánægilegt þegar við þarfum að fara í verkfall, sko. Nei, En sko, eru þið búin að ákveða hvað ætlaði að gera þegar þið eru búin í menntaskólanum? Það er of stór spurning kannski. Nei, ég ætla nú stefna að fara í taka inntökuprófið í læknisfræðina. Þannig að það er svona hefur þetta verið svolítið með þetta að taka MR úr námi og hérna geta svona það gefur alveg öðrum forskot en það var nú bara að halda áfram. Og kannski þarf maður bara að sjá hvernig kosningarna fara, hvort maður þurfa að flýja landi. Það er allir mjög óákveðnir en það er svolítið svona mórallin yfir. Þannig að síðan hefur maður heyrt líka bara að það er gott að vera óákveðin. Það er ekki endilega ánægilegt að vera búin að ákveða allt eitthvað. Ég öfunda smá fólki sem er búin að ákveða eitthvað því að ég veit ekki neitt. Ég veit að mér langar að fara eitthvað út. Ég er íhuga að fara bara til Frakklands bara, þú veist, að ég náttúrulega með get bara búið þar mjög léttilega, er með, þú veist, vegabréf og allt og geti bara fengið mjög góða svona aðstöðu þar, fara í háskóla þar kannski, mist aðeins meiri, þú veist, valkostir, eða mögulega bara, veist, mér langar að taka árspásu, annarkvort þá kannski fara, til Frakklands eða til Danmerkur í lýðaskóla. Ég held að það sé mjög skemmtilegt, þú veist, hálft ár. En ég er ekkert búin að ákveða mig, sko, það stressaði mig alltaf við að fólk tala þetta. Sérstaklega því í Frakklandi er þetta svo ógeðslega, mér finnst á Íslandi alveg mjög margir sem veit ekki hvað þau vilja gera. Í Frakklandi er það miklu fyrir sem þú ákveður þig. Þú ferð, þú veist, menntaskóli er það sem þú ákveður eiginlega, eða svona það bil. Og þú veist, ég man bara frá því ég er mjög ung, það var alltaf spurt mig bara svona í fjölskyldumatabóðum og þú veist, litlu frængur mínar, þær vita hvað er að gera, þær eru komna með plan, þær eru að fara þangað, þú veist, fara í háskóla til að læra í lögfræði og þú veist, mér fannst einhvern veginn svona eins og við værum ekki eftir á en við vorum svona,
það er svona aðeins rólegra þannig að alltaf því ég kemur til Frakklands þá stressaði það mjög mikið ég held að bara svona smá en kannski er það eins og Unnur að segja líka bara mjög jákvætt að það er bara það eru fleiri möguleikar sem að liggja fyrir og útiloka ekki neitt Nei, og nákvæmlega eins og þóttum að sé að stefna einhverjum eins og til dæmis undirgróna, getur það bara breyst bara svona, þetta er alltaf það er ekkert ákveðið Þú getur prófað að skrifa ljóð svona núna lest hérna undir prófa getur skrifa ljóð eftir líka í því til að hafa svona annan valkvæst þið getur líka, það væri alltaf mjög gott ef að þið myndu fara síðan út í pólitík með þessa reynslu en ert þú búin að Sko, mér langar alveg að taka mig pásu bara því mér finnst ég er með svona nokkra hluta bucketlistanum sem ég langar bara svona að klára sem ég langar að fara til Argentínu heimsækja fjölskylduna mína þar og það er alveg svolítið peningur þannig að maður þarf kannski að vinna eða eitthvað svona og svo kannski eftir áramót fara bara eitthvað svona listnám eða gera eitthvað svona skapandi aðeins að taka hugan frá því ég allavega alltaf svona á sumrin þá finn ég veit ekki hvort aðeir tengi við að finn ég svona hvaða fög hvers ég sakna við skólan og þá kannski svona fæ ég einhverja löngun til þess að byrja í læra fyrir læknin eða lögfræði eða efnafræði eitthvað bara En finnst ykkur að, ert þú einn það að finnast raunverulega framtíðin vera dálítið að veð í húfi eða svoleiðis sko, þú veist náttúrulega núna var Trump vann bandarísku kosningarnar og svo núna þessar kosningar og kosningar víðum heim Svona, sjáu þetta svolítið í samhengi við ykkar líf, hvaða möguleika þið muni hafa og ef það er að brjótast út stríð eða hvernig? Ég er til dæmis með bandarískan ríkisborgararétt og ég hef aldrei verið ákveðin hvað maður langar að gera en mér finnst Bandaríkin ekkert hafa svona verið meira girtinleg að flytja til eftir að hann vann en ég er alveg mjög sáttið með það hvað unga fólki, þú veist, flokkarnir flestir er að tala mjög mikið unga fólki núna og vilja að hljóma fyrir að þeir vilji búa til land sem að við getum bara verið virk og að vilja að ná til unga fólki sem að þau kannski bara hafa ekki alveg kunnað Þið létuð ykkur heyra og fleiri og hérna eins og þið segið, þið kvörtuðu við því að þetta væri svona eiginlega bara barnalegt og astnaleg þessi kosningabarátta á TikTok og flokkarnir svona flestir ekki bættu ráð sitt og þá vorum við bara að það verði til frambúðar, bara málefnalegur umræða með ungu fólki en okkar tími er búið núna, kæra þakkir fyrir að koma og ræða á málefnalegan hátt kosningarnar, verkfallið og við erum bara búin að fara yfir ýmis málefni. Herdís Sigurðardóttir Buisson, Freyja Rúnarsdóttir, Uni Níls Gunnlaugsson og Björn Diljan Haldornarsson. Þeir eru öll nemendur í MR í verkfalli og eru að fara að kjósa í fyrsta sinn. Kæra þakki fyrir komin að Rauðaborðinu. Takk fyrir. Og við höldum áfram umræðin hérna við Rauðaborðið eftir smástund. Allt það besta er ókeypis. Hrósaðu náunganum. Það er betra. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Ef þú vilt breytingar, verður þú að kjósa breytingar. Hinn eina sanna breyting er sósíalismi. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Komið sæl og verið velkomin að Rauðaborðinu. Ég heiti Oddný Eir og til minn eru komnir góðir gestir til að segja okkur eiginlega fréttir loftslagsmál, kannski einhverja mengunarfréttir og náttúruverndarmál. Þetta er Árni Finnsson, formaður stjórnar Náttúruverndarsamtaka Íslands og Þorgerður María Þorbjarnardóttir, formaður Landverndar. Takk fyrir að koma og þú ert nú nýkomin frá ráðstefnunni í Bakú, var ekki? Já, mikið rétt. Kom að fara nótt sunnudags. En ég er svona, kem alveg út úr þessu bara beint en ég er ekki sérstaklega hress. Það er svolítið eins og að vera bara bólusett að vera á svona fjölmennum ráðstefnum. Maður er útsettur fyrir bara ýmsum flensum sem ganga á heimsmýsu, þannig að ég er hérna að ná mér. En var við fengum einhverja fréttir af því að það kannski verið einhver svona smá eins og venjulega stríð við stórfyrirtæki niðurstöðu, eða sem sagt þegar var verið að komast að einhverjum
gera smíða ályktanir. Hvernig var stemningin svona núna? Var það öðruvísi en síðast? Sko, þetta var fyrsta skipti sem ég farið. Já. Þannig að ég þekki kannski ekki beint sko hvernig stemmingi var á staðnum. Ég náttúrulega hef heyrt það. Sko, stórfyrirtækin eru á svæðinu og þau eru með sína sendinefndir, en þau eru ekki inn í samningaherberginu. Þannig að svona þeirra nærvera kannski ekki eins áþreifanleg fyrir þau sem svona fylgjast bara með henni. Þetta eru þau á bakvið tjöldin. Þannig að það var ekki kannski stríð við þau beint með þessar niðurstöður, heldur var það þessi eilífa barátta milli þróunarríkja og þróaðra ríkja sko fjármagn, vegna þess að það eru ríkulöndin, vestrænu þjóðir sem hafa mengað mest og losað mest af kolefni, koltvísýring og núna þá vilja þessi lönd, þróunaríkin, þau eru að verða fyrir kannski verstu áhrifunum, en þurfa líka að fjárfesta í innviðum til þess að minnka sínarlosun en eiga ekki til þess fjármagn. Þannig að þau vilja svolítið að vestræn ríkin bara svolítið borgi fyrir það og það sé raun bara skaðabætur fyrir það þróun sem á sér stað vegna okkar neyslu og losunar. En vestrænu ríkin eru væntanlega ekki tilbúin til þess að gangast að slíkum samningi alveg bara nokkuranlaust. Nei, þau draga lappirnar og náttúrulega sko bilið þarna alveg gigantískt. Það sem sagt tala að það var í Kaupmannahöfn, ég man ekki hvað árið það var árið. 2009. Já, 2009 ára og hvað að árið 2020 yrði árlega veitt sem sagt 100 miljörðum árlega bandaríkjadala í sem sagt frá þróuðum ríkjum til þróunarríkja til þess að fjárfesta í loftslagsinnviðum. Þörfin eða svona það sem núna greint og svona þarfagreiningum, þörfin fyrir fjármagn í þróunarríkjum talin 1,3 sem sagt billjónir eða á ensku þá trillions, það svona flókið að því þetta yfir en bandaríkjadala á ári en þróuð ríki segja við erum tilbúin að stefna 300 miljörðum árlega fyrir 2030 og 2035. Getur við sagt það eitthvað í svona, því maður skilur ekki þessar stærðir, sko, þetta að tala eitthvað hlutfall, hversu stórt hlutfall eru af þessum, þetta svona hvað þá 1/4 Já, þau eru tilbúin að gangast undir eða standa við loforð 1/4 af því sem Já, en innan í textana sem var líka tekist á var hvaða fjármagn þá að vera teljast til og þróunaríkin vilja þarna sé bara bein styrkir en þróuð ríki vilja segja nei, við getum líka veitt eitthvað lán, kannski lán á góðum svona vöxtum eða annað en þessi ríki nú þegar kannski í skuldasúpu og ekki kannski tilbúin að telja það með sem einhvers konar styrki þó að þeir fái lán á einhverjum kjörum og enga framtaki og enga fjármagn þannig í fjárfestingum líka tekið með þannig að það þá spurning hvort að þróunarríkin eigi síðan að þurfa að finna sem sagt 3/4 af þessu sem þá triljardur eða biljón trillion dollars biljón dollarar bandaríkjadala til þess að fjárfesta, til þess að þið geti náð sem sagt það er búið að meta hvað þið þurfa að fjárfesta mikið til þess að geta náð sínum sjálfs ákverðu landsframlögum eða NDC sem þá þessi 1,3 árlega sko, þetta er ekki bara hildar fjármagn. En nú er náttúrulega að tala að sko kosningamálið á Íslandi efnahagsmál, það mantran og loftslagsmál og náttúruverndarmál einhvern veginn eru ekki talin þar með en samkvæmt þess að þú ert að segja þá þetta mjög mikið efnahagslegt mál og sett í mjög efnahagslegt samhengi núna. Hefur þetta alltaf verið svona átnið útbúin að fylgjast eila manna lengst með þessum ráðstefnum og þessum tilraunum til samninga? Já, það kom þarna 2009 þessi samþykkt að frá með 2020 skildu innríkin greiða $100 miljardar ári til að styðja við þróunaríki bæði til að draga losun og fjárfesta í nýjum orku auðlindum, sól og vind mest og svo líka hjálpaði með að borga fyrir skaðan sem það verða fyrir þannig að það kemur í fréttum hér
daginn gríðarlegu skaði á Spáni, Valencia, og þeir ráða við það og Evrópusambandi hjálpar þeim, en ef það eitthvað Afrikuríki sem verður fyrir svona hörmungum þá standa þau miklu verð. Þetta nú ekki létt reikna náttúrulega og þetta verður hækkað þá úr $100 milljörðum í 1,3 trilljónir. Mér minnir að verið sagt í sjónvarpinu í gær að það væri 1% heildar heimsframleiðslunni, en selða ekki dýra í kefta. Ég held að þetta verður alltaf verið átök hvað þróun innríkin eigi að borga til að hjálpa það stundu kallað Global South, eða þessi ríki sem í Afríku, Suður-Ameríku og svo framvegis, en já, og Indland til dæmis, þeir eru ekkert fátækir Indverjarnir, en þeir eru mjög fátækir varðandi gríðarleg fjöldi fólk sem við fátæktamörk í Indlandi og líka í Kína reyndar, kannski 500 miljónir í Kína sem eru undir viðmiðunum Sameinuðu þjóðanna fátækt. En hvernig eru Íslendingar í þessu? Við erum náttúrulega teljumst væntanlega til þróaðra Ég held að þetta verði ekki stór biti fyrir einstaka þjóðir. En eins og kemur fram í Bandaríkjunum núna í afstæðanum kosningum og hefur komið svolítið fram í Evrópu. Ekki eins mikið og sagt en þessi afstæða almennings að við getum ekki verið að fjármagna einhverja vitleys út í heimi, við erum að hugsa um okkur sjálf. Og það náttúrulega freistandi að segja já við því vegna þess að margt fólk hefur það skít. Og 2017 þegar COP var í Bonn, þá kom Macron forseti Frakklands í fyrsta skipti og hann hafði gefið út yfirlýsingar nú þið álögur á bensín og dísil hækkaðar og þá brutust út mótmæli í Frakklandi sem sýndi að ráðamenn voru ekki alveg með fingurinn á hvað Frakkarnir myndi þola efnahagslega. Og þetta var, ég held sjálfur að fullt af fólki þoli auknar álögur á dísil og bensínbíla, en það þarf að bæta þeim sem ekki hafa mikið milli handana með einhverjum öðrum hætti, til dæmis bara hreinum fjárframlögum. En núna þetta hlýtur að vera svolítið mikil togstreita fyrir einmitt stjórnmálafólk sem að fer á svona ráðstefnur að því að það ákveðin þrýstingur þar. Þarna fagfólk mikið, náttúruverndarsamtök, loftslagssérfræðingar kannski líka á staðnum og mikil svona þrýstingur að menn bara gangist í ábyrgð, en svo það væntanlega mjög óvinsælt þá þegar heim komið eða hvað. Er það á flestu stöðum en þá þannig að það er óvinsælt? Ég held að allir ganga út af COP með eitthvað sem þau eru ánægð með og eitthvað sem þau eru óánægð með, og þannig virka svona samningar hjá Sameinuðu þjóðunum þar sem að það þarf einhvern veginn að koma saman það sem kannski áberandi núna er þetta hrópandi gat þannig að milli þar sem að þróunaríkin og þróuð ríki hvað þau vilja og eru tilbúin að gera. En mér fannst það ekki vera þannig að kannski loftslagssérfræðingar væru og svona aktivistar væru, þetta var mikið mótmælt á göngunum og það eru alls konar skálar og alls konar lönd með skála og svona, en náttúrulega inn í samningaviðræðu herbyggjunum þar eru sendinefndir frá þjóðum. Það var náttúrulega til dæmis engin pólitíkus frá Íslandi núna, en að Dag B. Eggertsson kom í 2 daga, en annars það var engin í sendinefndinni íslensku, stjórnmálamaður, þannig að, og ekki ríkisstjórn hér heima í rauninni, þannig að þau kannski höfðu ekkert umboð til að fara fram með eitthvað svona rosalega yfirlýsingar eða annað, en það voru þjóðir sem gerði það. Panama var mjög áberandi í að tala bara þetta væri dauðadómur yfir mörgum eyríkjum að veita svona lítið fjármagn í þetta.
Þannig ég fann það líka á COP16, ég var sem sagt á COP16 í Cali sem þá COP samningum líffræðilega fjölbreytileika, að þar var kannski meiri af svona frumbyggjum sem voru áberandi og maður fann svona það var rosalega gat á milli stemmingarinnar inn í skálunum og viðbörnum og fram á gangi og síðan inn í samningarherbyggjunum þar sem að þjóðarleiðtogarnir eru, en þetta er bara ótrúlega mikið pólitík sem á sér stað frekar heldur en kannski svo IPCC skýrslan hefur til grundvallar en meiri segja tekist á hversu mikið á að meða við hana. Getur þú sagt svona, ef við bara segjum hlustendum árundum, Cali í Kólumbíu, og hvað IPCC, ég veit ekki? IPCC er skýrsla milliríkja nefndar Sameinuðu þjóðanna loftslagsmál, svo líka til IPBES sem skýrsla milliríkja nefndar Sameinuðu þjóðanna líffræðilega fjölbreytni. Þannig þetta eru vísindaskýrslur sem að eiga að vera leiðbeinandi fyrir þessa samningsteksta. Þannig að ríkin komi saman eins og segir að þarna eru loftslagssérfræðingar og það sé sagt, hér eru staðreyndirnar, nú þurfum að vinna eftir þessu. En hvað er skuldbindingin? Ég meina, þetta bara þannig að stjórnvöld geta sendt einhvern og þið sjálfboðaliðar frá náttúrunum mætið þarna og lesið þessar skýrslur og fáið eins og fregnir og haldið ykkur við svona eins og bara einhverju rannsóknar, einhverju háskólasamfélagi. Er þetta ekki einhvern veginn eitthvað, var ekki hugsunin svo að þetta væri á eitthvað skuldbindandi? Þannig verið að gera einhverja samninga, er enginn sem getur skildað íslensk stjórnvöld að senda sína fulltrúa? Jú, þau gerandi, þau senda náttúrulega. Já, þau sendir nefnd. Já, en Ísland er aðilega loftslagsstefnu Evrópusambandsins, það kemur mjög sjaldan fram hér, finnst mér, og við erum búin að skuldbinda okkur til að draga úr losun sem í samvinnu við Evrópusambandið og Noreg, við Evrópusambandið aðalega, og þar er skuldbindingin 29% samdráttur með 2005 árið 2030. En svo skuldbinding mun hækka. En ég meina, var hún einhvern tíma lögfest þessi skuldbinding? Er þetta skuldbinding? Við erum búin að Alþingi hefur samþykkt, það er reyndar ekki búin að samþykja þessa nýjustu sem hlutdeild Íslands, hlutdeild segir í 55% samdrætti Evrópusambandsins, en Alþingi hefur samþykkt samningin 29% samdrátt. Þannig að það er skuldbindandi að alþjóðalögum. Hins vegar náttúrulega mætti gera miklu betur með lögum loftslagsbreytingar eða loftslagsmála eins og er gildandi í dag, en jú, við erum skuldbundin og við höfum undirgengist á skuldbindingu að draga úr losun 29%, en það er sem öll Evrópusambandsríkin hafa núna hækkað heildin upp í 55 fyrir ekki allan þessar prósentutölur, og þar verður Ísland að fara. Það er búist við Ísland að taka á sitt á skuldbindingu að draga úr losunum 41% miðað við 2005. Árið 2030, það verður mjög erfitt. Og hver tekkar þetta af, sko? Nú, við höfum alveg rætt þetta áður, en ég er bara að pæli núna eins og fyrir kosninga, maður er svolítið að bara pæli í því, þú veist, skilaboð til frambjóðanda til dæmis, af því að það eru nú ýmsir sem að tala að nú sé, einmitt þeir sem eru líka búin að vera ríkisstjórnir og tala fara mikið í því hvað þetta sé mikið kosningamál og mikilvægt fyrir, og ekki bara verið ríkisstjórn, heldur þeir sem að vera inn á Alþingi, inn á þingi, sko, og maður bara spyrir af hverju er ekki búið að gera það meira, þú veist, mér veist einhvern veginn, hvað er eftirlitið með því? Ég spyr mig að því sama, kannski, en það er vissulega skuldbindandi þetta með Evrópusambandinu og ég held við þurfum bara að borga fyrir það sem við náum ekki, er það ekki rétt? Já. Jú, það fer eftir hvernig samningum, við verðum örugglega mjög svipuðum kjörum aðra þjóðir í Evrópu. En varðandi Sameinuðu þjóðirnar, það er í rauninni bara name and shame ef þú nærð ekki þínum. Já, þar er það minna, en það er ekki sektir, það er ekki dagsektir. Nei. En það eru skuldbindingar að fara að ákveðnu leikreglum og aðferðum, og það er sem sagt leyft samkvæmt Parísarsáttmálanum að ríki geta í sameiningu tekið á sig skuldbindingar og það gerði Evrópusambandið og Íslandi er þar með. Nú heyrast kvörtunartónar frá samtökum atvinnulífsins og viðskiptaráði og þau finnst þetta ósanngjarnt og
við Íslendingar erum svo duglegir í orkumálum að við þurfum ekki að draga neitt úr losun. En við erum skuldbundin. Við verðum að gera þetta og þar hefur gengið svolítið hægt. Sérstaklega hefur verið staða gengið bröðsulega núna í 2 ára að færa bíla yfir á rafmagn. Og það stærsti losunarpósturinn hér á landi, það vegasamgöngur, 33% minni mig. Og svo náttúrulega flotinn með 20%, 21%. Ég held að við þurfum svolítið meiri upplýsingar frá stjórnvöldum til að almenningur skilji hvað verða að gera. Og ég ekki að segja að einu betur sett að ég fá styrk frá ríkinu til að kaupa sér vetnis en að rafmagnsbíl. Nema að þeir sem eru verðstaddir fá eitthvað á móti, en þetta á ekki bara vera fyrir fólk sem hefur efni á að kaupa rafmagnsbíl, heldur það þurfa allir að fá strætópassa. Já, eða eitthvað slikt sko, en líka bara beinan styrk í peningutali vegna þess að við eigum að taka mest af þeim sem hafa það best. En það líka sko sem kannski ég hef heyrið þetta mikið, bara Ísland búið að gera allt sem við getum hérna í loftslagsmálum með hitaveitunni og öllu þessu sko, það þegar þessi sko hlutdeild Íslands í markmiðum Evrópusambandsins reiknuð, þannig að við fáum þann 29% og 41% þar heildarmarkmiði 55%. Ástæðan fyrir því okkar sko svona hlutdeild í þessu markmiði lægri vegna þess einmitt það búið að rekna út og gefa okkur þarna sko bara bónus fyrir það að vera búin þessu, þannig að það ekki eitthvað sem við getum síðan sagt nota aftur sem eitthvað jóker í spilinu sko. Og við fengum nú alltaf þarna undan þá, var ekki í einhverju Kyoto-bókum, var ekki fræga undan þá sem Íslendingar fengu? Og við erum að fá undan þá í ETS-kerfinu með losunarheimildir, að Íslensk stjórnvöld fá að gefa flugfélögum frítt losunarheimildir. Það í mínum bókum ekkert annað heldur en niðurgreiðsla á notkun jarðefnaeldsneytis vegna þess að ríki geti selt þessar losunarheimildir og fengið af þeim tekjur. Þannig að það eitthvað smá upphæðir þar. Nei, en talandi hennar móral sem hún nefnir, sko, ekki bara kannski sektir, finnst ykkur einhvern veginn aðrar þjóðir vera farnar að krefja Íslendinga aðeins að sína vera nú ábyrgir en ekki vera bara á einhverju svona litlu bróður undan þá? Ég held að Evrópusambandið sé nú mjög varkárt með það að krefja einhvers af Íslendingum opinberlega. Íslendingar mjög viðkvæmir fyrir því. Og það náttúrulega gengur best ef að Íslendingar sjálfur krefja stjórnvöldum aðgerðir. En það aðeins að koma aftur af því sem gerist þannig niður frá eða austur frá að í fyrra í COP28 í Dubai, Sameinuðu arabísku furstadæmunum, þá náðu samkomlega orðalag að það yrði umbreyting frá jarðefnaeldsneytum yfir í hreint eldsneyti. Og það var von fyrir þennan COP í Baku að það yrði tekið sterkara til orða en núna. En það var ekkert sagt um þetta í lokanniðurstöðu. Ég meina, forsetinn byrjaði nú bara því að tala um olíu sem guðsgjöf. Það væri nú alls ekki þeim að kenna sem að hefðu olíuna, að hún væri á þeirra svæði og fyrsta markaðurinn þyrfti á hann að halda, þá væri það þeim engin skömm í því að halda því áfram og Sádi Arabar þeir beittu sér alveg gegn því að það tekið þannig sterkar og jafnvel með undirförulshætti sem kemur fram hjá The Guardian, það búið svona toga til og pota í þennast að texta til þess að draga úr metnaði, en það var líka á COP16 í Cali í Kólumbíu líffræðilega fjölbreytni. Þar var verið að semja texta sem líffræðilega fjölbreytni og loftslagsbreytingar og þar var til dæmis Sádi-Arabía og Rússland sem beittu sér harðlega gegn því að tala krísu, climate crisis, og það var að tala áskoranir, loftslags áskoranir, þannig að þú sér það vera draga úr, en það sem var einmitt áberandi kannski nýtt að til dæmis Sameinuðu arabísku furstadæmin, hvort sem að þau meina nú eitthvað mikið með því ekki, maður veit það ekki, en þau stilla sér núna upp á móti hinum olíuríkjunum og segja að þetta framtíðin, þið verða
hérna koma með okkur og mér finnst sko, auðvitað ótrúlega margt sko gagnrýnivert hægt að segja þessar ráðstefnur, þetta rosalega mikið leikrit og hérna vinur minn frá Indlandi sem ég var að tala við þessar ráðstefnur sagði þetta bara hérna hvítt fólk frá Bandaríkjunum og Bretland og eitthvað, þau vilja bara klappa fyrir sjálfum sér og svo í lokinn þau sem allar klappa sér, allavega fenguðu gott, þau náðu góðu klappi þarna í lokinn en bara það að þjóðir heims sko hittist og komi saman til þess að ræða þessi mál mér finnst það mikilvægt, mér finnst það alveg merkilegt að því sé haldið áfram og þarna eru fulltrúar frá Úkraínu og Rússlandi og fólk sem beinlínis í stríði sem að samt sest niður á samningsborði og samþykkir texta loftslagsmál, hversu útþyndir sem þeir verða mér finnst það alveg mikilvægt og mér finnst það merkilegt sko að það haldi áfram og við kannski höfum ekkert annað heldur það er engin önnur afdrifaríkari leið til en ég meina það að hittast þarna er augljóslega ekki nóg við svo fara allir heim til sín og sofa sofna verðinum sko það er ekki það er augljóslega sko losun hefur haldið áfram að aukast, það verður hægt á aukningunni það er ekki nóg, það þarf að fara í hináttina en það þarf alveg meira til en þegar þú tala olíuríkin náttúrulega sem þannig að slá tónir bara með því að segja við getum bara stolt að olíun okkar og þannig en er það ekki, og ég nefndi stórfyrirtækina því manni fannst það þarna á síðastu mitt í Dubai, þá var talað stóru olíufyrirtækina, þau höfðu beitt sér svo en er þetta þá þannig kannski að stóru ríkin eru í samningaviðræðum við stóru olíufyrirtækin og stóru kannski iðnfyrirtækin yfir höfuð. Er það raunverulega svona má segja andstæðingurinn og þeir sem eru að reyna og náttúruverndar og loftslagssinnar er þar svona póllinn? Fyrirtækin náttúrulega sitja ekki við borðið sko, þá þau séu á staðnum. Þau eru náttúrulega, sko, þaðan kemur kannski mikið af fjármagni og... En þið sitið heldur ekki við borðið? Nei, ég meina þetta eru þrýstuhóparnir sem eru svona þrýsta á stjórnvöld sem eru þarna, það er þrýst úr 2 áttum, er það ekki svona? Jú, kannski svolítið mjög svona ólíkan hátt. Aktivistar eru þarna svolítið bara í einu umboði meðan kannski olíuríkin eru kannski meira svona fellar með sérstaklega olíuríkjunum sko, því að þetta er náttúrulega oft þetta líka ríkisolíu fyrirtæki sko. Þannig. Það var sagt að Sádi-Arabi hefði verið það ríki sem sigraði þannig í Bakú. Stoppaði framþróun og vissilega maður hrættur framhaldið. Það er bara 6 ár til 2030 eða 3,5 og þá er ég að tala evrópska samhengið en ég held að það sé alveg rétt að við leysum þetta ekki nema í sameiningu þjóðar heims og þá þurfa þessi innríki sem eru ríkust að sýna gott fordæmi fyrir þessum sem eru fáttakari og hafa minna milli handana og við sko 2009 þegar það var samþykkt 100 milljarðar ári þá var líka samþykkt að halda skildi hlýnunjarða innan við 2 gráður á Celsius og það breytist í París vegna þess að þar spruttu upp öll þessi láglendu eyríki í Kyrrahafi og víðar sem munu einfaldlega fara undir sjó ef að ekki tekst að halda hlýnun innan við 1,5 gráður og það er þá fjöldi eyríkja smáþjóða sem og svo alltaf fleiri sem er lenda í vandræðum eins og til Egyptaland, menn flæða yfir akrana þar og Bangladesh og það er svolítið þess vegna sem að þetta 1,5 það er bara vísindilega útreiknað að það er ef að hlýnunin fer fram yfir 1,5 gráður Celsius meðal hitinn þá sökkva þessi eyríki og þá er náttúrulega farin fjöldin allar af aðildarríkjum Sameinuðu þjóðanna, ekki satt og getum við hort upp á þetta? Já, nei, kannski ekki og það eru náttúrulega smá ríkin, það var í fréttum að þau kvart yfir því það hafi ekki verið nógu er það ekki eftir svona hverja ráðstefnu þá koma smá ríkin og einmitt kannski einhverju fulltrúar frá
þróunarríkjunum og lýsi yfir óánægju sinni, en maður bara velti því fyrir sér núna. Þetta náttúrulega líka bara því að við horfum upp á ákveðið svona máttleysi í Sameinuðu þjóðunum gagnvart þjóðarmorði í Palestínu og gagnvart pólitísku ástandi víða, sko. Þannig að einhvern veginn, það er bara það sem að maður spyr sér svona bara upp á nýtt, hvaðan á þrýstingurinn að koma og hvar liggja stóru pólitísku ástæður eins og þessir stórveldi, til dæmis í heiminum, stórveldi, ekki bara olíuríkin heldur, þá hinn stórveldin. Er þetta ekki bara eitthvað svona stór pólitískt, er þetta ekki bara einhverja stór pólitíska ráðstefnur sem erfitt átt að sjá hvar? Þetta er mjög pólitíska ráðstefnur, mjög. Sko, G20 var haldið í síðustu viku í, mann ekki, Brasilíu held ég, og 20 stærstu ríkin þau náttúrulega ráða greiðlega miklu hvernig þetta fer. En draugurinn á þessari ráðstefnu var kannski Trump. Vegna þess að hann hefur lýst yfir að muni segja Bandaríkin frá loftslagssamningnum og það getur haft mjög miklar afleiðingar. Hann mun þá ekki, að Bandaríkin mun þá ekki greiða í þennan sameiginlega sjóð til að hjálpa þróunarríkjum. Já, Bandaríkin héldu rosalega mikið sín striki, ég var einmitt mjög hrædd og velti fyrir mér sko Bandaríkin hvort þau myndu bara leggja árar í bát og bara segja sem minnst, en það sem var kannski með draugurinn var það að Trump, hann getur einmitt, hann þarf þingi til að draga þau út úr samningnum, en hann getur dragið þau auðveldar út úr Parísarsáttmálanum. Þannig að það sem kannski kom oft fyrir var að Bandaríkjamenn voru að reyna að skerpa á sko orðalagi að það væri ekki bara að tala að þau sem væri undir Parísarsáttmálanum heldur öll sem væri undir samningnum og voru að reyna að toga sko samningin inn í textana frekar heldur en bara Parísarsáttmálan. Það var alveg bara áhugavert að fylgjast með því. Þannig að þarna umverulega fulltrúar Bandaríkjanna eru ekki farnir að lúta valdi nýs forseta. Þeir reyna allavega að... Nei, þeir virðast vera svona, samt þeir voru að reyna svona búa því þannig í hægina að það væri erfiðar að sko draga sig alveg frá þeim skuldbindingum sem þarna eru samþykktar en hérna... Það væri erfiðar fyrir Trump, sem sagt, já. En það er náttúrulega sko, skuldbindingarnar eru ekki rosalega sko lagalega bindandi. Þetta er náttúrulega svona, það er samþykkt og svo ætla bara ríkin að gera það. En það sem er kannski svona, mér finnst svona mikilvægast er þessi svona þverlandlægu svona kerfið að mekanismar að sjóðir að hvaða sem það er sem verða þarna til, sem að alltaf vera að ræða og betrumbæta, sem að þá öll ríki verða að lúta eins og á þarna til dæmis loss and damage eða hérna töp og tjón sjóðurinn sem var til á síðasta COP, að með svona tilkomin svona sjóða þá verður til eitthvað batteri sem síðan getur haft eitthvað jákvæð áhrif og sem að er þá ekki háð því að eitthvað einstaka ríki dragi sig inn eða út eða þú veist bara gera hvað sem þau vilja. Og líka svona á COP16 líffræðilega fjölbreytni að gena upplýsingar þjóða sem sagt úr náttúrunni, náttúruleg DNA og svona digital sequenced information sem það heitir, sem lyfjafyrirtæki nota mjög mikið í sinni framleiðslu og snyrtivörufyrirtæki og annað, að núna er komin svona einhver þverlandlegur sjóður þar sem sagt innheimtir en það krefst þess samt að einstaka ríki sko setji sem sagt reglur sínar genamengi og upplýsingar. Brasilia til dæmis sem er mjög sterkt svona því þau eru með Amazonskóginn og svona, en þannig er komin eitthvað svona mekanismi eða kerfi sem allir þurfa svona að lúta sko. Og er það þá raunverulega að vernda mengi hverjar þjóða fyrir sig? Það er til þess að þau sem að nota genaupplýsingarnar þurfa að borga því ríki sem að ágena upplýsingarnar. Og það er þannig langmest að fyrirtækin eru í vestrænum ríkjum og náttúran sem að vera að nota er í þessu nattræna suðri þessum þróunarríkjum. Þetta er rosalega tungubrjótur að tala þróuð og þróunar og þróunarríki en hvað með þá gena upplýsingar það er eitthvað til tals íslenskar gena? Já, til dæmis mér skildist það nú ég
ég á bara eftir að kynna mér betur en sem jarðhita bakteríur til dæmis það lög á Íslandi notkun á þeim en mögulega þarf að útvíkka það með tilkomi þessa sjóðs að því við erum á Íslandi með mjög merkilega náttúru. Hún rosalega svona, það eru fáar tegundir en þeim mun meiri sko breytileiki innan tegundana sem bara stórmerkilegt fyrir held ég genaransóknir held ég náttúrulega ekki sérfræðingur í þessu en mér fannst þetta að vera svo gott dæmi með eitthvað sem var til í samningaviðræðunum sem að mun vonandi svo á maður náttúrulega eftir að sjá það gerst hvernig það spilast út en sem allir þurfa einhvern veginn að lúta þú getur ekki fært bara fyrirtækið landamæri til þess að komast hjá einhverjum reglum þú veist. Þannig að þetta skilgreint sem þessar upplýsingar, gentísku upplýsingar eru skilgreintar sem einhvers konar auðlind sem að tilheyri þá hverju þjóð fyrir sig og tilheyri heiminum á einhvern hátt þannig að stór fyrirtæki verða komið veg fyrir að stór fyrirtæki bara geti vaðið inn og fengið þessar upplýsingar og notaðar og misnotaðar. Það var ákveð í rauninni í Nagoya bókuninni sem ég man ekki hvað ár var. 2011. Já, Árni man allt. En þar var þetta ákveð en það vantaði svona allir samningar notkun genaupplýsinga var bara milli hvers ríkis fyrir sig sko. En núna komin þessi þverlandlægi sjóður en hvað með sko mannleg gen ég held að þau sé ekki þannig undir spyrja Kára því já það er búið að einkavæða það hjá okkur sko. Það er spurning hvort þessi þjóðlega sátt eða samningur nái til þeirra ég er ekki viss með það sko en sko burt frá sér sko þessum sérstöku genum eða það bara svona þú veist sjóðin töp og tjón og sjá það núna líka og COP var komið á svona þokast áfram sem sagt grein 6 í loftslagssamningnum kaup og sölur á kolefniseiningum milli landa sem mjög umdeilt en þá allavega sé sko eitt svona kerfi sem allir gangast undir og þetta finnst mér bara gífulega mikilvægt að sé til staðar frekar en að það sé einhvern veginn bara þessi og þessi skipta sína milli og það sé einhvern veginn bara svona. Þannig að þú ert ekki alveg sammála þarna indverska viniðinum þetta sé bara lófaklappið og leikritið þetta allavega þér finnst þetta vera til einhvers svona, já, við erum kannski ekki alveg sammála þar en sko ef að nú smá svona nú kannski lag fyrir ykkur að setja búa til heimaverkefni fyrir nýja ríkisstjórn hvað finnst ykkur svona bara nú eru þið nýbúin að fylgjast með þessari ráðstefnu og fleiri og hafi fylgst með þessu mál náttúrulega í fjöldamörg ár hvað myndið þið segja svona hvar gætu Íslendingar beitt sér alveg sérstaklega núna hvar væri skynsamlegt að Íslendingar myndu svona stíga inn í þetta mjög skynsamlegt að setja skýr markmið samdrátt í losun það skiptir mestu máli. Við sáum líka Breta koma þarna inn í Bakú með sko markmið fyrir 2035 80% samdrátt sem ég veit ekki hvernig það er að standa við mér skilst að sé miklu leyti með föngun og förgun og kolefni en það séu hvað eitt ríki sem kemur snemma inn með skínmarkmið getur sko svo nú þurfa all hin ríkin að fylgja eftir þessu fordæmi sko. En Íslendingar núna eru bara svona tossar einhverju eða slugsar, við erum ekkert eitthvað í farabróti. Við erum bara svona með Evrópusambandinu sko. Við erum náttúrulega ekki með almennilega stefnu eða aðgerðaáætlun, við erum hérna með fjöldanallega hugmyndum. Mér finnst íslenski stjórnmálamenn fullir að sjálfsánægjum langflesti, sérstaklega erum við komin í ráðherrastöðu þá við erum duglegust í heiminn, við erum núna í þriðju orkuskiptum í sögu Íslands og það er bara eins og Ísland hafi byrjað í loftslagsmálum árið 1924 eða eitthvað slags og síðan haldið áfram þetta er ekki rétt við byrjum ekki að móta okkur loftslagsstefnu fyrir einhvern tímann síðustu aldamót og það hefur ekki gengið mjög vel það kom bara í síðustu skýrslu Umhverfisstofnunar að samdráttur í losun hér á landi og þá er ég að tala samfélagslosun, ekki stóriði bara 11% með 2005 og það var eftir hvað mörgu prósentstig ekki nógu fljótur að rekna en
bara 29:11. Já, þannig að við erum ekkert að... Við erum ekki að brillera, eins og eru margar aðra þjóðir eins og Svíþjóð til dæmis, þeim fyrir aftur. Og það eru það Svíþjóðdemokrata hægri flokkurinn, það er hægri auka þjóðurnisinni flokkurinn sem að valda mestum skaða. Hér á landi er miðflokkurinn sem ekki eins og trúir á loftslagsbreytingar eða vísindin. Það besta sem við getum gert er að vera dugleg hér heima eiginlega. Og við getum sagt við aðra þjóðir, þetta er vel hægt. Nákvæmlega, það er... Og við getum alveg rafvætt bílaflotan og við getum alveg hægt að kaupa bensín- og dísilbíla. Það er bara mjög mikið framför. En líka bara við vorum ekki búin að setja fram, sem sagt, við setjum fram sjálfsákvarða svona landsframlag loftslagsmál, en svo er samningurinn líffræðilega fjölbreytni líka og samningur eyðimerkurmyndun eða jarðveg. Þarna á Ísland að skila inn sko aðgerðaáætlunum. Hvernig þeir ætla að uppfylla þessa sko alla samninga, og ég myndi að segja sér sjálft ef þessar aðgerðaáætlanir skarast og stangast á, eða ég vil bara einir til og ekki hinn, sko, að það er mikið talað sko samþættingu, það er mikið af þessu hægt að samþætta, mjög mikið, eins og endurheimt votlendis, það er bara uppfyllir, það bara hjálpar til að endurheimta vistkerfi og það minnkar líka losun. En svo eru aðrir þættir þar sem það getur skarast, svona virkjanir, ég meina vatnsaflsvirkjanir, vindorkuvirkjanir, þær hafa áhrif á líffræðilega fjölbreytileika, neikvæð áhrif á líffræðilega fjölbreytileika, það eru líka árekstrar og þess vegna þarf þetta að haldast hönd í hönd. En það er svolítið svona rörsýn á þessi mál, og svo að tala sko loftslagsmálin fá kannski of mikið fókus með við náttúruverndina eða líffræðilega fjölbreytileikan, en svo segja allir í loftslagsmálum við fáum alls ekki nógu mikla athygli, sem er líka rétt. En það er svona þegar að tala sko orkuskiptin, sem hefur nú verið svolítið svona mikið talað sérstaklega af ríkisstjórninni fyrst og sérstaklega náttúrulega af hægri flokkunum, áherslan á að orkuskiptinu og jafnvel kæmi í staðinn fyrir minkandi losun, sko, að það væri bara nóg að fara að virkja meira. Það minkar náttúrulega losun að fara í orkuskipti. En ég menn þetta virkja meira, að það þurfi að vera að virkja meira, að það verðist einmitt vera hægt að halda slíku fram að það sé absolutt jákvætt ef að það er slitið á milli loftslagsmála annars vegar náttúruverndar, er það ekki? Ég meina að virkja meira getur ef að orkan fer í einhver verkefni þar sem að þar sem að ef að það eru bara komin í mikið rafmagnsbílum, okkur vantar frekar rafmagn fyrir þá og það er sett upp einhver virkun sem segir þetta og fer bara inn á kerfið, það er alltaf sagt þetta fer nú bara inn á kerfið, en orkan er alltaf seldi eitthvað annað og meiri orka þýðir ekki orkuskipti. Þetta höfum við verið að benda á, fyrst og fremst. Það er ekki verið virkja eitt einasta megawatt síðastlegin 10, 15, 20 ár. Ekki eitt einasta megawatt hefur verið virkja til að koma í staðin fyrir bensín eða dísil, ekkert. Það fer allt í eitthvað annað. Þetta fer allt í eitthvað annað og þessi orkuskiptatal og því miður þá litur Vinstri græn plata sig inn á þessu umræðu. Þessi skiptimáli ef við ætlum að hafa orkuskipti er að draga úr losun. Hætta að nota olíu og bensín. Það er það sem skiptir máli. Og varðandi til dæmis orkuskipti í vegasamgöngum þá þarf ekki ýkja miklu orku viðbót fyrir það, eiginlega ekkert held ég. Og kannski heldur ekki svona stóra virkjanir heldur bara til dæmis meiri orkusparna eða auknar strætósamgöngur hér í borginni, það skiptir mjög miklu máli. Það þarf svona virðist vera dálítið róttæka eða djúptækar svona breytingu á því einmitt fyrir hvern er virkjað. Það er ekki bara nóg að velja úr hvort að við viljum vindmyllur eða vatnsaflsvirkjanir, eða sko það er svona spurningalistarnir séu svolítið blekkjandi oft. En svo er máli með sko þessa rosalega auknu orkuvinnslu sem talar þá er verið að vísa til orkuskipta í flugi og skipa og flutningum. Og tæknin þar er frekar svona skammt á veg komin og ég er líka ekki viss það að
með framleiðslu á slíku rafeldsneyti á Íslandi að það sé hreinlega samkeppnishæft af því það þarf stærðar hagkvæmnin. Við þurftum þá að framleiða svo ofboðslega mikið sem við kannski bara getum ekki miklu meira en við þurfum og þá erum við farin að tala um útflutning orku sem mér hefur skilst að sé ekki vilji fyrir og ég hef talað fyrir því að ef við ætlum að fara í alveg stóriðju í orku útflutningi á rafeldsneyti þá finnst mér við þurfa að draga úr annarri stóriðju. Við getum ekki endalaust bætt við stóriðju. Ég held að stóriðju stefnan svo kallaða hafi liðið undir lok hér að þetta virkja sérstaklega fyrir einhverja stóriðju. Ég heldum það, en það því miður var hann ekki alveg liðin undir lok reynilega. En núna kannski svolítið, það ætti að vera kosið það líka. Þetta það mikilvæga málaflokkur. En hvernig líst ykkur á kosningabaráttur og finnst ykkur einmitt, maður heyrir nú alla talað það hvort að einmitt Ísland eigi ekki bara ljúka þessu kafla stóriðunar og það aðeins talað hvalveiðar en þetta ekki svolítið svona lítil umræða? Fólk náttúrulega bara hugsa húsnæði og vexti og mér þykir það bara alveg skiljanlegt en mér finnst það mætti fara samt meira fyrir og mér finnst þótt sumir flokkar gefa svolítið bara skila auðu í þessum málaflokki þó þau mæta okkur pallborð og svona þau bara tala aldrei þetta fyrrabræði, tala aldrei þetta sem part eins og kannski að tala húsnæðismál eða tala efnahagsmál, tala ekki umhverfismálin sem part af því að þetta eru órjúvanlegir einhvern veginn þættir allt saman. En ég veit ekki hvað Árna finnst en mér hefur þótt þetta ekki vera nóg svona rauður þráður í gegnum allt hitt sem að mér finnst ekki síður mikilvægt. Þetta náttúrulega mjög stutt kosningabarátta og svona sumir flokka voru alveg óviðbúnir eins og aðrir voru betur, sérstaklega Samfylkingin eða Viðreisn sem voru tilbúið með þannan þátt sem var það húsnæði voru tilbúið með slagorðum Árni er miklu tilbúinir að segja flokksnöfn heldur en ég en við letum gera skoðanakönnun sem við birtum í síðustu viku og hún sýnir að 54% þeirra sem voru spurðir töldu að stjórnvöld gera of lítið, dragi of lítið, gera of lítið til að draga úr losun. En það voru eins og að 30% sem sögðu að gera of mikið og restin sagði nóg. Þannig að fólk hefur skoðun og það er ekkit mjög stór hópur sem mitt á milli. Og sveiflaðist þetta eitthvað að hægri vinstri bara? Hægri vinstri, jú. Það er mjög áberandi að kjósendur Sjálfstæðisflokksins og Miðflokksins telja að stjórnvöld gera of mikið eða nóg og kjósendur annar flokka mestmegnis komur óvart að Flokkur fólksins. Þar voru kjósendur helmingur af þeim taldi stjórnvöld gera of lítið en ég held að flest okkar hafi verið svona frekar óundirbúin og ekki vita alveg hvernig við getum gert eina skoðanakönnun það er svona okkar hámark en sem ég segi þessi kosningabaráttu panelborðana en það er svo gaman að sjá alltaf lyfta svona já og nei það er svo skýra afstöðu það En það er náttúrulega samt ef að spurningarnir eru mörguleiti tóltið óskýrar varandi þetta að bara ef að auðlindirnar okkar, orkuauðlindirnar allar auðlindir, það bara liggur í orðinu að það er efnahagsmál. Já, ég held að fólk átti sig ekki alveg á einu, það er að samkvæmt skoðanakönnun mannskinu, við lítum ekki gera annað, það var einhver annar þá vilja 76% aðspurðu að orkufyrirtæki eða vindorkufyrirtæki séu í opinberri eigu. Þannig að ég held að sé svolítið langt í það að stór erlend fyrirtæki komi hingað og byggi vindorkugarða og það sé bara samþykkt. En ég held að þjóðin hafi þó lært svolítið af þessu laxeldisævintýri að komi kapital erlendist frá
fjárfest, allir gróðum fyrir til útlanda og náttúrun eyðilega. Bæði náttúran og samfélögin þau njóta ekki góðs af, það nú svo sem það fjölgar þeim sem vinna, fjölgar þeim sem borga útsvar kannski en við höfum séð að Vesturbyggð vera í stappi við fyrirtæki að vilja fá nú man ekki hvað þessi gjöld heita en svo að það fyrir eftir skilgreiningu hvort þetta sé afli eða hvort þetta sé en hafa ekki fengið þannig að það alls ekkert svona einhver einhliða afstaða held ég. Þau eru þetta ég held að margir þakka fyrirtækjunum fyrir einmitt atvinnu og í rauninni mér bara mega alveg gagnrýna svona atvinnustefnu ríkisins hún eiginlega bara engin. Í þessu máli engin. Já, og bara byggðastefna þannig að það eru rosalega auðvelt og ég sjálf uppalin á Egilsstöðum og rosalega svona þegar álveri kom að ef þú varst að ég ekkert viss að þetta álver heima hér þá varstu bara, vilt ekki að hér sé atvinna vilt ekki hér eins og það sé engir aðrir valmöguleikar en svo til dæmis gefur ríkið nýsköpunarstyrki það væri hægt að tengja þá við byggðar byggðaþróun eða ég meina það til fullt af möguleikum en það virðist ekkert vera mikil svona áherslu á það og svo sem maður loksins kannski samfélag sem hefur tekist að kannski byggja upp sinn sérstöð á listum og eins og Seyðisfirði og þau vilja bara ekki fá fiskeldi í sinn fjörð en það virðist eiga að valta yfir það samt. Já, maður hélt að vera þannig að það að segja þetta snúist fólki, það augljóslega bara ekki rétt í hugum þessara fyrirtækja og svo snýst þetta ekki bara að borga skuldir borga skuldir og gera skuldbindingar sem koma sér illa fyrir okkur því að svo virðist nú vera að ef við drögum úr lösum og finnum aðra leiðir að þá verði það gott fyrir okkar samfélag líka það allavega ef að lengra spurt virðist vera en mér finnst einhvern veginn umræðan ekki eins og náð þágað yfirleitt, þá var einhvern veginn búið að afgreiða málið en umræðan heldur ekki lengra hjá okkur í dag því miður ég þakka ykkur kærlega fyrir að koma og segja okkur fréttir frá COP29, COP16 Bakú og Kali Þorgerður María Þorbjarnardóttir var að koma þaðan bara formaður Landverndar kæra þakki fyrir að segja okkur og Árni Finnsson formaður stjórnar Náttúruverndarsamtaka Íslands sem fylgist manna best með málum á Íslandi og þeir eru okkar fulltrúar og bara kæra þakki fyrir það og við vonum að við höldum samræðinni vakandi og þið verða áfram svona duglegur þrýstingur á þau stjórnvöld sem að verða mynduð á næstunni. Takk fyrir. Takk. Og hlustendum áhorfendum þakka ég fyrir og farið ekki langt, við tökum smá frímínútur og höldum áfram við rauðaborðið. Allt það besta ókeypis. Fáðu þér vatn að drekka. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Það komin tími á meiri samvinnu. Hinn eina sanna breyting sósíalismi. Allir þættir samstæðuverinnar eru á YouTube. Komið sæl og verið velkomin að rauðaborðinu í svokallað oddvita spjall sem við höfum fyrir kosningarnar. Til minni komin sannkallaður oddviti, hann kom með morgunfluginu að austan, það ekki? Jú. Þorsteinn Bergsson, oddviti sósíalista í norðaustur kjördæmi, verður velkomin. Takk að þið fyrir. Hvað segir þú varst að segja mér með morgunflugið að það væri kannski meira svona sniðið að höfuðborgarbúum? Já, þetta svolítið þröngur gluggi ef að landsbyggðarmenn þurfa að skreppa í bæinn, þeir geta ekki lagt af stað fyrir klukkan eins og núna í morgun, ekki fyrir klukkan 10:30 og svo fer síðdegisvélin úr bænum klukkan 4:30. Þannig að gluggin ansi þröngur en ef þú ert hins vegar að fara úr höfuðborginu út á land þá getur þú lagt af stað miklu fyrir og komið seinna. Já, þannig að þessar dagsferðir Dagsferðir eru ansi mikið þægilegir ef maður að fara í þá áttina, já. Já, þetta svona að því maður oft hugsa með sér þegar maður býr út á landi að þá byrjar maður að vera svona maður vil gerna nota ferðina ef maður kemur í bæinn, en þetta þú nærði ekkert mjög mörg. Ég næ ekki gera mikið núna, nei. Þannig að vera í svona spjalli. Já.
og kannski eitthvað smávegis. Já. Kemur oft í bæinn? Já, svona ekkert sérstaklega oft. Ég bý á Egilsstöðum og flugvöllurinn bara í göngufæri, þannig að það svo sem auðvelt að skreppa en flugið dýrt og það langt líka að keyra, þannig að við erum ekkert að fara mjög oft til borgarinn, kannski 3-4 ári, eitthvað svoleiðis. En ég á nú vonandi að það fara að breytast töluvert. En þú ert svona, þú upplifir að þú sér sko sjálfum þér nægur fyrir austan. Já, ég hef alltaf búið á Austurlandi frá því ég var ársgamall og á nokkrum stöðum og mér líkar það bara mjög vel, sko. Ég hef prófað að búa hér í borginni og það líkaði mér ekki, ég verður bara að viðurkenna það. Nei, og þú varst bóndi, það ekki? Jú, ég var bóndi í 21 ár á Unaási Hjallstað Þinghá og þaðan nú svona 15 km til næsta bæjar, þannig að maður þarf að vera sjálfum sér nógur á svoleiðis stað. En ég hef alltaf verið það og börnin mín eru það líka og konan, þannig að þetta var ekki svo sem neitt erfitt. Það var engin einangrun sem við fundum fyrir, en það vil nú svo til að Borgarfjörður Eystri þarna bak við fjallið og þangað eru samgöngur, þangað vegur sem reyndar varð ekki góður vegur fyrir árið 2022. Þetta var síðasti þéttbýlisstöðin held ég sem var malbikað til á landinu og það var satt að segja orðin ansi löng bið eftir því að því verkefni lokið en það hafðist þó. Og það kannski svona aðkoma þína pólitík? Varst þú að skipta þér að einhverju svona byggðar pælingum? Já, ég hef svo sem gert það í gegnum sveitarstjórnarmál og tímabili en ég var nú ekki að beita mig sérstaklega fyrir þessu, sko, það voru aðrir í því en ég hef alltaf haft áhuga á sem sagt málefnum dreifbýlisins, landbúnað ekki síst, ég hef verið að vinna mest alla mína tíð við landbúnað með einum með öðrum hætti eins og einhver hefði sagt. Verið bæði landbúnað ráðunautur, búfjár eftirlitsmaður og starfsmaður í sláturhúsum og ýmislegt svona. Ég hef eiginlega aldrei getað slitið mig neitt frá landbúnaðin. Og ég myndi mjög gjarnan vilja það ef að íbúar kjördæmisins vilja nú veita mér brautargengi til að komast á þing. Þá myndi ég mjög gjarnan vilja beita mér í landbúnaðamálum, til dæmis við gerð nýra búvörusamninga. Því að ég held að það sé nauðsynlegt að ríkisvaldið hafi þar einhverja fulltrúa sem að vita eitthvað hvað þeir eru að gera og segja. Og það er kannski ekki vanþörf á að þeir síðast fenguður þarna fulltrúa hagsmuna aðilana til þess að, og lögfræðinga þeirra það ekki til þess að semja klausur í þessi búvörulög? Já, það vissulega einhvers konar svona útvöxtur úr þeim, þetta margfræga frumvarp þarna sem var nú dæmt ólöglegt. En búvörusamningarnir eru gríðarlega umfangsmiklir, þetta svona rammi utanum landbúnaðar skipulagið má segja, eða skipulag styrkjakerfis og annars og þetta hefur ekki náð til alls landbúnaðar svona síðustu árin frá því að þetta byrjaði en það þyrfti að gera það. Það fleira sko í gangi í sveitunum heldur en ær og kýr en búvörusamningarnir ná fyrst og fremst utanum þær búgreinar og svo reyndar hluta af grænmetisræktinni líka. Hvernig myndir þú sjá, getur eitthvað svona sagt í kannski stuttumáli eða á einfaldan hátt hvar línurnar ætti að liggja í búskap? Nú til með sósíalistar með frekar afgerandi afstöðu í kvótamálunum, sjávarútvegsmálunum, að kvótanum eigi að skila frá þessum örfá fjölskyldum sem hagnast og fá í arf þessu auðlind okkar sameiginlegu. Eitthvað hægt að sjá slíkar línur í búskapnum? Já, sko, það náttúrulega kvótakerfi í gangi í landbúnaðinu þó það sé svolítið svona öðru sniði. Það snýst fyrst og fremst sem sagt styrki ríkisins til bænda í vissum búgreinum og menn hafa kannski farið að líta á þessa styrki sem eign sína og það meira segja hægt að versla með þetta. Þetta eru ávísanir frá ríkinu sem þú getur rauninni versla með og það hefur mér alltaf þótt ansi skrítið og ég tók aldrei þátt í þeim leik. Það eðlilegt finnst mér að framleiðslu réttur sé miðaður við framleiðslu aðstæður á jörðum og það sé ekki hægt að versla með hann nema að versla þá með jörðina líka. Þannig að þetta einhvers konar svona svipað og kvótakerfi sem hefur verið við lýði og
Já, þetta náttúrulega kannski ekki beint sambærilegt við sjávarútveginn vegna þess að þarna snýst þetta styrk hins opinbera við búskapinn en ekki sem sagt þá með sama hætti aðgang að auðlind sem búið að skilgreina sé í allra eigu. Nei. Að vísu má hugsa sér það og ég hef oft talað fyrir því að það væri eðlilegast að allt land væri í eigu ríkisins en við erum frekar langt frá því í dag og ég hef svo sem ekki séð að það sé beinlíns í stefnuflokksins að sækja svo hratt fram í þessu en hitt annað mál að við þurfum að efla aftur það svið hjá hinu opinbera sem hélt utan bújarðir í sveitum. Ég bjó til dæmis í þessi 20 ár á ríkisjörð og ég hugsa mér hefði ekki tekist að hefja búskap nema á þeirri jörð eða á svona jörð vegna þess að jarðir eru orðnar feikilega dýrar og ungt fólk á mjög erfitt með að kaupa sig inn í landbúnað ef það þarf að greiða fullt verð fyrir jarðirnar. Þetta svolítið eins og á húsnæðismarkanum þú kemst ekki almennilega að nema eiga ríka foreldra sem eru tilbúin til að gefa þér eitthvað. Já. Þannig ef þú erfir ekki jörð, stóra jörð eða jörð, þá áttu vandræðum sem ungur bóndi. En svo náttúrulega hefur verið þetta tregða kannski mörguleiti ríkisins það ekki gagvart uppkaupum á jörðum þegar að til dæmis erlendir auðkýfingar hafa verið að kaupa upp jarðir á Íslandi. Já. Að þá kannski það myndast eitthvað millibil og ríkið hefur ekki talið sig hafa efna á því að kaupa upp þetta land. Nei, þeir hafa verið mjög tregir til þess svona undanfarin 30 ár í rauninni eftir að frjálshyggjan tók alveg yfir. Þá hefur þetta allt saman gengið öfugt. Það að segja, eignum ríkisins hefur verið mokað út, oft fyrir lítið og menn hafa alveg horfið frá því nánast að ríkið eignist land. Eina dæmi sem ég þekkjum það á síðustu árum þegar ríkið keypti fell í Suðursveit sem er við Jökulsárlón. Það var vissulega mjög þarft að gera það, þess að það var allt í tómum ólestri og það þyrfti einfaldlega að efla þessa jarða umsýslu ríkisins og snúa bara við blaðinu í þessum efnum. En að tala að nýliðun í bændastétt sé vandamál og ég ætla nú aldeilis ekki að draga fjöður yfir það. Ef ég væri bóndi enn í dag, 60, þá væri ég sennilega að tala ungur bóndi. Í sauðfjár bændastéttinni er meðalaldurinn að nálgast 60 ár og sjáum náttúrulega að þetta gengur ekki En það þýðir lítið að tala um nýliðun ef mann ætla ekki að bjóða ungum bændum upp á neina möguleika til þess að komast inn í stéttina. Og þá er ég ekki bara að tala um þetta að sem sagt gefa þeim möguleika á að eignast eða komast á jarðnæði. Ég er ekki að tala um eignast það heldur að leigja það á skikkanlegum kjörum. Og svo er annað sem nú kannski ekki síður mikilvægt að það er hvernig fjármálakerfið fer með dreifbýlið. Að ef þú ert ungur bóndi og ætlar að fá lán í bankakerfinu til að fjármagna þínar framkvæmdir, þá annarkvort bara færðu ekki lánið, og það er algengt nefnilega, þú bara færð hreinlega ekki lán, af því að eignin er ekki á þeim stað og hún teljist vera söluvæn. Eða þá að þú þarft að greiða einhver sæta gríðarlegum vaxtakjörum og þessu þurfum við einfaldlega að breyta og ég hef talað mikið fyrir því að Landsbanki verið gerður að samfélagsbanka og það eru svipuð fyrirbæri í nágrannlöndum okkar, jafnvel í hinum hákapitaliska Þýskalandi er til fyrirbæri sem heitir Sparkasse og hann vinnur svona að sem sagt lánar fólki á skikkanlegum kjörum alveg sama hvar það býr í landinu, hvort sem þú býrð í Afdal upp í Svartaskógi eða íbúð í Berlín, þá áttu sömu möguleika á lánakjörum hjá þessum samfélagsbanka og þar sem við eigum nú ennþá eitt banka, það er ekki búið að reyta á alla út úr höndunum okkur ennþá, þó að mikið hafa nú verið reynt, þá getum við einfallega breytt þessum banka í samfélagsbanka. Og ég hef trú á að hinir myndu nú lufsast á eftir ef við færum að hafa banka sem að biði fólki sæmileg kjör. Já, en allir sósíalistaflokkurinn sé ekki eini flokkurinn sem er með þetta á stefnusgrá að koma upp samfélagsbanka? Ég hef ekki heyrt aðra tala um það en ég veit þeim mun meira að tala um að það verði að lækka vexti og eitthvað svoleiðis sem en hafa engar lausnir um það hvernig er alltaf að fara að því. Nei. Og svo náttúrulega alltaf þessi mantra núna sem kemur upp
eina sem maður heyrir eiginlega talað banka núna í kosningabaráttunni, það þetta að fara að selja, halda áfram að selja. Já, og við heyrum ýmsa flokka meira sig, ekki bara Sjálfstæðisflokkin, tala það að það sé nú nauðsynlegt að ljúka við það að selja Íslandsbanka. Það eins og menn hafi alls ekki tekið eftir því að það hefur í fjöldamörgum könnunum verið svona frá 60 upp í 80% þjóðarinnar sem hefur lýst þeirri skoðun sinni að það eigi ekki að selja banka. Það algjört rof náttúrulega milli þjóðarinnar og stjórnvalda og alveg merkilegt hvað sumir flokkarna sem hafa ekki verið á þingi eða þetta ekki verið í stjórn telja sig en geta verið að tala eins og Viðreisn, er það ekki? Tala ennþá að klára söluna? Jú, þeir tala fjálglega það sko, en það er náttúrulega hægri krata flokkur sem einskis góðs að vænta frá í rauninni fyrir vinstri arminn. Ekki fyrir vinstri, en það náttúrulega á sömum sviðum, mér finnst þetta svolítið merkilegt, þeir eru á sömum sviðum svo ágætlega framsýni sko, ég getum kannski ekki sagt svona, jafnvel ég veit ekki varðandi krónuna eða það er ansið svona sannfærandi góð rök á sumum sviðum en svo er alveg út í hött eins og þetta fannst mér sko, ef ég ætti að horfa bara alveg hlutlust og hlusta á málflutningin þá virkaði margt og sannfærandi eins og þegar komið þetta með að halda áfram að selja Íslandsbanka þá en þarna eitthvað alveg furðulegt einmitt því að þarna engin tengsl við vilja almennings. Nei og kannski sem sagt ástæðan fyrir þessu bara sko hvernig þess flokku verður til, þetta upphaflega klofningur úr Sjálfstæðisflokknum. Hreint og klárt hægri fólk sem var bara ekki sammála hinum Sjálfstæðismönnunum Evrópustöfnu. Síðan fer að drífa þarna inn fólk úr ýmsum öðrum áttum og kannski hefur það einhver áhrif á flokkin en úr verður satt að segja einhver bastarður sem að mér hugnast alls ekki og ég bara stend eiginlega gapandi yfir því hvað þessi flokkur virðist ætla að fá af fylgi í þessu kosningu. Og hvað með sko afstöðu, hvað finnst þér núna umræðuna í varðandi eins og þessi málefnin sem að bara skipta til dæmis atvinnu uppbyggingu og þróun á Íslandi og út á landi sérstaklega kannski höfumáli afstæðan til virkjana sjókvíeldis vindmyllugarða allir þessi, þetta er svona sem helst kemur inn í umræðina sko. Þessi þrenning er nú oft einmitt tekinn þarna, ekki síst fyrir austan og það er náttúrulega stefna okkar sósíalista að endurheimta valdið frá fjármagnseigendum og til almennings og í sambandi við atvinnulífi þá viljum í raun og veru að ríkið stigi þar fasta til jarðar í mörgum málum og til dæmis í sambandi við fiskeldi þá og raunar hitt líka þá er það bara algjörlega nauðsynlegt að menn klári þá vinnu sem að þarf að fara í sambandi við lagaramman utanum þessa starfsemi. Það er nú frumskilyrði sko. Í bæði hvað varðar fiskeldi og sjókvíeldi og vindmyllugarða þá hafa menn einfaldlega látið framkvæmdaaðila bara gefið þeim bara hreinlega lausan tauminn. Svo á löggjöfin einhvern veginn að högta á eftir en sko það skapar alveg hræðilega mörg vandamál. Og sennilega skapar það mest af úlfúðinni sem í kringum þetta. Já. Og það er náttúrulega mjög erfitt sko, samkvæmt reynslunni bara í öðrum þjóðum og Íslandi, þá er mjög erfitt fyrir ríkisvaldi að högta á eftir eins og þú segir, vegna þess að það er náttúrulega bara mjög dýrt að fara að reka þarna lögfræðinga her ef á að tryggja hagsmuni almennings eftir á. Það er eiginlega ekki alveg... Nei, það er nákvæmlega rétt sko og hérna það er nú oft verið talað sko svo kallað turbínutryggs sem var nú notað mikið í þegar stórvirkjanirnar voru mest í gangi. Það er að segja áður heldur en ríkið og alþingi var búið að leggja blessun sína yfir framkvæmdina þá voru með komnir á stað, búinir að kaupa turbínurnar og í virkjunina og sagt að það þýðir ekki að hætta núna, við erum búin að leggja í svo mikinn kostnað. Þetta er turbínutryggsið sko en þetta hefur mikið verið notað og líka byrja að byggja einhvern veg og þar með hefur oft ekki fólkið á svæðinu sem kannski veit í samræðunni að þetta er ekki kannski gott til uppbyggingar til langframa og veit að þannig verið að afsala sér einhverjus konar valdi sem að en fólk kannski virðist vera svona sjanghæjast yfir það að finnast þetta bara góð af því að það sér túrbínuna og það sér hennan drifkraft og það hefur verið einhver svona svo mikil þrá eftir drifkrafti. Eftir því að eitthvað gerist og til dæmis bara í vegakerfinu fyrir austan þá
og svo sem í kjördæminu öllu, en það sést nú best á Austurlandi og á norðausturhorninu kannski, að þar hefur þetta náttúrulega legið, allar framkvæmdir legið eftir svo lengi. Við erum sko einbreiðar brýr á landinu eru fyrst og fremst í mínu kjördæmi. Það eru nokkra reyndar sem eru austast í suðurkjördæmi, en annars þetta bara eitthvað sem við sitjum uppi með. Og ég hef nú oft verið leiðsegja ferðamönnum á sumrin, og ég segi þeim alltaf að það sé ástæði fyrir því að allar þessi einbreiðu brýr eru á Austurlandi. Það er einfaldlega vegna þess að við erum lengst frá höfuðborginni. Já. Þeir glotta nú yfirleitt að þessu og ég gerir það svo sem líka, en ég er ansið hræddur að þetta sé ekki fjarri lagi. Nei, og þetta er náttúrulega mjög mikil slysagildra alveg hræðileg sko, og ég sé það náttúrulega mjög vel að því að ég stundar svona rútuleiðsögn sko, og einbreiðar brýr geta bara verið stór hættulegar. Hann sagði það í spjalli fyrrum flokksbróður þinn líklega Edvard Heibens, ferðamála sérfræðingur. Hann er að kenna út í Hollandi í virtum háskóla þar og svona, ég baði hann að horfa heim eða þannig horfa yfir, og hann var að lýsa þessu meðal annars hvað þetta plan ferðamennskuna, þessi stórsókn í ferðamennskunni sko næði skamt. Allir með þess að hefði ekkert verið hugað að uppbyggingu vegakerfisins og vegakerfið bara væri svo stór hættulegt. Það í rauninni eitt af þessum dæmum sko, þar sem innviðinni liggja alveg eftir og jafnvel löggjöfin líka. Og það sko þegar að mestur slagur var nú á Austurlandi í sambandi við Kárahnjúkavirkjun. Ég var nú mikill andstæðingur hennar og taldi það hafa verið ófyrirgefanleg náttúruspjöll, og ég hef ekkert breytt skoðun í því. Að þá var spurt, hvað viljið þið gera í staðinn, og eða mér sögðu bara eitthvað annað, þá var gert lítið úr því, en svo kom eitthvað annað og það var ferðaþjónustan, og nú er þetta stærri atvinnugrein heldur en stóriðan, og meira segja töluvert stærri. En því miður þá er það sama að birtast þar eins og í stóriðunni, að eigendur atvinnutækjana eru meira og minna að verða erlend stórfyrirtæki. Það eru hótelkeðjur og ýmislegt það hefur orðið svo mikil samþjöppun á eignarhaldinu í þessu, og hún hefur komist í hendur sko harðara kapitalista, hvort sem þeir eru innlendir eða erlendir, og það er alltaf meira og meira af þeim erlendir. Þannig að við þurfum aðeins að fara að staldra við og spyrja í hvað átti erum við að fara þarna. Af því að það er nú bara þannig að sko ef að verðmætin eiga að verða eftir í nærsamfélaginu, þá verður eignarhaldið á fyrirtækjunum fyrst og fremst að vera þar. Já. Þetta er leið sem við erum ekki að fara í dag. Nei, en þarna var nú gjarnan spurt þegar við vorum einhvern tímann á sín tíma berjast gegn sölu HS Orku til svona erlends stórfyrirtæki sem hefði eiginlega, þegar maður googlaði það bara, þá hefði eiginlega gerst sekt eða forstjórinn hefði gerst sekur sko massív mannréttindabrot og náttúruspjöll í Suður-Ameríku og víðar, en það var eins og það var ekkert aðtóað sko, og þá kom gjarnan þessi spurning til okkar sem vorum að berjast gegn þessu sko, eru þið eitthvað á móti útlendingum í fyrsta lagi, og öðru lagi eru þið á móti sko erlendri samvinnu til dæmis, og eru þau á móti fjárfestingum í sjálfu sér, og mér fannst einhvern veginn svo mikilvægt alltaf að fara og svara þessu nei, það er alls ekki að maður sé á móti útlendingum auðvitað, og ekki erlendu samstarfi, ekki erlendri nýsköpun eða hugsun og samstarfi við, enda sést það á háskólanum hvað mann finnst að vera jákvætt í rannsóknum og öðru, og ekki að móti fjárfestingum í sjálfu sér, en slík fjárfesting að þetta er eiginlega bara valda rán, og við erum að gefa undan okkur þannig einhverja grundvallarstofnanir, og mér finnst þetta bara að vera ennþá eftir öll þessi ár svona frekar óljóst. Fjárfestingi þarf að vera okkar sko í landinu, segi ég, og það sem að gerðist fyrir austan í þessari stóriðju bylgju sem þar gekk yfir var að sem sagt eignarhaldi á fyrirtækjunum færðist frá almenningi og til höfuborgarinnar eða útlanda. Það voru stór fyrirtæki sem tóku yfir meir og minna þau svið þar sem að heima fyrirtækin höfðu verið áður. Og þetta kallaði ég gjarnan nýlenduvæðingu, og því miður þá hefur hún jafnvel haldið áfram á Austurlandi, og er kannski ein af ástæðunum fyrir því hversu hörmulega seint gengur að laga vegakerfið. Já. Til dæmis á Madagaskar eru vegir víst ekki sérstaklega góðir eftir að nýlenduherrarnir
skildu eða hættu að halda þeim við og kannski eru nýlenduherrar okkar á Austurlandi bara ekkert hafa engan áhuga á því að halda við vegunum, það virðist ekki vera sko. Það var nú hleiðaði fyrir vestanemi þegar var baristu Hvalárvirkjun. Það var byrjað að virkjunar sinnar aðeletnir voru byrjaðir að leggja veginn og um leið og töldu íbúanum trúum að það væri bara þeir tryðu svo á samfélagi sko, þeir vildu gjarna bara þetta væri nú bara svona bónus að leggja þennan veg en um leið og þeir fengu ekki leyfið að þá var bara skilið við veginn í miðju þú veist, það var ekki eins og klárað þessi stutti spotti þarna. Nei, við erum ansi ofta að glíma við frekkakallinn. Það er nú af hvaða kyni sem hann þá við erum ofta að glíma við fólk sem að lætur bara ekki almannavaldið segja sig fyrir verkum. Þó svo að því jafnvel að brjóta lög með því. En svo það frekukallarnir í stjórninni hjá okkur sem að hræða okkur með því að ef við mótmælum að þá séum við að rekja þessa blessuðu fjárfesta í burtu og það muni enginn hafa áhuga á Íslandi og við munum bara sökkva í eymd. Þetta er hræðslu áróður? Já, þetta er hræðslu áróður og það er nú svo sem ekki takt að gera við hann annað en bara láta hann sér eirun þjóta sko. Ef fólk verður að hugsa út í þetta þá sér það nú hvers slags blaður þetta er. Og til dæmis eins og Kárahnjúkar, hefur ekki raunverulega, varst þú ekki sannspár það hefur nú ekkert orðið einhver gríðarleg atvinnu uppbygging og þróun í kringum Kárahnjúka einu sinni? Það kom vissulega einn stór vinnustaður, þar sé álverið í Reyðarfirði sem veitir núna fleiri hundru manns vinnu, það er ekkert hægt að mótmæla því en það var nú þannig að þegar að þessi bylgja hófst þá voru held ég 3 atvinnulausir á Reyðarfirði og þeir eru sennilega fleiri í dag og það sem gerðist á Austurlandi var ekki það að fólki fjölgaði sem var búið að tala heldur færðist það einfallega til. Reyðar það var vissulega fjölgun á Reyðarfirði, mikil og á Fáskrúðsfirði en þegar kemur lengra frá þessari miðju þarna í ferðabyggðinni þá hefur fólki fækkað. Þannig að heildarfjöldi Austfirðinga hefur ekki aukist þrátt fyrir þessa miklu aðgerð. En það er heldur ekki bara fjöldin sko, það er líka þetta að samfélagið sé blómlegt og sjálfu sér nægt og eitthvað sem kannski hefur ekki skapast. Já sko, ég hef allavega tekið eftir því að ýmis konar svona félagsstarf hefur minnkað stórlega, ég held að það sé nú reyndar víðar á landinu. En ég veit líka að sko fyrir þá sem vinna í álverinu er ekkit sérstaklega auðvelt að stunda félagslíf nema þá bara þar innan veggja. En þegar þú varst bóndi og þú ert rithöfundur, þýðandi, þá þetta nú verið bara gott líf svolítið eða hvað, þú hefur haft tíma til að stunda búskap og skrifa og getur aðeins sagt okkur frá þínum ritum og þínum störfum? Já, það er kannski ekki neitt óskaplega stór stabli sko. Ég til dæmis með ég var ráðunautur hjá Búnaðarsambandi Austurlands sem er nú ekki lengur til vegna skipulagsbreytinga eða valla segja, vegna skipulagsbreytinga í landbúnaði sem voru nú ekki alveg velhefnaðar tel ég, að þá ritstýrði ég byggðasögu Múlaþings. Síðan var ég og þess vegna titla ég mig nú þýðanda að ég vann í mörg ár bara heima í skrifstofunni hjá mér, heima á bænum við gríðarlega krefjandi texta, þýðingar á og það glottu nú sumir yfir því vegna þess að þið vissu hvernig ég stemdur gagnvart Evrópusambandinu að þetta voru fyrst og fremst Evróputextar sem tengdust EES-samningnum og ýmsu fleiru og aðildarviðræðunum við Evrópusambandi sem að Jóhannu og Steingrímsstjórnin var í og þetta var gríðarlegt verk og ég vann í þessu í mörg ár ásamt fleirum þannig fyrir austan og þetta var mjög gott dæmi störf án staðsetningar og bara virkilega vel heppnað og ég tel að við höfum skilað þarna mjög góðu verki þó að ég væri nú stundum sko, það lá nú við að kæmi stundum reykjabólstrar út eyrun á mér yfir því sem ég var að lesa það. Já. Það sem mér þótti allra verst, það var svokölluð framvindu skýrsla. Það voru íslensk stjórnvöld sem skrifuðu skýrsla á ensku það og voru svona hálfpartin að biðjast afsökunar á því hvað þeim gengir nú hægt að innleiða ýmislegt regluverk Evrópusambandsins.
Og á meðan á þessu stóð þá var verið að telja okkur trú það að við gætum svo bara greitt atkvæði það hvort að við vildum fara í Evrópusambandið ekki þegar þessum samningum væri lokið. En menn gerði sér enga grein fyrir því að þessi samningar voru í rauninni innleiðing á regluverki Evrópusambandins. Það ekki umsemjanlegt. Þannig að þú hefur ekki sannfærst af þessum lestri? Ekki nema bara ennþá frekar í minni afstöðu, sko. Já, vera á móti. Já. En nú eru ekki allir sósíalistar á móti Evrópusambandinu. Nei, ég veit það. Og raunverulega þetta atriði það eru nokkur atriði svona sem fara þvert á flokka virðist vera. Það ekki lengur einhugur innan flokkana virðist vera. Nei. Kannski í sjálfstæðisflokkunum að vera á móti, en öðru leyti þá þetta svona mál sem að ég var allir mjög á móti Evrópusambandinu, en síðustu árum hefur verið efast og hugsa mig kannski væri nú bara í náttúruvernd og loftslagsmálunum gott að innleiða þarna einhver regluverk, fyrst að við erum bara eitthvað ein og þessum undantekningum okkar, undanþáum. En svo þegar kannski kemur ljós á hinn bógin að Evrópusambandið ætla að fara að vera svona einhver hernaðar bandalag, þá fer maður aftur efast. Það væri alveg verðugt ekki að taka svona ræða þessi mála. Ég held að það væri mjög verðugt, sko, og það nú þannig með þetta að það vissulega gagnað ýmsum regluverki frá Evrópusambandinu og en hins vegar eigum við bara geta ákveðið það fyrir okkur sjálf hvort að við tökum það upp eða ekki, og mér finnst meira að segja EES-samningurinn sníða okkur óþarlega þröngan stakk hvað það varðar. Það ansi mikið af löggjöfinni sem við erum skyldu til að taka upp samkvæmt þessum samningi, og við erum ekki einu sinni að nýta okkur þau úrræði sem við höfum, eins og Norðmenn hafa miklu meira gert, að leggja þetta í dóm úrskurðarnefndarinnar það hvort við þurfum í raun og veru að gera þetta. Menn tala gull eða blýhúðun á reglugerðum Evrópusambands og eitthvað svoleiðis, en það minna að tala það að við bara hreinlega förum með allt það sem okkur mislíkar fyrir þessa úrskurðarnefnd. Við erum mögulega ekki skyldu til að taka upp alla þessar EES-gerðir sem að hefur verið hent í okkur, og Norðmenn hafa markvisst leita til þessu nefndar og komist hjá því að taka upp ýmsar gerðir sem þeim hefur ekki líka við. En þó hafa þeir nú samt fallið í þá gryfju að gleypa orkupakka Evrópusambandsins hráa og lentu þar að lendi í gríðalegri orkukreppu bara síðasta vetur. Þannig að Íslendingar eru svolítið fastir í þessum einhverjum nýlendu hugsun, svona gamla nýlendar þarf bara að taka allan pakkan eða ekkert og einhver, ég veit ekki, einhver vantrú á samræðunni og því að taka slægin og ekki? Já, einmitt. Þú ert ekki að víla það fyrir þér? Nei, sko, menn virðast bara vera hræddir við það þegar þið fara í samningaviðræður erlendis að standa bara svolítið fast á sínu. Alltaf tilbúnir að lúffa. En þú ert þarna, ég er virkilega spennt og mér langaði að spyrja þetta silfur og gullhúðun. Já, gull og blýhúðun vilja sumir kalla það, þeim finnst gullhúðun og fínt orð. Það þýðir einfallega það að menn eru í rauninni að ganga lengra hér heima fyrir heldur en að reglugerðin endilega krefst, og það hefur farið fyrir brjóstið á ýmsum og kannski skiljanlega. Þær eru yfirleitt nokkuð ítarlegar þessar reglugerðir og ætli menn að vera kaþólskar en pávinn í því að framfylgja þeim og þá getur það nú bara. Og það gárunga til að segja blýhúður en það sé bara já, að gera þetta bara blýþungt, sko. Já. En þú ert þarna þýðandi, hvers konar búskapu var þetta? Ég var með sauðfjárbúskap, eingöngu, já. Og ekki geitur líka? Nei, var það nú ekki. Það er nú aðeins farin að fjölga geitum. Það aðeins farið að gerast, já, og til dæmis sá sem tók við búskapnum af mér á Unaósi fekk sig geitur. Já. Og þetta var kannski orðið snerist það ef við ætlum að bjarga geitastofninu og annað borð, þannig mjög sérstakur að þá varð nú eitthvað að gerast því að þær voru orðnar svo óskaplega fáar. En þeim hefur fjölgat allt á síðustu árum. En þú hefur hætt? Já. Þú bara hugsa með þér og þið að þetta væri komið gott eða hvað? Já, það var nú kannski fyrst. Það reyndar verður nú að segjast að á þessum árum sem við hættum, sem sagt 2016 og 17, þá féll verð á lambakjötum 50%. Kjör bænda rýrnuðu, þú getur ímyndað hvað þau rýrnuðu við það. Og
Já, ég sagði nú oft að því að kona mín vann nú gjarnan sem kennari, menntaskólanum á Egilsstöðum og þegar að launin hennar voru hærri heldur en brúttó tekjurnar af búinu, þá hugsaði ég með mér þetta fer nú að verða ágætt. Og það var svo sem ekki útlit fyrir það þá annað en þetta stemdi bara áfram í sömu átt. Hefur reyndar aðeins togast upp aftur en samt við varla komin á þann stað í verði lambakjöts í dag sem við vorum á 2015. En svo það sko lífræni búskapurinn, það fjölbreytileikinn einmitt geiturnar. Nú finnst mér nú geitakjöt mjög gott til dæmis, það miklu fordómar gagnvart því að vísu en sko, nei, og bara svona þetta sósíalistar eru með hugmynd sko einhvers konar eflingu smáeininga frekar heldur en heldur að það myndi ekki eiginlega blómstra vel fyrir austan? Jú, ég held það sko og þess vegna var ég nú að minnast á þetta með búvörusamningana að það eiginlega nauðsynlegt að koma því svolítið betur þar inn sko, ekki síst lífræna búskapnum. Þar hefur sko, það eins og það hafi verið þar bara einhver fyrirstaða að koma lífrænum landbúnaði inn í styrkjakerfi íslensku landbúnaði, skulum bara kalla það. Já. Það hefur eiginlega ekki gerst nema að Jón Bjarnason setti reyndar reglugerð sem að gilti tímabundið þar sem að lífrænn búskapur gat fengið einhvern styrk. Hún bara rann sitt skeið og ekkert gerðist meira. Þannig að þetta nú eitt af því sem að þyrfti að taka til athugunar við búvörusamningagerð. Ef við á annað borð teljum að búvörusamningar séu rétta formið. Man er svo furðulegt að bara allstaðar í eiginlega kringum okkur bara orðið svo mikið valkostur sko af lífrænum kosti, en ekki hér, þarna náttúrulega brautryðandi mikill í Vallanesi. Já. En og einhverjir á landinu sem að veit að hafa bara lagt upp laupana eftir nokkur ára tilraunir. Ég held að sé full ástæða til þess að styðja við lífræna búskapinn vegna þess að það sko, sá hugsunarháttur sem þar inni held ég hugsunarháttur sem að landbúnaðurinn mætti kannski tileinka sér aðeins meira. Virðingin fyrir öllu lífi og ég ekki að segja að bændur hafi hana almennt ekki en það samt dálítið mikil öðruvísi viðhorf í þessum lífræna búskap sem að ég held að geti bara hjálpað þó að sko það verður ekki tortrað hjá því að lífrænir afurðir verða alltaf dýrari heldur en hinnar. En kannski til lengri tíma litið þarf það ekki vera, má segja, ef að þessi lífræni búskapurinn í takt við að hugsa líka þarfir jarðarinnar, það að segja í takt við hvað akrarnir bera og slíkt. Sérstaklega kannski í jarðrækt þarf það ekki að vera en í búfjárrækt hef ég nú ekki komið auga á það að lífræni búskapurinn geti orðið ekki samkeppnishæfur í verði sko. Land þörf til dæmis ef við hugsaum lífræna sauðfjárrækt þá landþörfin miklu meiri vegna þess að það minni uppskera af túnum eða ekki notaðu tilbúin áburður og þar þá einfallega fleiri hektara og þetta alveg hægt en þetta dýrara. En þá náttúrulega ef það búið að selja jarðirnar bara til einhverja frístunda auðkífinga þá það svolítið erfitt. Þess vegna held ég einmitt að við þurfum að sko, það náttúrulega svo margt sem þarf að gera ef að það á að gera eins og ég hef verið að tala ef við ætlum að byggja brú frá þeim árum þegar við höfðum alvöru velferðarkerfi á Íslandi og til betri framtíðar yfir forarpitt frjálshyggjunar. Það svo margt sem við þurfum að gera til að taka til í löggjöfinni. Frjálshyggjan búin að eitra stóran hluta af löggjöf landsins og ekki síst það nú jarða- og ábúðarlög. Þeim var breytt alveg sérstaklega til þess að auðmenn gætu safnað að sér jörðum. Og þessu þurfum við bara einfallega að snúa við og ég held að við hlutum að geta fengið stuðning til þess utan okkar flokks. Þetta blöskrar mörgum hvernig þessi staða Ég held líka að þessi almenningur sé á þessu máli en í áróðurum þá talað að sósíalistar og aðrir ætla að þjóðnýta og verður settur svona vondur stimpill á þetta. Já. En þetta auðvitað spurning bara að hér haldist blómleg byggð. Og svo það vatnsorku lindirna, það náttúrulega langan, ef var ekki Langanes eða Þórshöfn var ekki selt, var ekki búið að selja upp spretturnar. Það vantar allavega heildstæða löggjöf vatnsbúskap landsins, held ég. Já, ég held nú reyndar að það væri ólöglegt að selja
vatnsuppsprettur en ég þekki það ekki nógu vel. Já, eða uppsprett allavega vatnið sjálft. En sko það eru gjarnan verið sett upp sem sagt veitufyrirtæki í opinberri eigu þá að mestuleyti vonandi bæði heitt og kalt vatn og fráveitur og það held ég að sé nú víða í nokkuð góðu lagi en það þarf samt sem áður að gæta þess vel að þar fari ekki einhver annarleg sjónarmið að ráða ferðinni til dæmis eins gerðist það nú í mínum heimabæ á Egilsstöðum þar sem búið var að reisa mjög metnaðarfull mannvirki í sambandi við skolphreinsun og það var orðið tími skolphreinsi stöðvar sem sé og það var komin tími á fleiri því þær voru ekki nógu stórar en þá var einfallega kúvent og sagt við bara búum til lögn og setjum þetta allt til aðflöt og hugsaðu þér, þetta var gert bara fyrir fáum árum. Það alveg ótrúlegt hvað sko umhverfis fáviska í raun og veru getur fengið að ráða ferðinni. Já. Og þetta bara einmitt og við þurfum náttúrulega kannski ekkert að velta því mikið fyrir okkur hvaða flokkar það voru sem stóðu fyrir þessu. En við allavega vonum að svo skamsýni þetta er náttúrulega bara fúsk og svona yfirgang tuttaskapur. En þú hefur mikinn áhuga á lífríkinu og hvaða verðlaun voru það sem þú fékkst einhvern tímann ægilega skemmtileg verðlaun, var það ekki eitthvað? Já, ég hef tvisvarsinnum orðið Íslandsmeistari í jurtagreiningu á landsmóti ungmennafélagana. Alveg rétt, ég þekki allar íslenskar plöntur. Já. Háplöntur þar að segja og töluvert af lágplöntum líka þannig að ég alltaf þegar ég geng hagan þá ég með nefið ofan í jörðinni og það við öll í minni fjölskyldu það miklu meira gaman að ganga í íslenski náttúru þegar maður veit eiginlega allt hana sem ég hef reynt að gera ef maður veit hvað jarðmyndanir heita sem maður sér og fuglarnir og grösin og ég myndi bara ráðleggja flestum að reyna að afla sér sem allra mestra þekkingar íslensk lífríki þegar það dásamlegt. Já, einstök flóra. Já. Margbreytileg og falleg og fána líka en áður við förum yfir í dýraríki þá langar með aðeins að halda áfram jurtaríkinu. Þú segir þetta hafi verið í fjölskyldinu. Varstu alin upp í svona þessu að þekkja virðingu fyrir náttúrunni? Já, ég myndi nú segja það sko, þó að menn væri nú kannski engin sérstakir grassafræðingar, þá áttu þeir nú til dæmis Flóru Íslands og sem ég notaði bara sjálfur til þess að læra þekkja þetta allt saman og kona mín kemur hins vegar þeirri úr fjölskyldu þar sem var eiginlega miklu meiri svona almennur náttúruvísinda áhugi þannig að við smellpössuðum saman með þetta. Og ertu alin upp í sveit? Já. Hvar ertu alin upp? Fyrstu 7 árin var ég alin upp í Vallarhreppi á Fljótsdalshéraði hjá móðursystur minni og manni hennar sem ég leit nú alltaf á sem foreldra mína nánast og svo flyttur móður mín til Vopnafjarðar, sest að þar og hefur mig með. Þannig að í Vopnafirði var ég svo næstu 10 árin en einhvern veginn það býr nú lengi að fyrstu gerð þannig að ég hef alltaf kunnað best við mig á héraðinu. Og hvað langaði þig að verða? Sástu fyrir þig að þú yrðir oddviti sósíalista og yrðir jafnvel á leiðina þing? Ég fekk nú snemma áhuga á pólitík og þannig að það kannski ekkert svo fjarri. Ég man eftir að ég fór á minn fyrsta pólitíska fund kjördæmisráðsþing Alþýðubandalagsins, ætlaði ekki verið 1980 eða 81. Það orðið nokkuð langt síðan, yfir 40 ár. Þannig ég hef alltaf verið sko mjög vinstri sinnaður í gegnum mína daga og ég hef nú oft orðað þannig að það búið að selja undan mér eins og 2-3 flokka því að þeir skriðu bara til hægri. En hvað mér langaði að verða? Mér langaði að verða líffræðingur og ég fór í líffræði í Háskóla Íslands en sko það bara þannig með mig og skólakerfið að þar hefur einhvern veginn aldrei orðið neitt samhljómur sko. Ég hef ekki tollað í skólum almennilega. Ég lauk nú að vísu við háskólapróf með frekar dræmum árangri en það var sem sagt það var krúttlegasti og minnsti háskóli á landinu þá, búvísindadeild Bændaskólans á Hvanneyri. Við vorum 10 í þeim skóla en það var ákaflega gott nám, fjölbreytt og tekur á mörgu, efnafræði, líffræði, jarðfræði
hagfræði og þetta, ég myndi halda að þetta hefði verið eitt allra skona breiðasta og skemmtilegasta háskólanám sem hægt var að fá á þeim tíma og vonandi ennþá. Nú heitir þetta orðið Landbúnaðarháskólinn á Hvanneyri og orðið aðeins stærra í sniðum en þar eru væntanlega ennþá svona, þar í rauninni ennþá hægt að læra fjölfræði í staðinn fyrir sérfræði. Það hefur mér alltaf þótt skipta máli. Já, og svona þessar tengingar sko, að tengja á milli. Ég verð að segja einmitt, ég var einhvern mann að kynna með Landbúnaðarháskólanum og ef ég ætti að velja mér nám núna þá myndi ég líklega fara í þann háskóla, svo verið að reyna að koma upp háskólanámi á Hallormsstað og það svolítið með svipu móti svona mjög fjölbreytt allt út frá eiginlega náttúrunni virðist vera. Já, sko ég hef fylgst nokkuð vel með rekstri þess skóla. Ég satt nú í skólanemnd þar í næri 20 ára meðan þetta hétt Hússtjórnarskólinn á Hallormsstað og ýmsir vilja nú meina sko, þó ég hafi ekki verið formaður skólanemndar þar að þá hafi þrjóskan í mér orðið til þess að skólinn var ekki lagður niður. Það var sótt hart að honum á tímabili síðasta áratug, síðustu aldar en ég var alveg grjótharður á því að þessi skóli yrði að halda lífi og formenn skólanemnda tóku vel á því og það tókst að bjarga skólan. Og hann núna, þetta bara mjög nú hefur hann aðeins breytt stíl og meira sér komin að hluta til á háskólastig en ég held að þetta sé mjög áhugavert sem verið að gera það núna og ég vona bara að framtíð þessar skóla sem mér þykir alltaf jafn vænt sé bara trygg og góð. Þannig að þú ert eiginlega alveg sko fullkomin oddviti að því leitinu þú ert með breytt áhugasvið og ekki grunnt en þú ert með djúpstæða þekkingu á mörgum sviðum. Já. Eftir eiginlega, þú hefur greinilega söktir ofan í ýmis málefni. Já, í samfélaginu, vissulega sko. Ég hef reynt að láta mig það. Flest af því sko láta mig það varða sko. Og ég held að þessi reynsla tala nú ekki ef að ég kæmist nú inn á Alþingi þýðir bara einfallega að ég þarf að sökkva mér í það ennþá betur og bæta þá við þeim sviðum þar sem ég er ekki kannski nægilega sterkur. Já, þú vílar það ekkert fyrir þér. Nei. Þú söktir þarna ofan í reglugerðir Evrópusambandsins þannig að þá kannski að sauð upp úr höfðinu. Já, og því ég lifði það af, þá held ég getið nú ýmislegt. Þú eru kannski passaði bara einmitt að sökva ekki of mikið þannig að fara ekki að sjóða. Þú eru að fá þér vasklar svona eina milli. Já. En þú ert svona einarður og hvað kallar maður? Samviskusamur. Þú ert svona, hvað á maður að segja? Áhugasamur, það svona ástríða í þessu. Já, vinstri málefni, alveg klárlega sko. Og hvað var það sem að þegar þú ungu maður fórst á fundi á Alþýðubandalaginu, manstu eftir því, var það eitthvað sérstakt svona réttlætismál sem að kveikti í þér? Nei, svo sem ég fannst þetta mjög áhugaverð reynsla og ég man eftir einu, þetta var sko þegar að það var verið að mynda ríkisstjórn Gunnars Thoroddsen og Alþýðubandalagsmenn á þeim tíma þeir áttu nú aðildarstjórnin ef ég maður rétt og það var mikill sko þeir hafðu mikinn áhuga á því að ráðast í þetta en kannski fyrst og fremst vegna þess að með því töldu þessi verið að kljúfa Sjálfstæðisflokkinn og ég sagði sko þið skulið ekki fara í þessa ríkisstjórn ef að það á að vera aðal tilgangurinn skulið ekki fara í þessa ríkisstjórn nema að við teljum að Alþýðubandalagið geti gert eitthvað gott í henni. Það Sjálfstæðisflokkurinn getur bara átt sig, sko. Það engin ástæða til þess að við séum að leggja einhvern sérstakann áherslu á það að gera þeim flokki beinan skaða. En það fór nú svo að það var farið í að mynda þessu ríkisstjórn. Sjálfstæðisflokkurinn fekk sjálfsagt eitthvað högg af því en hann var nú fljótur að jafna sig eins og oft áður. En þessi ríkisstjórn var hins vegar svo veik að hún átti, held ég, svolítið erfitt með að gera það sem hún vildi gera. Og verðbólga til dæmis varð aldrei meiri heldur en í stjórnartíð þessar ríkisstjórnar. Þannig að ég nú eiginlega enn á því að það hef ekki verið heilla spor að fara inn í þessar ríkisstjórn. Hvað segir það núna þegar það eru maður heyri stundu þar að sósíalistar þeim sé ekki treystandi
til að fara inn á þing því þeir ætli bara að brjóta þar niður og hérna, það að vera róttækur sé á einhvern hátt sko að vera skemmdaverkar menn en á hinn bóginn eru sko það er eins og það sé minna hlustað á allar þessar uppbyggilegur umverulega breytingatillögur og þessar miklu breytingasýn og svona blómlega samfélag sem að sósíalistar ætla að endurheimta. Við höfum, já, einmitt, það virðist ekki vera sko hæst í umræðinu og við náttúrulega höfum mann sér langa reynslu fyrir því að það er ausið yfir okkur alls konar óhróður sem ekki á við nokkur einustu rök að styðjast. Og sjálfsögðu erum við ekki að fara inn á Alþingi til þess að brjóta það eitthvað niður. Við þekkjum leikreglu þingræðisins og við höfum tekið meðvitað ákvörðun það að við viljum vera með þarna en sko við hefðum kannski mögulega ekki þurftis. Sósíalistar eru búnir að gera mjög góða hluti án þess að vera á Alþingi. Miklu betri hluti raun og veru heldur en margir þeir flokkar sem þar hafa verið inni. Við höfum endur lífgað, vil ég segja, verkalýðshreyfinguna og komið sko baráttu leigjenda á nýjan rekspöl þannig að og það er bara þetta tvennt, sko, það er líka hægt að finna fleiri hluti sem að sósíalistaflokkurinn hefur geta gert án þess að vera á Alþingi en ég tel að við erum miklu sterkari með því að vera þar með svo sem eins og, við gætum byrjað á svo sem eins og 6-8 þingmönnum ég myndi telja að það væri góð niðurstaða úr þessum kosningum og ef að sko, eins og segir nú í auglýsingunum okkar, ef að þú vilt breytingar þá skaltu kjósa breytingar þannig að við viljum byggja samfélagið upp á nýtt að nýju eftir frjálshyggju árin og ég veit satt að segja ekki svo ef að fólk vill það, hverjum þau ætlar að treysta frekar en okkur í þá vinnu. En nú náttúrulega hafa sósíalistar líka lagt sitt að mörgum til að byggja upp þennan umræðugrundull hérna á samstöðinni en maður finnur að það er ramman reip að draga þar sem að sko auglýsingar flestra hinna flokkana þar er á meira fjármagn og það er gríðarlega mikið af auglýsingum í meginströmsmiðlunum svoleiðis að það er einhvern veginn mikil pæling lýðræði sko. Og sko þetta ég man náttúrulega eftir og margir á mínum aldri sko eftir flokksblaða tímanum þegar að hver flokkur átti sitt málgagn og þar voru auglýsingar frá sömum en ekki öðrum. Sko nú er hins vegar eftir 30 ára frjálshyggju það orðið þannig að sko fjármagnseigendur eiga í rauninni alla fjölmiðla nema þennan og þeir stýra því þá mjög vel hver fær hvað og líka hún kom inn að Björg Eva í spjall reyndar nú saði ég á mikið því að það er annar fjölmiðl sem að stendur nú sæmilega sjálfstæður og í sína eigin fætur og það er Bændablaðið það er mjög góðu fjölmiðl sem að hérna ég tel að sé ekki algjörlega undir hæl fjármagnseigenda og eiginlega var það svona alvöru vettfangur umræðu og hérna, ég veit ekki, var það alvöru valkostur eftir hrun, man ég. Já. Svona þegar við heldum einhvern veginn, þegar við fórum mörg af stað og hérna heldum að við nú væri lag að byggja upp annars konar samfélag. Já, og það var lag og það hérna sko til dæmis þegar ríkið fær í fangið flest stórfyrirtæki landsins og hreinlega sem eigandi og það var bara eins og menn fengju bara flog þeir hérna ætluðu ekki að linna látum fyrir að við erum búin að moka þessu öllu í fangið á þeim eigandum aftur sem höfðu settu á hausinn og þarna var til dæmis tryggingafélag sem að hérna hefði komið sér mjög vel að hafa bara áfram í eigu ríkisins Ríkið þarf að eiga tryggingafélag, það er fáránlegt að ríkið sé að kaupa tryggingar af einkareknum félögum og væri rauninni mun nær að almenningur geti bara keypt tryggingar af ríkinu. En þarna eru við eiginlega föst í einhverju hugmyndafræði mitt eins og þú segir þar sem að menn fá floga yfir bara hugsunin að sé hérna ríki eigi eitthvað og þá er óttin við að vera að fara yfir í einhverja forræðishyggju og þarna voru 2 vinstriflokkar í stjórn sem hefðu nú kannski ekki átt að vera svo hrættir við það. Nei. En málið er bara að það sem gerðist á frjálshyggjuárunum var það að meðal annars að vinstriflokkar nánast út alla Evrópu þeir urðu bara einhvern veginn sko samdöina þessu öllu saman og urðu jafnvel verri heldur en hægriflokkarnir í sko markaðsvæðingu og sem sagt þessum frjálshyggjulustum. Þeir létu bara einhvern veginn, þeir gengu bara í björg frjálshyggjunnar, hreint og klárt. Já. Og það kom í ljós þarna að þó menn hefði ekki talað þannig þá virtust þeir samt vera þar.
Og nú eru menn aðeins að snúa við blaðinu finnst manni í flokkunum en kannski ekki alveg fylgir ekki alveg framkvæmdaplanið ennþá í tölverðir málamiðlum við nýfrjálshyggjuna þannig að maður trúir ekki beinleinis á að nú getur orðið róttækar breytingar. Nei og menn verast ennþá vera lofandi hrættir við þá hugmynd að ríki komi meira inn í til dæmis atvinnulífið eða eins og það og öðlist hann sess sem það hafði í atvinnulífinu alveg frá stofnun lýðveldisins og framundir 1990 að minnsta kosti. Það var bara þótti bara ekki athugavert við það á þeim árum og að sjálfsögðu ekki athugavert við það að ríkið bara stundi atvinnurekstur á ýmsum sviðum, kannski ekki öllum. En það ekki líka þetta hugsunin ríkisvaldið sem svona alræðisvald Sovétríkjanna ef að við séum einhvern veginn föst í því í staðin fyrir að hugsa ríkisvaldið sem að ríkisvaldinu sé dreift einmitt til almennings að til dæmis og þá finnst manni eins og landsbyggðin sé svo gott dæmi að til dæmis þegar við erum að tala sjókvíaeldi núna að það sé annarkvort vitleysisgangur í einhverju risa ríkisfyrirtæki sem hugsi ekki hagsmuni almennings og náttúrunnar eða hinn valkosturinn sé stórfyrirtæki, erlend stórfyrirtæki heldur sem tekur enga ábyrgð og veit þekkir ekki til sem fer jafn illa eða verð með náttúruna og þessi samfélög og hvar er þá þessi valkostur að það sé fólkið á staðnum sem einhvern veginn sem þekkir svæðið og nýtur góðs af uppbyggingunni? Já. Kemur þessi valkostur einhvern tímann inn í umræðuna? Það sem sósíalistar hafa svo sem verið að tala er ekki bara að ríkið komi meira inn í atvinnulífið. Við tölum að færa valdið frá fjármagnseigendum til almennings og almenningur í þessu landi átti nú einu sinni ansi mikið og gott tól til þess að halda völdunum hjá sér og það hét samvinnuhreyfingin. Það væri alveg hægt að endurreisa hana samvinnufélög, það þyrfti reyndar að lagfæra lög samvinnufélög eftir að það var reynt að koma einhvers konar eitri úr hlutafélagalögunum inn í samvinnufélagalögin. Þetta mætti auðveldlega laga og þá gætu samvinnufélög orðið valkostur aftur og samvinnufélög hafa mjög mikla kosti fyrir einmitt dreifðar byggðir. Það heldur eignarhaldinu og atvinnutækjunum heima. Og þá myndi þessi einmitt ferðamennska sem okkur sagt að skilir svo miklu til þjóðarbúsins en fáir eiginlega finna fyrir þeirra uppbyggingu hvorki á vegum landsins í innviðum þannig að það myndi þá einhvern veginn skila sér meira út til byggðana og út til almennings. Já, leið og atvinnutækin eru komin í eigu heimamanna þá verða verðmætin eftir þar og það er hægt að nýta þau á ýmsan hátt en menn mega nú ekki fara á taugum yfir því að samvinnufélög sem við nefnd að þetta hafi allt farið á hausinn með SÍS þarna eftir 1990 og það með ekki koma nálægt þessu. Til dæmis í Bandaríkjunum er fjöldin allar af öflugum samvinnufélögum sem eru í alls konar rekstri. Í Costco samvinnufélag til dæmis. Þannig að samvinnufélags rekstrarformið er bara einfaldlega fullkomlega brúklegt fyrir þá sem að vilja horfa á þetta eingöngu þess vegna út frá hægri sinnari hagfræði. En þá horfa menn á það hvað fór verst eða hvað fór með eftir að það er búið að skemma svona fyrirkomulag og meta valkostum út frá því. Þeir sem vilja tala okkar málstað niður eru náttúrulega alltaf að finna einhver svoleiðis dæmi. Já, en nú erum við búin að vera, það er ekki komið á tóm kofanum hjá þér, Þorsteinn Bergsson, oddviti sósíalista í norðaustur kjördæmi í pólitík á eiginlega neinu sviði. Getum við nú þó rættum sjálfrætt ýmis sviði viðbót en mér langaði til þess að spyrja þig aðeins þín ritstörf því að þú ert rithöfundur ég var svo sem ekki nema rétt búin að tæpa á því ég hef svo sem fyrst og fremst unnið sem þýðandi hef þetta ritstjórnarverkefni sem ég nefndi þarna áðan var náttúrulega eitt en svo hef ég þýtt bækur, fræðibækur, skáldsögur sem hafa lesnar í útvarp og nú er ég með bók bara sem er tilbúin í raun og veru, hún verður líklegast gefin út seinna í vetur og það er fyrsta svona bókin sem ég skrifa algjörlega frá grunni, frá með eigin orðum eins og má segja, það er svolítið annað að vinna sem þýðandi og þessi bók fjallar mikla gönguferð sem ég fór í sumari 2021 þegar ég gekk sem sagt frá þvert yfir Ísland frá austri til vesturs það byrja frá Reyðarfirði og til Snæfellsness
og til þess að gera hafa þetta nú ekki of einfalt þá ákvað ég að fylgja 6050 breiddargráðunni eins nákvæmlega og ég gæti. Gekk bara með GPS-tæki og hún er nú með hún er sem sagt þannig þessi gráða, þetta er auðvitað mannanna verk og bara teiknuð inn á kort og hún liggur þar lendi yfir sumfjöll í stað þess að fara fram hjá þeim og þá þurfti ég auðvitað að gera það líka. Svo liggur hún líka yfir helstu jökulfljót landsins, norðan jökla og ég var að láta mig hafa það að vaða þau, einn og óstuddur. Þetta er svona eins og listrætt gjörningur. Það má kannski segja það, en fyrst og fremst var ég náttúrulega að skora á sjálfa mig og að ég væri ekki orðinn eitthvað gamalmenni þegar ég lagði af stað á 57 ára afmælisdaginn minn sem er á miðju sumri og þetta tók mig 30 daga. Og ég hugsaði margt á þeirri leið og skrifaði dagbók og ákvað svo bara að setja þetta í bókarform. Og það helsta sem er eftir í því er svona að ganga frá kortum þannig að menn sjáu vel hvaða leið ég fór og mér fannst það alveg ómetanlegt hvað ég kynntist landinu frábærlega vel á þessu. Ég var nú alltaf þokkalegur í landafræði en það er ekki orðið margt sem ég veit ekki hvað heitir á þessu landi lengur eftir þessa ferð og þetta væri bara ein lína þarna yfir landi. Þetta var tæpur 700 kilometrar þessi göngutúr minn. Þú hefur verið vel skóaður vonandi. Já. En og nestaður. En hittur þú fyrir einhverja plöntu, einhverja jurt sem þú ekki þekktir áður? Nei, það gerði ég ekki. Það voru ýmsar jarðmyndanir á þessari leið. Þetta var svona eins og kennslustund í jarðfræði vegna þess að maður byrjar á elsta parti landsins, gengur síðan í vestur allan tíman og landið smá yngist. Og endanum var ég komin að hrauni sem að rann árið 1925. Þannig að þá var ég sem sagt byrjaði á 15 miljón ára gömlu landi og var komin að hrauni sem kom upp fyrir 100 árum. Þetta var skemmtilegt. Já, var ekki upplagt að eins og hafa nú verið svolítið pælingar fyrir norðan líka og að þetta að bjóðu upp á Íslandi á nám á göngu meira. Já. Svona rífa skólakerfi svolítið út úr steinsteypunni einhver leiti. Og þó að þetta leiðarval hafi nú verið æði sérviskulegt kannski að þá held ég að sumar þessar leiðir sem ég gekk þær séu bara alveg prýðilegar sem gönguleiðir sem hægt var að bjóða fólki upp á með leiðsögn. Já, myndirðu alveg mæla með þessari svona pílagrímsferð hálfgerðri? Já, ég myndi nú gera það nema kannski er nú betra að krækja fram hjá fjöllunum heldur en að gera það sem ég gerði að brölda alltaf yfir þau Já, þú hefur ekki komist í lífshættu eða hvað? Nei, ég var nú búin að lofa að drepa mig ekki í þessari ferð. Það kannski lá svolítið nærrið í einu jökulfljótinu, ég held að sé best að fara ekkert út í það. En þú segir vonandi frá því í bókinni. Já, ég geri það. En ég held að við komumst ekki lengra í okkar spjalli í dag. Það væri nú alveg greinilega hægt að tala við þig bara bara lengi vel. Ég þakka kærlega fyrir að koma með innanlandsfluginu til okkar hérna á Rauðaborðinu í spjall. Þorsteinn Bergsson, oddviti sósíalista í norðaustur kjördæmi sem þú kemur vel út úr skoðanakönnunum eða hvað heitir þessi kannanir? Það er að sjá, já. Við vonum innilega að þú komist inn á þing. Já, þakka kærlega fyrir það og takk fyrir að bjóða mér hérna. Já, og góða ferð austur. Hlustendum og áhorfendum þakka ég fyrir að sitja hérna með okkur í oddvitaspjallinu og Laufey Líndal Ólafsdóttur þakka ég fyrir að vera með okkur og senda spjallið til ykkar einmitt allt land í gegnum netið. Takk. Það er komin tími til að breyta Alþingi. Hinn eina sanna breyting er sósíalismi. Sósíalistaflokkurinn vill að húsnæðiskerfið verði afmarkasvætt. Meira stefnuna inn á xjóð.is. Gerist áskrifundur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Komið sæl og blessuð og velkomin eftir að Rauðaborðinu. Hjá mér eru góði gestir. Velkomnar Ísadóra Ísfeld Finnsdóttir og Æda Karolína Harris. Þetta eru ungir umhverfissinnar, þið, tvær, þar að segja. Hvað eru þið
bralla núna? Það eitthvað á döfinni. Já, núna á föstudaginn 29. nóv verðum við með skólaverkfall gegn laxeldi í sjókvíum á Austurvelli klukkan 12. Og hvað, skólaverkfall, nú eru verkfall, en þetta af öðrum toga. Þetta fyrir grunnskóla krakka sem eru þá í að labba út úr tíma eða hvernig getið útskýrt aðeins? Sko, ég ætla að fá krakka úr Laugalækjarskóla, skólanum mínum, til þess að við ætlum að hittast og labba saman niður á Austurvelli og svo samt munu líka aðrir hitt okkur hann niður á Austurvelli og mega allir koma. Já, þetta hérna í anda mótmælunar Gretu Thunbergar sem byrjuði allan á Íslandi byrjuði þau 2019 og þetta rosalega skemmtilegt svona full circle fyrir mig og því ég var líka í Laugalækjarskóla og þegar ég var í 9. bekk held ég og það var árið þegar Ísadóra hafði fyrst samband við mig þegar hún var í 9. bekk þá einmitt tók ég fyrst þátt í loftslagsmótmælunum Gretu Thunberg og ég fór í bekki og sagði öllum frá þessu og ég labbaði niður á Austurvelli með fullt af krökkum úr skólanum mínum og ég hef bara tekið þátt í þessum mótmælum síðan þá og núna ég loftslagsfulltrúi ungra umhverfissinna og þá búin að ákveða aðalverkefni mitt í því starfi verður að halda þessum mótmælum lifandi, þessi verkföll og þau eru ennþá vikulega í gangi 12 til 1, ég mæti alltaf og nokkrir fleiri en núna erum við að reyna að halda mánaðarlega stærri mótmæli og þá í hvers sinn að tengja við einhvern til dæmis núna í nóvember við Ísadóru sem hefur rosalega mikil áhuga á sjókvíeldi og síðan ætlum við að hafa jóla eitthvað svona tengt í desember og já, bara hafa svona þema til að halda þessu eins með lifandi og halda áhuga. Þetta alveg fyrstu dagar fyrir framtíðina, Fridays for Future. Já, einmitt. En hvernig fær ungstúlka í 9. bekk áhuga á laxeldi í sjó? Sko, stjúpabbi minn veiðimaður og ég hafði heyrt eitthvað ans á þessu frá honum. Hann alveg mjög mikið á móti þessu. En síðan sko núna í vor þá var skólaverkefni þar sem við áttum að flytja stutta ræðu fyrir bekkinn og við áttum velja okkur eitthvað umræðefni sem hafði verið mikið fjallað í samfélaginu og eitt af því sem hægt að velja var laxeldi í sjókvíum. Því þá hafði ég bara mjög nýlega verið búin að tala þetta við stjúpabba minn og ákvað bara að taka þetta og þá sá ég Laxaþjóð, heimildamynd eftir Patagonia sjókvíeldi á Íslandi og fekk bara mjög mikinn áhuga á þessu og hugsaði bara af hverju einhvern veginn ekki krakkar, af hverju veit ekki neinn af þessu, því ég sá að mjög mikið af vinum mínum með bekkjarfélögum, það vissi enginn af þessu og það var ekki nóg, mér fannst einhvern veginn ekki nóg mikið verið að tala það allavega í mínum aldurshóp. Og þá skaðsemi þessa laxeldis í sjó. Já, og hvað var það sem kom þér óvart þegar þú skoðaðir þetta? Bara, fyrir mig þá það sem mér fannst verið svo áhugavert að ég heyri svo ótrúlega mikið frá því sem í gangi í loftslagsmálum og svona erfiðleikum í heiminum sem ég get náttúrulega ekki haft mikil áhrif á bara sem stelpa á Íslandi en mér alltaf fundist einhvern veginn Ísland vera svo langt frá öllu þessu og Ísland sem bara svona það er náttúrulega svo mikið náttúra og bara þekkt fyrir að vera bara við erum miklu meiri tengd náttúruna en önnur lönd það sem kannski stærri stórborgir og þannig og svo bara ég komst að því að í mínu eiginlandi þá verið að skaða náttúruna og fyrir eitthvað sem þarf ekki, þetta ekki eins og sé matarskortur á lax lúxusvara og að við erum búin að leyfa erlendu fyrirtækjum að koma til landsins og vera að skaða náttúruna okkar svo náttúrulega líka það sem fólk hefur sagt með þessu ástæðan fyrir að vilja halda þessu að það gefur atvinnutækifæri til svona smærri samfélaga en það ekkert gott út af því að það mun enda á einhverju tímapunkti þetta ekkert svona
þetta mun ekki halda áfram mikið lengur. Svo bara þegar þið eru búin að eyðileggja nóg mikið þá farið bara á næsta stað og hver veit hvað tekur við þá. Og það myndi, þetta með atvinnutækifærin, það myndi að sjálfsögðu þurfa miklu fleiri í atvinnu við að veiða svona mikið af villtum laxum, jafn mikið og það í þessum sjókvíum. Þannig það er fullt af starfsemi sem fyrir gegn, það er fullt af hótelum, það sem er hjá þessum veiði ám og það er fullt af starfsemi í kringum þær líka einmitt. Og það væri miklu betra en að þá að í samstarfi við íbúana að reyna að finna betri atvinnutækifæri sem er ekki að skaða náttúruna okkar. Og kannski meiða dýr. Einmitt, þetta er þessir tveir vinklar, náttúruverndar og umhverfis og loftslags áhrif. Þetta einmitt það sem við talum með þetta litla Ísland. Allir á Íslandi vilja hugsa þetta litla Ísland. Við erum ekkert að taka þátt í nýtt af þessum vandamálum, stóri vandamálum út í heimi, en við erum bara rosalega aftarlega í alveg ansi mörgu. Við erum með rosalega mikla losun á höfðatölu, alveg gríðarlega mikla. Síðan erum við eitt af einu þjóðunum í heimi sem eru að stunda þessi laxsjókvíeldi og eitt af bara örfáu þjóðunum sem er enda að veiða hvali. Þannig að þetta litla Ísland er eitthvað svona ímynd sem við viljum halda uppi til að láta okkur líða vel með sjálf okkur og að þurfa ekki að eyða orku í að reyna að breyta neinu, en það er alveg mjög margt sem þarf að breyta og það að við erum lítið samfélag gefur okkur ennþá betra tækifæri til að vera fyrirmynd fyrir aðrar stærri þjóðir. Og þið ætlaði að vera það og með ef þið kannski segir mér aðeins frá þessum félagskap bara og ungir umhverfisinnar og þessum föstu dögum og svona þessari starfsemi. Er þetta eitthvað sem er aðgengilegt fyrir aðra unglinga eða ungt fólk bara og er eitthvað aldurstakmark? Sko það var aldurstakmark, það er farið núna. Við erum bara að bjóða fólki á öllum aldri en bara markmiðið er að gefa ungu fólki rödd en það má hver sem er hjálpa til með það og já, þetta er aðgengilegt fyrir alla. Mér er næstum í smá illa fyrir hvað við gripum fast í hana Ísadóru þegar hún hafði fyrst samband við okkur. Einhver vill vera með okkur, skilurðu. Það gerist svona að já, við viljum endilega fá eins marga og vilja, já, geta senda okkur e-mail frá vefsíðunni okkar, senda okkur á Instagram. Við erum með alla samfélagsmiðla. Þú varst í 9. bekk, hvað sagðirðu, 2019? Já. Og þá ferðu eiginlega svona sömu leið og Ísadóra og byrjar í Laugalækjarskóla og ferð svona og kynnir samnemendur. Finnur einhvern mun á þá og núna? Er meiri áhugi eða er eitthvað svona breyttar áherslur? Sko, þegar ég fór þá var þetta miklu léttara verk held ég en Ísadóra er með núna. Núna er svo margt í gangi. Það er alltaf margt í gangi en það er mjög margt í gangi núna. En þegar ég gerði þetta fyrst þá var mjög mikil samfélagslegt momentum fyrir þessu. Allir voru rosa spenntir í þetta og mér líður eins og síðan COVID og eitthvað, eða hefur aldrei þjóðarmorð og bara alls konar í gangi. Allt þetta sem þarf bara að berjast fyrir, skilru, og það þarf fólk í þetta allt. Ég er alls ekki að segja, ég hætti að hugsa öll þessi hinum vandamál, komið til okkar, við erum með okkur hjá ungum umhverfisins. Þetta vinnur svolítið saman, einmitt eins og bara þjóðarmorðið og kannski eða bara stríðsrekstur yfir höfuðið, helsti mengunarvaldurinn. Algjörlega. Þannig að það er eitt þarf ekki að útiloka annað. Þetta er eitthvað sem við getum haft bara bein áhrif á sem er svo geggja að við höfum þetta tækifæri með þess að bara með þessum mótmælum þessi mótmæli getur, þetta skólaverkvall þessi mótmæli getur bara haft bein áhrif á þetta það sem við viljum sýna að við erum að reyna að fá ungt fólk til að hafa svona aftur svona meiri áhuga á umhverfismálum og þetta er alltaf þegar 2019 þegar þú varst þá var Greta Thunberg svolítið svona mikið í gangi með hana og einhvern veginn það er bara það er oflítið talað umhverfismál finnst mér í dag. Bara meðal fullana og meðal ungs fólks. Já. Af hverju haldið það sé?
svona fyrir utan COVID og allt þetta, er þetta eitthvað svona er þetta eitthvað sem við kannski þorum ekki að horfast í augu við, eða er þetta bara einhvern veginn, ég veit ekki, það vantar fræðslu í skólana eða? Mér finnst það sko vera eins og hvert annað málefni sem kemur upp og þetta er mjög sýnist viðhorf hjá mér, en að ef eitthvað kemur upp annarkvort, þú veist, deyr það út eða það hefur einhvers konar markaðslegt gildi, skilurðu, í byrjun þá, þú veist, var allt í einu ótrúlega, ef við minna eftir Hydro Flasks og skilurðu allt þetta og reyndar núna er Stanley Cup, en þú veist, það er enginn að segja að það sé eitthvað umhverfisvænt, það er bara endilega, en það koma fullt af umhverfisvænum vörum, skilurðu, en þá núna erum við búin að læra meira og komum með meira svona nuanced sjónarhorn á þetta og við sjáum núna, nei, það er ekkert gott að fara að framleiða milljónir stál vassbrúsa, það er við eigum all vassbrúsa, eigum flest vassbrúsa að minnsta kosti. Það sé svona, þegar kapitalismin einhvern veginn, hann svona riður sér til rúms í mannréttindabaráttunni eða bara svona bara réttindabaráttunni, að þá verði eitthvað svona auglýsenda moment og síðan deyr það bara einhvern veginn eins og bara svona springur eins og tískubóla. Já, þú veist, það er enginn til að auglýsa það lengur. Ef það er enginn, það þarf að eyða peningi að auglýsa eitthvað og síðan þarf einhvern veginn að fá hann pening tilbaka og ef þau geta ekki selt okkur einhverja vöru, þá þú veist, það er líka bara, þú veist, það er svo mikið af fólki sem græðir á því að það er ekki verið að gera neitt í þessu, eða það er ekki jafn mikið eins og var, þú veist, þannig að eins og bara með laxeldi þá eru erlend fyrirtæki sem eru að græða á þessu og já, það eru fullt af fyrirtækjum sem græða á því að vera eyðileggja náttúruna og það er svolítið svona peningur sem ræður því hvað kemur til okkar. Og þú veist, eins og á samfélagsmiðlum, það er mjög mikið úlingur sem nota samfélagsmiðla mjög mikið og þá er alltaf bara verið, þú veist, að segja eitthvað svona vörur í andlit á manni og einhverjum ekki, þá einhverjum missum á svolítið svona sjón á því sem er mikilvægt og við Ísland sem ættum að vera, finnst mér, mest tengd við náttúruna, erum það bara alls ekki. Við gefum okkur svolítið út fyrir það samt. Við segjum að við séum það, en þú veist, við gætum gert miklu betur. Það er fullt af flottum fyrirtækjum sem er að gera mjög flotta hluti, en þú veist, bara svona saman, bara svona sem íbúar Íslands, þá held ég gætum bara reynda að gera betur. Og einhvern veginn svona að reynda kannski bara að gera hlutina ekki með markaðsöflunum þá eða vera hvatning til þeirra eða eitthvað svoleiðis. Já, við þurfum bara að breyta þessu kerfi og því að þú veist, frá þessu kerfi sem við erum í núna og þessu viðhorfi, þá er þetta einhvern veginn ómögulegt að verða eitthvað, eins og við þurfum að vera á það sem við þurfum að gera og enginn mun hagnast á því og en já, þannig að það þarf að breytast en þú veist, það er ekkert að fara að gerast að sjálfum sér, þannig að við þurfum flott ungt fólk til að leiða það og allt fólk, ekki bara ungt fólk, þurfum alla með okkur. Og hvað er það nákvæmlega í þessu sem að þú ætlar að ná fram með þessum mótmælum á föstudag? Sko, það sem mig langar að sýna er bara svona, mig langar að fá að sýna svona samstöðu unglinga, samstöðu bara barna og fullorðinna barna, reyna reyna að ná fullt af fólki saman og þannig að svo langar, það sem markmið okkar er, það sem okkur langar að gerist er bara að það hætti sjókvíaeldi, opið sjókvíaeldi, því það er eins og ég hef verið að horfa á svona svolítið svona pallborð og svona umræður svona þetta í pólitík og það er mjög mikið verið að tala um að gera strangar reglur eða sekta, en það einhvern veginn, ég held að það mun ekkert það er engin leið til þess að gera þetta eitthvað betra, það þarf bara að vera bara mjög skýrt, bara nei, við flytjum það, vera með landeldi eða vera með alveg loka, því mér finnst þess að við ættum ekki einhvern veginn að vilja fórna villta laxunum okkar sem hefur verið inn í 1000 ára og fórna firðunum okkar, fallegu firðunum okkar og svona, náttúrulega öllum lífverunum sem reiða sig á laxinn fyrir
já, þú veist, ódýran lax og bara eitthvað svona, þú veist, það að vera að græðina pening til skamstíma, þetta er skamtíma svona. Og kannski þegar maður að beita sektum, það hefur ekkert rosalega mikil áhrif á ríkt fólk. Já, og einmitt að hafa þetta beint fyrir alþingiskosninga, við vorum hérna á pallborð daginn hjá Landvernd og Ungum umhverfissinnum og þar voru bara margir flokkar ekki einu sinni tilbúin að segja að þau myndi ekki vilja að það myndi fjölga opnum sjókvíum þangað til að strangari reglugerðir hafi verið sett í stað, þú veist, og sem mér finnst mjög eitthvað lítið lofvörð að bíða aðeins þangað til að eitthvað reglugerðir komið út og ekki að stoppa á meðan og ekki að segja það ætla ekki að fleiri en þú veist að þau voru ekki bíða meira svona eftir að skaðin verði skeður og þá kannski verði sett reglugerðir. Ekki einu svona íbúin í það sem var það er búið að skaða ótrúlega mikið, það er búið að sýna, það er búið að vera að sleppa laxar og makastu fyllta laxin sem það er búið að vera mjög mikið erfðablöndun í gangi og strax 2014 eða eitthvað 2019 þá var verið að gera svona rannsóknir þetta og þá var miklu minna af sjókvíeldi en samt var strax komin að staða erfðablöndun þannig að núna er þetta bara orðið miklu meira og það er með þú veist, ef það er ekki neitt gert í þessu, ef það er bara einhvern veginn haldið áfram að gera strangar reglur eða bara bíða þangað til þetta fyrir rugl, þá mun mín kynslóð og næsta kynslóð þurfa að skjalda fyrir mistök fyrir kynslóðarinnar og það er svona, finnst mér mjög mikilvægt að við vitum af þessu og við séum svona virk í að taka þátt í svona. Já, af því að þetta er þetta bara framtíðin ykkar. Já, og þetta er ekki bara laxinn, náttúrulega, sem skaður af þessu, þú veist, allur úrgangurinn úr þessum opnum sjókvíum, þú veist, það hefur bara áhrif á allt lífríkið í kring og þetta er bara, þú veist, þetta er að setja einhver risastór mengunarþáttur bara alveg í miðjunni af, Ég bara óspjölluðustu fjörðum í heiminum. Vistkerfi. Það er svolítið skelfilegt þegar maður hugsa það að því að okkur þykir öllum svolítið vænt náttúruna. Ég held það einmitt eins og Ísadóra var að segja því að það er svona partur af sjálfunum manns einhvern veginn svona íslensk náttúra og við erum rosalega stolt af því að við erum þú veist að lömbin þau labba hér og borða fjallagrös og það er svona fögur náttúra og þetta er svona eitt sem að er mitt markaðsett og svo á sama tíma þá er komin eitthvað svona markaður sem að er svona mengandi og maður fær alveg smá illt í hjartað og líka bara aumingja dýrin að því að já, þessi dýr eru náttúrulega að lifa við ógeðslegar aðstæður sem við myndum ekki sagt að okkur við þú veist, ég er alltaf á móti svona dýrafordómum, skilurðu þú veist, ef þú myndir ekki gera það við hund ekki gera það við Einmitt. Þú veist, náttúrulega, og það er náttúrulega líka stór partur í laxalúsin sem allar sýkingarna sem fara inn í gang, þú veist, eins og það er meðan að laxalús, hún er alveg náttúrulega, þú veist, hún fer á húðuna fisknum og nærist á því að éta húð fisksins, laxins en í þessum, þú veist, körum í netunum, svæðunum, þá er bara, þú veist, það er að fjölga sér á ótrúlega miklum hraða og þá verður þetta bara ómikið að það er bara að éta fiskin lifandi og þá sem eru bara hræðileg örlög fyrir lífveru að vera læst inn í búri í étin lifandi það er bara mjög skelfilegt og þú veist, það er fullt af þessum fisk sem bara deyr og þá má ekki selja hann og það er bara já, þú veist, fullt af þessum lax verður sýktur bara eins og það hefði ekki séð einhverjum myndir af þessu þá bara, þú veist, þetta er allt svona alveg ógeðslegt bara mjög ógeðslegt. Já, þetta er mjög sorglegt. Og síðan er alls konar efni líka sem er sett, þú veist, í matinn og allt sem við setja ofan í þessar lúsætrið sem það verður að setja hella út í til að bregðast við þessu bara alveg mjög skaðlegt. Síðan náttúrulega bara út í svo og kannski skaðar þurrunga eða eitthvað. Já, þetta er mjög löglegt mál. Ég bara ég bara vona hreinlega að það komi mjög margir á föstudaginn. Hafið þið eitthvað svona tilfinningu fyrir því? Bara svona, hafið þið fundið bara áhuga fólks eða þú kannski samnemenda þennan og þú þinna eða þú ert í prófum í háskólanum? Já, ég dreg einhverja með mér. Já, ég meina NASF
er North Atlantic Salmon Fund, er það ekki? Jú. Það er að hjálpa okkur. Það er mjög mikið áhuga. Hvað er það nákvæmlega? Það er ekki bara stofnun sem beitir sér fyrir því að stöðva sjálfkví. Vernda norður Atlantshafslaxinn. Og þetta, þannig að þau eru búin að vera sambandi við alls konar fólk og líka í öðrum löndum og þannig að líka í gangi þetta með laxeldi í Noregi og Færeyjum og svona, þannig að ég hitti þau á einhverjum viðburðum daginn og þau hafa verið að hjálpa okkur og er mjög spenntið við þessu og Þannig að þetta er svona að fara að berast út fyrir Ísland, hvað Ísland er hér að gera við firðina sína. Ég meina þau var að segja að það var fólk í Bandaríkjunum sem var að segja bara, vel gert, hvað þetta er töff. Því að þau var einmitt líka að hugsa hvernig þau getur fengið unga fólki til að hafa áhuga á þessu, svona að fá svona samstöðu eins og við erum að reyna að ná hérna með þessu. Já, þetta er svolítið svona, þegar ég sá þennan viðbörð og þá hugsaði ég bara, what? Ungt fólk og laxeldi, það er eitthvað svona skrítið en svo auðvitað eftir að hafa svona hugsað með aðeins og líka bara talað við ykkur þá átt að ég má því að þetta er okkur öllum hjartasmál og auðvitað þú veist bara við ætlum að búa einn áfram og á framtíð og mögulega afkomendur þá þurfum við að passa svolítið vel upp á það sem að hvað verður en að því að þú myndist þetta á pallborðið áðan þá voru einhverju stjórnmálaflokkar sem að bara svona voru betri en aðrir og hverjar voru þá þeirra áherslur voru einhverju lofur sem kom þarna fram sem að þér þótti svona marktæk og það voru það var þú veist einn fulltrúi úr hverjum flokk pallborðinu og ég held að séu Píratar sem eru mest þau eru langskýrasti flokkurinn þegar kemur að sjókvíaeldi þau ekki bara alveg á því að stöðva alveg á því að stöðva sjókvíaeldi hún Halldóra Mogensen sem er í Píratum hún lagði fram eitthvað svona tillögu eða eitthvað svona skýrslu frumvarp að banna sjókvíaeldi sem fekk mjög lítinn stuðning og þannig að maður sá það svolítið á pallborðinu þegar hún að segja bara hei, við erum búin að segja fyrir lengu að við viljum stoppa þetta og einhvern veginn að maður sá að það var svona mikið af fólki sem að tala þetta en einhvern veginn var samt ekki að tala eins og þau væri í alvörinu að fara að grípa í málin þetta er komið á þann stað að það bara virkilega að grípa í þetta myndi ég segja og þetta pallborð það var landvernd og síðan ungir umhverfisinnar og ungir umhverfisinnar voru að kynna sólina má ég kynna það? Það bara endilega sólin er einkunnagjöf ungra umhverfisinna á loftslags- og umhverfisstefnum flokkana og þetta er alveg við erum þú veist sem samtök ekkert þú veist að styðja neitt flokk þannig er alveg svona unbiased skiluru og þetta á að hjálpa ungu fólki til að þú veist sem hefur áhuga á umhverfismálum að geta séð þú veist og þessar umhverfisstefnur eru mjög erfiðar að lesa og ég sem er búin að vera þú veist að berjast fyrir umhverfis- og loftslagsmál síðan ég var 13 ára skilur ég er ekki nógu klár til að fara í gegnum þessar stefnur og vita hvað er bara þú veist eitthvað svona bara svona skrúðmælgi og hvað er svona raunverulegt substans það er erfitt að sjá hvað þið eru í alvörinu að segja en við erum búin að fá okkar besta fólk til að fara alveg og vinna síðan að ríkisstjórn sprakk alveg hörðum höndum það er búið að vera svolítið sprett sem átti að vera marathon en þetta kom út og við erum mjög stolt af þessu og það er hægt að fara að leita solin2024.is og þá kemur þetta bara upp og þetta kemur bara upp mjög stutt og lítið en það er hægt að íta og þá koma niður fleipar þannig ef maður vill lesa nánar
hvern lið þá það hægt. Og svona mynda sér skoðun einmitt út frá umhverfisvernd og þá það ekki bara laxeldið heldur bara svona almennt svona bara plast og hérna kólefnislosun og ekki með eitthvað svona nokkra flokka sem dæmum frá? Já, við erum með hérna, ég held að ekki 3 megin flokkar og síðan eru fullt af undirflokkum líka þar á meðal hérna sjókveldi. Og líka eitt annað sem þáttaka ungs fólks eða ekki, eða stuðningur við ungt fólk. Já. Eða ekki, jú. Það frekar flott, myndi ég segja. Já. Það er svona mismikið hvað flokkan að tala að reyna fá fólk, ungt fólk og taka mark á þeim og leyfa þeim líka að koma með sína hugmyndir hana. Ef ég væri ef ég væri í framboði og þú veist og ég væri að hylla ykkur hverju þyrfti ég að lofa og standa við náttúrulega hvað myndi ég svona grípa ykkur bara svona ef ég myndi segja bara þú veist ég ætla að gera svona og hitt hvað væri það svona helsta sem að það væri nú langur nei en ég held bara þú veist það eru margar stefnur sem eru mjög góðar það náttúrulega erfiðar að segja hvað verði gert en ég held aðalega það sem hefur vantað mjög mikið í þessari kosningabaráttu bara að flokkar byrji umræðina umhverfismál þú veist við erum hort á það er allir þessi þættir og allt þetta sem koma út endalaust efni og endalaust verið að spyrja þú veist hvað eru aðal áherslur í þessum kosningum hvað eru aðal áherslur fyrir ungt fólk og umhverfismálin koma eiginlega aldrei upp bara þannig að þú veist standardin ekki það hár akkurat núna þegar kemur að umhverfismálum í þessum alþingiskosningum við viljum bara að flokkar tala þetta og tala þetta eins og þetta sé eitthvað sem skiptir fólki máli í þessum kosningum og þú veist geta líka horst í augu við og bara viðurkennt að við getum gert betur að það fullt fyrir eigum en þá langa leið til að bæta okkur það er svo mikið sem við getum gert og já, einhverjum Svona áður en ég slepp ykkur ef ég væri að taka mín fyrstu skref svona bara umhverfisvernd og ég væri svona aðeins að vakna til lífsins hvað þetta varðar, hvað myndið þið ráðleggja mér að gera, þú veist endurvinna eða hvað myndið þið mæta og á einhverja sérstaklega fyrirlestara skoða einhverja myndir eða bara, ég veit ekki rækta fleiri blóm í garðinu mínu, hvað á ég að gera? Ég alltaf á því að það besta sem hún getur gert fyrir umhverfið og loftslagið að fara í einhvers konar aktivisma eða eitthvað eða þú veist, þannig að maður hefur eitthvað svona lið í kringum sig þannig þú veist, ég myndi endilega ef einhver hefur áhuga á að taka þátt bara að senda á okkur ungir umhverfisinnar og já, síðan, en þú veist, það náttúrulega margt sem maður getur gert ef maður vill ekki taka þátt í aktivisma en ég hef allavega fólk eitthvað mjög hrætt við að taka þátt og halda að þau verður allt í einu læst í eitthvað skiluru og muni fá eitthvað list af hlutum sem þau þurfa að gera trjám sem þau þurfa að faðma á svona já, einmitt en nei, það ekki þannig fólk getur tekið þátt eins mikið slítið að vilja það bara mætti á viðbrið eða bara ekki eins og senda okkur post bara follow okkur á Facebook það er alltaf eitthvað í gangi sko, það er alltaf eitthvað sem er að taka þátt og svo líka þú veist erum við alltaf með nýja stjórn á hverju ári og þú veist það er bara svona ótrúlega mikið og það líka mér líður svona frá því að hafa komið inn í þetta þá er líka lært einhverjum svona miklu meira umhverfismál svona það ekki að vera einhver prófessor í umhverfismálum til að hafa áhuga að taka þátt og það er líka eitt annað sem ég myndi segja er að reyna bara svona að borða mikið svona sem er framleitt á Íslandi er svona að reyna gera það og reyna að vinna á móti allir með sem hvað heitir þetta aftur? Svona það er alltaf svona sem maður að kaupa hluti já, svona neyslu menningu já, sem maður segja líka að reyna að vinna gegn svona neyslu menningu að þess vera alltaf að kaupa nýja hluti og reyna að vera bara ánægður með það sem maður hefur og
svona þar sem ég er svona reyna alltaf að hafa svona bakvið eira að hafa hvernig get ég reynt að minnka mína losun eins mikið og ég get og hvernig get ég haft áhrif eins mikið og ég get. Það fullt sem að getur gert, bara litlir hlutir sem hafa ótrúlega mikil áhrif. Og ég finn að litlir hlutir, ef maður byrjar að hafa þetta bara svona bakvið eira, byrjar að gera eitthvað svona lítið í svona daglegu lífi, allt í einu eftir nokkur ár maður bara að gera ansi margt. Svo maður getur bara byrjað að vera með taupóka í staðan fyrir að fá plastbóka út í búð eða eitthvað. Það svolítið þannig, svona lítil þúfa. Lítil skref. Já, herðu, Ísadóra, Æda, takk kærlega fyrir að koma og segja ykkur frá. Mótmælurinn verður á föstudaginn. Klukkan 12 til 1. Klukkan 12 til 1 og Austurvelli. Og þið bara vonist eftir að sjá sem flesta. Og Við verðum með nokkrar, það verður ræður við viljum að vera með kósi, við viljum að vera með kakóeldi, eitthvað snúða, bara það verður geggjað stemming og vera með spjöld og þannig að já. Frábært, þannig að bara ungir sem aldnir á Austurvell á föstudaginn klukkan 12. Þakka ykkur kærlega fyrir stelpur og góðu gestir, hlustendur og áhorfundur. Ég bara doki við og það meira handa á hornið. Allt það besta ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Sósíalistaflokkurinn vill að húsnæðiskerfið hætti að vera leikvellur braskara. Meira stefnuna inn á xjóð.is. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, herðu, ég man það þegar ég var yngri að þegar fór að koma þessi árstími og fór að líða jólum, þá var svo oft skemmtilegt í bænum, af því að þá kom fólk hérna og þaðan úr námi og fleira til þess að dvelja hér jólin og þá hitti maður alls konar skemmtilegt fólk og heyrði eitthvað annað en var að frétta hér úr fábreytileikanum sem var í minni uppeldi. Ég veit ekki hvað það Reykjavík sé það, ég held að Reykjavík sé en þá smábær. En svona í anda þessa þá greip ég Birtu Benónýsdóttur sem er í stuttustoppi á leiðinni út til Frakklands þar sem að þú hefur verið í mörg ár. Já, búin að vera búsett síðan 2007. Og þú ert eins og stundum í ævintýrunum ung kona sem fældist inn í sirkus. Já, sko þetta eiginlega flóknara en það. Uppaflega 2007 ætlaði ég bara í 3 mánuði sem barnapjall Frakklands, sem au pair. Og þetta var, sko, ég kláraði stúdentinn 2006 og var alveg ákveðin í því ég ætlaði í sirkusskóla. Og svo einu skóli sem ég þekkti var í Stokkólmi. En þetta var ekki rétta árið til að taka inntökuprófuna því að það er bara annað ár. Þannig ég bara fékk mig vinnu og ætlaði að safna smá pening og fara svo bara út til Stokkólms næsta ár. Og miðjan veturinn, þetta var óbúslega leiðilegt ár 2006, mikill snjór og svona. Mér langaði að fara bara eitthvað svona út og vitja ævintýrana, hafði lært smá frönsku í menntaskóla og ætlaði bara að fara 3 mánuði sem au pair. Og ég læti upp svona prófíl á eina fyrstu svona au pair síðunum á internetinu. Og það er strax kona sem hefur samband við mig og við förum svona að skrifast á og tölum ekkert sirkus eða neitt og ákveðum að ég að koma frá sem sagt miðjum apríl og fram í miðjan júlí. Og svo þegar þetta fer svona að verða svona staðfast að þá útskýri ég þurfi kannski að fá 1 viku frí í júní til að taka inntökupróf í Stokkólmi í sirkusskóla. Og þá segi þessi kona mér að hún vinni í sirkusskóla í Frakklandi sem er mjög þekktur og heitir Centre National des Arts du Cirque og svona bara þjóðarskólinn, svona elítuskólinn í sirkuslistum í Frakklandi og að inntökuprófin séu í maí og ég verði náttúrulega hjá henni á þeim tíma, ég ætti náttúrulega bara að senda inn vídeo og gá hvort þeir takið mig í inntökupróf. Þannig að þetta var eiginlega bara svolítið svona að ég ekki hugmynd að skóla eða neitt og þetta var bara svolítið forsjón, já, og þetta var bara svona lífið sem að tók einhvern yfir og já. Og þú sóttir og fórst inn? Ég sótti og var tekin inn í inntökuprófin, þetta er alveg 500 manns eða eitthvað þeir taka inn 80 inntökupróf og taka svo inn svona 15 í lokin, þetta er alveg vika sko sem maður fer í gegnum í dans og leiklist og alls konar sko. Þú komst í gegn? Og ég komst í gegn. Þannig ég fór ákvað að fara bara ekkert í inntökuprófun til Stokkólmar heldur að verða bara þarna. Og þú ert ánægð með það? Já, get ekki sagt það.
En af hverju komst þú í gegn að því að þú hafðir eitthvað verið að gera sirkus? Ég hafði fengið svona sirkusbakteríu að því að það voru reynda bara vinir mín sem að dróðu mig á festival á Lunga á Seyðisfirði og þar var svona sirkus námskeið. Ég var í 3 daga og ég fekk bara svona bakteríu og þessi vinahópur, við fórum út til Svíþjóðar að skoða skólan þar og æfa okkur og vorum eitthvað svona að leika okkur í sirkus í smá tíma og ég var svo eina sem ákvaða að þetta væri það sem ég ætlaði að gera en ég með mikinn fimleika bakgrunn, byrjaði 7 ára og var í landsliðinu og síðan var ég búin að vera mikið í götuleikursinu og þarna fann ég svona list sem að sameinaði þessa svona leiklist og performance en líka mér svo óbúrslega gaman að hoppa í heljarstökk. Þú ert í svona akrobatíu? Já, ég er það sem að kallaði ég ekki fundið almennt orðið við á íslensku. Á ensku myndum við segja flyer, þannig ég útskýri oft fyrir fólki að ég sé bara fljúari. Mér hent upp í loftið og svo vona ég að fólki grípi mig. Þú er náttúrulega lítil og létt. Það er nefnilega svona, einn af ekki algjörlega, en það er svona einn af starfskröfunum svolítið í því þegar maður er. Það er ekki margir stórir feitir kallar sem eru flærar. Það getur alveg komið fyrir og það geta allir flóið og það getur, ég kallum íslenskan fljúari og haldari, það eru haldararnir mínu sem að henda mér í loftið og grípa mig aftur, en ég get alveg líka verið haldari ef að ég bara ber mér rétt og eins og að ég hef haldið á mönnum sem eru 2 sinnum þyngri en ég og þeir geta líka flóið. Þegar þú ert ferð í námi, er það svona brautir að þú valdir flærabrautina eða lærður þú líka trúður eða Þetta var svolítið mikið svindl. Hreinsa upp í sirkus að hreinsa upp kúkin eftir fílana? Þú hlærð kannski en maðurinn minn hefur gert það. Og það kemur að vinna með fílum er eitt af hræðilegasta sem ég bara, hann gerði þetta í nokkra mánuði, var semst að bara var tæknimaður í svona sirkus og þurfti að þrífa upp kúkin og þetta er einn versta lykt sem ég hef nokkuð tímann fundið, það fór beint í sturtum leið hann kom heim. En allavega ég ætla að útskýra í skólan sem ég fer í. Venjulega er fólk að koma úr fornámi og grunnnámi og þetta er svolítið endastöðin. Þannig ég sleppti... Þess vegna var ég svo hissa að þú hefði flogið inn, sko. Já, ég var bara eiginlega svolítið heppin að komast þarna inn og venjulega þegar fólk kemur inn í svona skóla þá er það nú þegar með sérhæfingu. Þú ert kannski að klifra í kaðli eða sveiflaðir í trapísu eða klifra labba á línu og ég kem þarna og ég kunni að klifra svolítið í svona það sem er kallað tissu. Og ég vissi sem er bara svona sem hangir niður svona silki og kunni að gera einhverja 5 æfingar í því og líka maður þurfti að svona sagt sína atriði, 7 mínútna atriði og ég vissi það ekki, ég bara fekk að vita það deginum áður þannig að atriði mitt var ekkit óbóðslega, það var bara svona improvisation og mér var svolítið skrítið, þið voru alltaf að koma til mér og spyrja ertu með músík? Hvaða músík ertu með? Nei, ég er ekki með neina músík, var búin að hugsa einhvern texta, var bara búið allt til í hausnum á mér og þetta allavega atriði hjálpaði mér að komast inn í skólan en þetta var algjörlega bara spuni á staðunum af því að þetta var Frakkland 2007, það talaði enginn ensku, ég var bara búin að vera 1,5 mánuð í Frakklandi. Ég skildi voðalega lítið hvað var í gangi kringum mig og fer þannig í gegnum leiklist og dans í svona soldið eldi bara hína. En ef þú segir Frakkland 2007 þá talaði ekki ensku? Sérstaklega í bænum sem skólinn. Þetta hefur breyst mikið. Þetta hefur, já. Ég vissi ekki að það hefði dugað svo lengi til 2007 að það var náttúrulega í Galanda þannig að þú bara lærðir ekki frönsku þá bara svaltu. Þetta var svolítið svoleiðis og það gerði það verkum að því ég kem þarna í skólan bara í september að á jólunum var ég bara alltalandi. Ég hafði ekkert val. Ég var að fara í gegnum heimspekitíma, listasögutíma, leiklistatíma þar sem maður þurfti að spinna, söngtíma. Ég þurfti bara að læra frönsku 1, 2 og 3 og samnemendur mínir sem voru samt ungt fólk frá 18 til 28 það voru 2 í bekknum mínum og útlendingar sem að töluðu ensku og annars vildu bara frakkarnir ekki tala. Þetta hefur breyst mikið síðan þá, mjög mikið. Finnur það bara þegar maður kemur til Parísar? Já, og líka skólinn sem ég var í Kampavínshéruðunum í litlum bæ, 50.000 manna bæ og þar var ekki töluð enska á þeim tíma sko. Herðu, en sirkus er alveg gríðarlega stór hefð sem eru ekki náð til Íslands. Ég er ekki alveg sammálað því að sirkus eins og hringleikur og ég er svo fyrsta sem að fór út í skóla og svo hafa alveg nokkrir fyllt í
fótspor mín og hafa verið að svona láta sirkusinn að lifa svolítið hérna á Íslandi og mér ekki séð sýningarna þeirra en þau að gera sitt besta til þess að þau ég fór út í nám og kom aldrei aftur heim. Það algjöru svona frumstíð. Já, það allt að gera hérna. Miðað við suðupottin sem úti, þar sem eru alls konar mismunandi stílar og mismunandi sýningar. Og ekki síst í Frakklandi, að þar þetta sko mikil og þykk og síkvik hefð. Já. Alls konar sýningar í boði. Einmitt, alls konar sýningar á alls konar stöðum. Ég það heppin að vera mikið búið að vera að vinna bæði bara í stóru leikhúsunum með svona stórum kompaníum þar sem eru mikið að ferðast bara allan heiminn. Og svo ég líka síðastliðin 11 ár búin að vera með sko það sem maður myndi kalla götuleikhúskompani. Svona sirkus götuleikhúskompani að þegar í Frakklandi, Belgíu og í allri Evrópu mikið af svona stórum festivalum og hátíðum þar sem bara mikið götuleikhús, götusirkus og þetta oft ókeypis og þetta svona mikið af almenningurinn kemur á þessi festival að njóta listar og þetta eitthvað svona svolítið ég hefði mig í Frakklandi sem mjög mikilvægt að meira þess að stundum förum við í bæi þar sem eru kannski 2000 manna bæ og það risastórt festival sem kannski frá föstudegi til sunnudags það sem eru alls konar flottar og vel unnar sýningar og við ferðumst þarna á milli eins og sýnum semst. Og þá þú út á götu? Og þá erum við bara í almennings við erum með bara stóran strúktur sem að við komum, setjum upp, sýnum og tökum niður og svo bara ferðust við svolítið frá. Hvað strúktur? Hvernig strúktur? Það ekki tjald? Nei, það ekki tjald. Við erum algjörlega á, það sem mér finnst mjög skemmtilegt, við sýnum algjörlega á götunni. Þannig að það er engin sýning eins og önnur af því að stundum rignir, stundum 40 stiga hiti, stundum svo mikill vindur að við fljúum út í burtu og þegar ég segi strúktur, ég að tala 10 metra hár. Til þess að setja ykkur snúrur í og... Já, að því að ég líka, það sem ég lærði semst í skólanum, ég svaraði ekki alveg spurningunni, ég byrjaði að læra svona sveiflandi rólu og svo skipti ég í miðjuferli og varð sem sagt það sem við köllum fljúari en svona meira í loftfimleikum. Og svo eftir ég kom út úr skólanum ég meira búin að vera að vinna í því sem að kalla hönd í hönd eða Korean Cradle og þá þetta alveg svona hönd í hönd að þá ég að klifra kannski upp á fjórðu hæð og standa á höndum eða standa á annari hendi á haustum einhverjum sem á öxlunum á öðrum, hopp í heljarstökk og svo svona loftfimleikar þar sem algjörlega, ég með 2 svona haldara sem að standa í 5 metra hæð, 6 metra á milli sín og þeir kasta mér frá einu og yfir í annað og ég fer í skrúur og heljarstökk og þeir... Hátt uppi? Já, í svona 5-6 metra hæð. En þú dettur? Það dýna, en við göngum svolítið út frá því að maður detti ekki. En slísin gerast og þau ger ekki boð undan sér og það svolítið bara partur af þessu starfi og það getur gerst hvenær sem Þannig hefur þú dottið og mitt þig? Já, ég hef alveg fengið minn skerfa því og alveg þurft að liggja upp á sjúkrahúsi og horfa á vegginn og hugsa mitt mál, sko. Hvort að þetta sé snjöll atvinnugrein? Nei, það var aldrei spurningin. Meira spurning, hvernig ætla ég að gera það og hver mín mörk? Að puttin hefði farið aðeins lengra, þá hefði ég... Já, nei, og þú veist, og líka mín vinna svo, ég læt allt mitt traust á annað fólk. Já. Það annað fólk sem að grípi mig og það rosalega mikið traust sem þarf að vera í þessu. En eins og stundum gera slík sem bara ekki búið undan sér og það bara gerist. Og svo bara verður það verkefni og maður... Þannig þú dottið út í nokkra vikur og... Já, ég tókst að brjóta 5 hryggjatinda og liggja á þess að hreyfa mér heila viku upp á sjúkrahúsi og þeir sögðu mér að bara heppin að labba og þá hugsaði maður svolítið sitt mál og þeir sögðu við mig, þú gerir örugglega ekkert í 6 mánuði og ég sagði, ég á frumsýningu á nýrri sýningu eftir 6 mánuði og ég frumsýndi hana bara. Þið farið á svona í þessu götu sirkus að þá farið þið inn á svona bæjarhátíðir sem ég meina, sumar náttúrulega endurvaktar en sumar kannski eiga bara eitthvað þráð bara langt aftur í miðaldir þar sem var svona fólk eins og þú að hoppa og skoppa og gera eitthvað og að sömuleyti þetta óendanlega gaman að sjá eitthvað gera eitthvað sem að manni finnst vera ómögulegt og maður getur meira þess að horta á sko
píanókonsertspilara og maður fattar allt í maður að horfa á hann bara á akrobatíina, hvað getur manneskja að spila svona hratt og allt í bara yfirtekur það músíkina. Já, þetta er mjög góð samlíking, einmitt. Og þannig að þetta hefur alltaf bara verið í okkur finnst þetta óendanlega skemmtilegt að horfa á eitthvað gera eitthvað sem við töldum var ekki hægt. En er ekki líka eitthvað svona að vera að reyna að segja einhver svona sögu eða eitthvað í þessu eða hvað? Jú, við sem sagt í sýningum, sérstaklega í götuleikhússýningum alltaf eitthvað þema, það svolítið söguþráður og við erum í svona karakterum. Við erum að leika eitthvað. Síðasta sýning sem við gerðum þá þema vorum baksvið. Sýningin gerðist baksviðs og allt sem að fer úrskeiðis baksviðs. Og þannig við vorum í raun að leika fyrir áhörfundur sem voru ekkert hinum einn. Þannig að þetta var svolítið svona, við vorum að leika með þetta að fólki var bara með okkur algjörlega í... Þannig að þegar þið fóruð út á sviðið... Það vorum að leika eitthvað hinum einn. Jú, við sáum það, við vorum fólk þurfti stundum að ímynda sér og stundum sá það að við vorum að gera bara einhverja svona senur hinum einn. En aðal fjöri var það sem að gerðist baksviðs. Þannig að það eru sögur í þessu, þannig að þetta er leikhús. Já, þetta er algjörlega, þetta er mikið svo bara götu leikhús, með akrobatík í vafi. Svo ég bjó smá stund í Frakklandi og kunni ekki fransku. Þannig að ég fór fyrst og horfði á óperur og tónlist og svo fór ég að horfa á einmitt svona danssýningar og svo miklar svona það sem að sirkusin er eiginlega komin inn í leikhúsin. Það sem að maður er inn í leikhúsunum og alls konar sýningar sem fólk var að leika sig með svona hreyfalegt gólf og svona, svo yfir í eitthvað svona látbragðsleik og þetta er ótrúlega fjölbreytilegt flóra sem er þarna. Já, síðan er mjög stór einmitt. Já, einleikir og... Já, ég er að fara að leika í sýningu í næstu viku, við erum 19 á sviðinu. Já. Mjög stór sýning og þetta er sirkussýning eins og var unnin í samstarfi við danshöfund. Já. Þannig að þetta er svolítið eins og að koma og horfa á danssýningu sem að gerist ekki bara á gólfinu, heldur líka í flugi einhvern veginn. Því að við gerum ekki annan að klífra ón á hvort annað og hoppa í heljarstökk og lenda upp á 3. hæð eða 4. hæð. Þannig að þetta tekur svona aðra vídd einhvern veginn. Þannig að þú ert í sirkus, þá er það í ævintýrunum að litla barnið sem er rænt í sirkustum. Þú ert í einhverjum svona hóp, en þú ert líka bara að þegar að vera að setja upp þessa sýningu þarna, þá er það við ættum að hafa flyer og hérna er hún. Þannig að þú ert líka dett inn sem bara eins og leikari. Ég er eiginlega bara algjörlega eins og leikari. Þetta er algjört val, ég er í hópum, eins og ég er búin að vera að vinna í 11 ár með einum hóp, en þetta er ekki mitt kompani. Þannig ég er bara ráðin inn einmitt sem leikari. Flyer. Já, flyer. Og í öll, og það er oft bara hringt í mig og ef ég er laus, mikið verður líka bara að leysa af. Koma og einhver sem hættir í sýningu, það er það sem ég er að fara að gera núna í næstu viku, að það er eitt strákur sem ákvað bara að hann ætla að hætta og ég kem og tek yfir hans hlutverk. Þannig að, já, ég er svolítið svona frílans þannig að séð að, það er bara hringt í mig, en svo ég er búin að vera mjög heppin eins og ég er búin að vera í þessum götuleikhússýningum, við höfum sýnt hverja sýningu í 5 ár í senn. Og við erum að sýna 60-70 sýningar á sumri, þannig að það er rosalega gaman að fá að sýna sýningu 300 sinnum. Hljómar ekki þannig. Jú, af því að það er svo gaman að horfa á sýningu, það er alltaf eitthvað nýtt sem að kemur fram og hún stækkar. Við vorum að koma út með nýja sýningu núna í maí og sýndum hana núna 60 sinnum og fyrsta sýning og síðasta sýning er allt öðruvísi. Þannig að hún stækkar og lifnar og dafnar, þetta er lifandi, þetta er lifandi leikhús. Og ég er búin að vera mjög heppin að vera í mörgum sýningum sem ég hef fengið að sýna 200-300 sinnum og vera líka í svona kabarettsýningum sem er svolítið svona, þá er maður að sýna frá 3. degi og fram á sunnudag 2 á dag og þá á 4 mánuðum sýnir maður 250 sýningar. Þú sagðir að maðurinn hefði verið að hreinsa fílakúk og maður sér fyrir sér að flægirinn svífur og horfir á mannin sem er að hreinsa kúkin og ástin kviknar í sirkus. Já, það er gaman að ímynda sér það. En það er alveg rétt, ástin kviknaði í sirkus en við hittumst bara í náminu, í skólanum. Hann var ára á eftir mér. En er þetta ekki þannig að það sem er hlustnur að finna sér maka inn í þessum heimi heldur en fyrir utanum? Af því að þetta er sérstakur heimur. Þetta er
Þetta er náttúrulega sérstakur heimur, en þetta er sérstakur lífstíl. Þú ert út allt. Já, og ég er ekki oft heima hjá mér. Nei. Og einmitt að vera kannski með einhverjum sem myndi vera alltaf heima í vinnu frá 8 til 5. Það hefur sína kosti og sína galla. Fyrstu 10 árin sem vorum saman, við vorum saman í 15 ár. Fyrstu 10 árin vorum við að vinna í Sikkvorum kompanjónum. Og það gæti alveg verið svoleiðis, ég var í Mexíkó og hann í Þýskalandi og það var á tímum Skype, þegar interneti virkaði aldrei og halló og við sáum stundum ekki 1 mánuð og ekki 2 mánuð og kannski ekki 3 mánuði. En ég segi oft, maður veit að maður elskar einhvern en maður man ekki alveg af hverju. Og það getur alveg orðið svolítið flókið, svona í lengdina. Rennur það ekki upp fyrir manni þegar maður hittir hana? Jú, yfirleitt, en það er oft flókið líka þegar maður er kannski með líka svo miklar væntingar. Maður hlakkar svo til og við erum kannski búin að upplifa rosalega mismunandi hluti á 2 mánuðum. Og þú ástokir að hugmyndin mannin. Hugmyndin mannin sem maður var, kannski. Og stundum, sérstaklega, núna er maður farin að kunna á þetta, en sérstaklega þegar maður var ungur þurfti maður aðeins að svona balansa þessum væntingum og læra svolítið inn á þetta. Og svo núna fyrir 6 árum ákváðum við að vinna saman. Vorum bæði tekin, hann kom inn í kompani sem ég var búin að vera að vinna með í 5 ár og vorum bæði bara ráðin sem leikarar, þannig að það var ekki pressan á okkur, þetta væri okkar projekt sem við værum að setja upp svona. Og við ákveðum svolítið að prófa það hvort að því uppsetningaferli getur oft verið flókið að því að það er mikið svona, við erum að vinna með mikið af fólki, við erum oft 6, 7, 8, 9 hóp og hver og einn hefur sína skoðun og það er mikið ego og stundum svona, það getur verið mjög flókið og við erum að vinna. Gott að sleppa við það. Þetta bara inn í það sem er búið að móta. Þess vegna finnst mér oft gaman að taka yfir hlutverk. Þegar maður gerir það sínum en maður þarf ekki, svo uppsetningaferli getur við alltaf 3 til 4 mánuðir og þá er þetta í svona residency og þá kannski erum við í 2 vikur í residency og þú ert með sama fólkinu, þú borðar saman á mótnana í hádeginu á kvöldin og svo er talað saman og þetta verður rosalega mikið stundum. Og frakkar tala svolítið mikið sko? Frakkar tala, geta tala rosalega mikið í hringi og það er rosalega mikið að fundum og þannig að við ákveðum svolítið að komumst við í gegnum uppsendingaferlið og svo hvernig er það að túra saman? Hvernig er það að vera saman í hótelherbyggi frá lok apríl og fram í október? Og við komumst í gegnum þetta fyrsta ár og fannst við bara vera svolítið góðir svona leikfélagar og svona bara gott lið, góð liðsheild saman. Þannig að þá bara strax á þessu fyrsta ári við komum út með sýningun í maí og í júli fer ég að telja, ég er orðin 33 ára á þessum tíma og við erum farin að hugsa barn og eitthvað svona og ég fer að telja 7. júli tíminn er að tikka túrin endar 7. október ef ég verð ólétt í dag þá get ég klárað sýningarnar og ég varð ólétt þennan dag. Þið eignuðu sirkusbarn? Við eignuðu sirkusbarn. Þannig að þetta var algjörlega bara algjörlega planað og svona eignuðu sirkusbarn sem að fæðist 30. mars 2020 í miðjum heimsfaraldri. Og það var vesina því að það var náttúrulega lokað og ekki tímt í 1,5-2 ár eða eitthvað. Við vorum rosalega heppin. Og ég byrjaði mér bara að sína mun, ég ætlaði að taka mér smá frí, bara bagnirna leyfi, sem að er ekki mikið í Frakklandi, maður fær 6 vikur fyrir fæðingu og 10 vikur eftir fæðingu. Og þá bara lætur venjulegt fólk barnið sitt á leikskóla og fyrir að vinna. Þannig ég ætlaði að taka mér svolítið meira leyfi. Og börn eru náttúrulega í skóla í Frakklandi frá 8 á mótnana til 8 á kvöldistundum. Já, þetta er allt annað kerfi. Allt annað kultúr. Þannig að ég á þarna strák 30. mars og í þokkabót fæðingadeildir sem ég átti að eiga á var búin að loka á pappa. Ég átti að fæða ein, þannig að það var önnur fæðingadeild í hálftíma fjarlægð, ég ætlaði bara að fæða þar, svo lokar hún líka á pappa. Við fórum að spá að ég fæða heima, þetta var eitthvað sem við ætlum að gera saman og við endum að hringja í alla spítala í 1,5 tíma radíus í kringum hjá okkur og endum í klukkutíma og korter í Fontainebleau. Og við svolítið bara ljúum því að við séum að því það var svona lockdown að við værum bara först þarna hvort við mættum koma að eiga og þegar kom að því að það var bara keyrt af stað og farið til Fontainebleau til að fæða þannig að það var ævintýr út af fyrir sig. Svo frægur staður. Já, einmitt, mjög fallegur. Ævintýrlegur staður.
Herðu, en hérna maðurinn, hvað gerir hann? Grípur hann flæra? Nei, ég er svolítið búin að kenna hann það, en upphaflega alls ekki. Hann er meira svona eins og bambú, svolítið svona, ekkert opaslega sterkbiður. Hvað gerir hann í sirkusnum? Hann er það sem við köllum línudansari. Þegar ég segi línudansari þá er ég ekki að tala um country dansa. Ég er að tala hann lappar á sko vírlínu og er svona akrobati á línu, er að hoppa í heljarstökk á henni og dansar algjörlega á línu sem er yfirleitt í 2 metra hæð. Og núna erum við farin að vinna svolítið mikið saman og hann er farin að halda mikið á mér og ég stend á annarri henda á haustum á honum. Tekur hann þig þá upp á línuna? Við reynda, Við getum saminað þetta með því að þú varir að standa á haustum á honum upp á línunni. Fyrir þessum árum þegar við vorum svona að byrja að vera saman, til þess að gangi í augun á honum, ég er alveg ágætlega góður akrobati, til þess að ná athygli hans, að þá byrjaði ég að labba svolítið á línu líka og hoppa í heljarstökk, þegar það er ekkert ofta stelpur hoppa í heljarstökk á línu og það virðist það að virkað. Það er ef að ykkur er í makaleik og þá er þetta að benda á það. Benda á það að hoppa í heljarstökk á línu, það virkar ágætlega. 2 metra hæð, þá er ekkert öryggisnett? Það er ekkert öryggisnett, nei. Er hann með þessi eins og þú? Já, við erum með svona kóða. Ef við hringjum í hvort annað og við segjum hæ, hafðu engar áhyggjur, en þá vitum við að næsta lína ég er upp á spítala. Hann er búin að ég vil ekkert meitt mig síðan 2013 því ég tók alveg bakið svolítið vel hann hins vegar síðastliðin 2 ár og hún tókst að brjóta 5 rifbein og slíta öll liðbönd í öklanum ekki á sama tíma, en það var svolítið gott ár. Þú varst, þú sagðir á það, nú var 33 ára fyrir COVID, dansarar, þetta er svona, ég held að dansarar eru oft konið bara eftirlaun 37 ára. Já, ég var 38 þannig að ég Hvað dugar fólk lengi í þessu? Bara eins og líkami og hugur bera mann áfram. Ég segi oft, ég er ekki að gera sömu hluti eins og ég gerði fyrir 10 árum og eftir 10 ár ger ég ekki sömu hlut og ég ger í dag. Þannig að svolítið bara þróast með líkamannum og því sem manni langar að gera og ég hef verið að vinna með fólki ég hef verið að vinna með höldur sem eru að vinna alveg bara upp undir 60. Já, ég smaði til svolítið sýningum og það er kannski ekki að gera sömu hlutin en það getur verið ótrúlega það er svona annað alveg og það er svo fallegt að horfa á þessa líkama og svo náttúrulega eins og dansóperinn eins og hjá Tínu Bás sem er ennþá verið að dansa, ég held að það er ekki 70. Mjög gott dæmi. Stórkostlega sýningar. Maður þarf ekki að vera að fara að hoppa í 2-falt heljarstökk kannski þegar maður er 60. Það verður eitthvað annað sem verður svona mikilvægt. Hvar búið þið í Frakklandi? Við búum í litlum bæ sem heitir Roigny og er svona 10.000 manna bær í Burgundi héruðum sem er svona cirka 1,5 tími frá París, suður af París. Góður matur? Góður matur. Góður svona vetramatur. Út gluggan þá horfi ég á vínegrurnar og það er markaður á miðvikudögum og laugadögum þar sem maður hittir alla og allt kemur beint frá bóndanum. Það er kallt núna og það snjóaði hjá okkur. Það er með sig kannski svona merg í forrétt til þess að vinna á móti flensunum. Mikið sníklum, ekki? Jú, mikið sníklaræktum einmitt bara í kringum okkur og svona, þetta er lítill bær þar sem eru barir og veitingarstaðir en ég samt bara 5 mínútur að labba niður á eða 5 mínútur að labba upp í skó eða út á vínegru og njóta náttúrunnar. Og það er líf í þessu bæi því ég hef komið í svona bæi að því að, og ég las það einhvers þar að sko frakkar er svo þjóð sem á helst svona second home eða annað heimili, sumabústað sem að, og maður átti að segja þegar maður var í frakkar stundum sögðustu vera frá okkur þorpi þó það hefur kannski búið í 2 kynslóðir í París, þannig að það er svona tengslinn við þorpið og fara aftur í þorpið svona lifir svona, og þar alveg kaupaðu mikið af eldri húsum og þá kemur stundum í þessa bæi og þá er kannski 1/3 húsunum erum ekkert búið í og mann fannst að vera alveg að ramba á því að ráða við að hafa þessa 3 veitingastaði og markaðurinn var en þetta er líflugu bær að? Já, þetta er mjög líflugu bær og sérstaklega eftir COVID að þá er mikið af Parísarbúum eða fólki úr stóru borgunum sem að vill frekar búa betur í stærra húsi með garð og betri lífsgæði þar sem
allt svona gengur aðeins hægar og minni hraði og já, einmitt, það leikhús í bænum okkar, það sýning á hverjum föstudögum, það bíóhús, það eiginlega félagslífið mitt eiginlega því ég heima, ég hef of mikið að gera, það alltaf eitthvað að gerast. Þetta náttúrulega bara hugmynd margra bara hið góða líf í svona þorpi, sko. Og samfélag. Að eiga gott samfélag þar sem að maður umkringdur fólki sem að þekki mann og virði mann og maður svona tilheyrir einhverju. Þannig þú ert ekki leiðinni heim? Ekki eins og ég en aldrei að segja aldrei og maður veit aldrei hvað lífið byrja í skauti sér. En eins og vinnulega séð og svona þá eigum við opaslega gott líf úti og gott hús og góðan ágranna. Og þú ert orðið Frakki ég gleymdi að spyrja að maðurinn hann Frakki? Hann Frakki. Sonuðinn Frakki? Sonum, nei, hann með 2-fald þjóðerni og talar bæði tungumólin. Hann bæði Frakki og Íslendingur. Hann bæði Frakki og Íslendingur og einmitt bara mikilvægt fyrir mig og hann að tala góða íslensku og við reynum að koma 3 svarsunum ára til Íslands til að halda góðri tengingu líka við landið. Þannig að hann sé svolítið Íslendingur í sig líka. Ég ætla ekki að tala við pólitík í Fraklandi eða á Íslandi. Nei, það nokkuð? Nei. Herðu, en foreldræðinir, þeir eru svona sömuleyti út úr svona, ég veit ekki hvað að kalla þetta, svona, pabbi var náttúrulega með kamarorkestrana sem að engi vissi hvort það var sirkus eða músík eða þeir myndir á svona mörkunum. Heldur það hafi haft áhrif á þig að sæki eitthvað svona sem á einhverju svona? Já, alveg örugglega, að því að ég ólst svolítið upp bara, ég höfði að fara á alla leiksýningar bara frá því að ég man eftir mér og allar myndlistarsýningar og allar, þannig að þetta var rosalega svona ríkur partur af okkar lífi alla mína æsku. Og svo þetta tvinnar svona sirkusinn tvinnar saman að því að mamma og pabbi skildu þetta aldrei almennilega, ég þurfti alltaf að vera að hoppa í heljarstökk og standa á höndum og var svona svolítið svona líkamlega mjög virk. Þannig að eins og ég segi, sirkusinn saminar þessi kannski þessa æsku mína þar sem ég var mikið í listum og leikhús og svona, en alltaf að hoppa í heljarstökk líka. Og tjási þannig. Já. Herðu, Birta, takk fyrir að koma hinga við í stuttustoppiðinni á Íslandi. Þú ert að fara aftur út alltaf um jólinn í Fraklandi. Já. Það vertíð hjá ykkur sirkusfólki. Ég flýg út á laugardaginn og byrja að vinna á sunnudaginn og svo ég að sýna í öllum svona stóru leikhúsunum í úthverfi Parísar öll jólinn. Þannig að það verður flakkað úr einu í annað. Alveg bara til 24. síðasta sýning 4:30. Gangi vel og gleðileg jól. Takk kærlega, bara sömuleiðis. Já, og þetta er þá lokinn á Rauðaborðinu kvöld. Ég þakka öllum gestum sem að hinga komið og Maríu Lilju og Oddnýju Eir fyrir að taka hér viðtöl, Laufey Ólafsdóttur og Pétri Fjellsteð fyrir að taka upp og senda út. En ykkur þakka ég mest sem hafi staldrað hérna við og hlustað og breytt þessu samtal okkar í fjölmiðlun. Bendi á eins og við gerum oft að þið getið hjálpað okkur við að byggja upp samstöðuna, byggja upp dreifikerfið, bara með því að segja vinum og vandamönnum frá efni sem ykkur líkar hér og benda á að það með finna það efni á Facebook, á YouTube, í öllum hlaðarsveitum, í útvarpinu, 89,1 á FM á stóru höfuðborgarsvæðinu. En það má líka sækja þær útasendingar á spilaran, spilari.is er á netinu og spilarinn er líka app sem má hlaða niður í síman og þá getið lustað á íslenskar útastöðar hvar sem er í heiminum, alls það sem er nett. Og svo erum við komin í sjónvarpið til þeirra sem er svo heppin að skipta við fjarskiptafyrirtæki Síman, þar eru númer 5 á fjarstýringunni. Kannski ef til vill, ég veit ekki, munu önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða sínum viðskiptavinum upp á efni frá samstöðinni 24 tíma svona lengst 7 vikunar. Allan ásins ring, samfélagsumræða við þetta Rauðaborð og í öðru þáttu samstöðunar. Það eru áskrifendur, það er sá hluti áhorfenda og áheyrenda sem að leggja samstöðinni lið með því að greiða einn áskrift sem að halda þessu gangandi. Þú getur slegið í hópinn með því að fara inn á samstöðum.is, það er nappu sem ástendur áskrift. Þar getur þú skráðið fyrir 2.500 krónum sem er grunn áskrifti. Mér er sagt að það sé hlægilega lágt verð en þið megi borga meira ef þið viljið og því sem er kjósið getur látið áskriftina renna sem félagsgjöld inn í Alþýðufélagið. Það er einmitt Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Allt sem ég sjáið hér og heyrið er í búið áskrifta og við þakkaðum kærlega fyrir. Þetta er komið gott í bili, til að segja góða nótt og svo sjáumst við aftur á morgun klukkan 8. Þá heldur samfélagsumræðan áfram hér við Rauðaborðið. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda.
Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.